א גוטן טאג חשוב'ע צוהערער, און וועלקאם בעק טו די שמוליקעסט פראגרעם. אויפן קומענדיגן עפיזאד האמיר א ספעשל עפיזאד ווי מ'גיימיר אריין און מ'ריוויו מיר שלום עליכם שמולי די נייע אלבום. ברוך השם אונז זעמיר זייער בלעסט געווען ארויסצושטעלן דעם אלבום נאך א לאנגע צייט. האב איך אראפגעברענגט צוויי חשוב'ע חשוב'ע געסט דא אין סטודיאו. איך וויל זיי נאך פאטענטשעלי האבן אויף אויף א פאדקעסט ווייל ביידע זענען אזוי רייך און האבן אזויפיל צו פארציילן. אבער דא זענען זיי געקומען ספעשל פאר דעם אלבום, ס'איז נישט כאילו מען נוצט עס יעצט אויס, ניין. האופפולי וועט מען זיי נאך קענען האבן שפעטער אויף אויף אנדערע עפיסאודס. איז קודם האבן מיר געהאט די גרעסטע חסידישע פראדוסער, איך קען זאגן מיט א סערטענטי נאועדעיס, נפתלי משה שניצלער, און האט מיטגעטיילט זיינע עקספיריענסעס, און ער האט געפרעגט אסאך גוטע קוועסטשענס, איי וואס סורפרייזד מייסעלף אז יו נאו, ס'דא זאכן קענען ווערן סאך מער טיפער און זאכן קענען ווערן בעסער. סאו נפתלי משה האמיר געהאט דא און האמיר געהאט נאכדעם הערשי וויינבערגער, איז צוזאמען זעמיר אריבער געגאנגען אויפן גאנצן אלבום ניגון ביי ניגון. אידער וועי, לעטס דייוו רייט אינטו איט, איך האף עטס וועטס הנאה האבן, אבער קודם א ווארט פונעם ספאנסער. איז די עפיסאד איז געספאנסערט דורך אונזערע פרענדס אווער עט דיימאנד עסטעיטס. ווילסט אמאל אוועקגיין מיט דיין פעמילי, האסט א גרויסע משפחה קיין עין הרע, די קינדער האבן חתונה און זיי האבן אייגענע קינדער, עס איז דא זיבן אכט חתונה געהאטע קאפלס מיט קינדער, און ס'איז שוין נישט דא קיין פלאץ ביי אייך אינדערהיים אין וויליאמסבורג צו אין בארא פארק, ווילסט אוועק פארן א שיינע שבת אפילו א שבת שבע ברכות, איז דיימאנד עסטעיטס שטעלט צו א שיינע שיינע גרויסע הויז פאר א שבתון אין טאמס ריווער ניו יארק האט ער 16 בעדרומס, א גרויסע גרויסע דיינינג רום, איך בין שוין אליינס דארטן געווען ארויסגעגאנגען אויף א שבת, זייער שיין זייער ברייט, האט א ספר תורה, ס'דא א האט טאב, א שוויץ, זייער א שיינע פראפערטי. חוץ דעם אויב ווילסטו אינמיטן די וואך דזשאסט ארויסגיין אויף א ספעשל א ספעשל נאכט, אמאל א וועקעישן אמאל א חתן כלה, האט ער דארטן א סוויט וואס איז מורא'דיג נאך שענער פון די שענסטע האטעל צוגעשטעלט, זייער זייער שיין. קאל, טעקסט אדער וואטסעפפ צו עיט פאר עיט טו פאר טרי וואן וואן עיט עיט, עיט פאר עיט טו פאר טרי וואן וואן עיט עיט, ברכה און הצלחה. איז היינט האמיר נפתלי משה שניצלער מיט הערשי וויינבערגער האבן אוועקגעגעבן פון זייער צייט אהערצוקומען דא און איבערשמועסן דברים העומדים על הפרק, די מיוזיק ביזנעס בכלל און שלום עליכם שמולי בפרט. איז דארף איך קודם פארציילן פאר די צוהערער, פאר ווער ס'ווייסט נישט, איז איך האב נישט אנגעהויבן מאכן סידיס היינט, איך האב אנגעהויבן סידיס ווען עס איז געווען טו טאוזנט פיפטין, טו טאוזנט סיקסטין, און דער באשעפער האט מיר געשיקט א גוטע מלאך אז כ'האב געטראפן נפתלי משה, נפתלי משה זאגט מיר, שמולי דו ביסט סאמטינג ספעשל, מ'דארף פראדוסען גוטע מיוזיק, לאמיר מאכן אזוי, לאמיר מאכן אזי, און מ'האט געמאכט גוטע מיוזיק, און ס'איז געקומען צו א פוינט וואס און מ'האט אנגעהויבן ארבעטן מיט אנדערע זאכן, און און נעמיש זאגט מיר, ער טראכט אז איך בין שוין גענוג, איך פארשטיי שוין גענוג וויאזוי ס'איז, אפשר וואלט געווען גוט, איך וועל דיר העלפן אז דו דארפסט העלפ, באט איך בין פאוקעסט אויף אנדערע זאכן, מיין שוועקי איז געווען דעמאלטס, און דובי מייזעלס, און גערשי אורי, איז אפשר טריי צו דו קענסט באווייזן עפעס צו מאכן אליין, איך זאג יו נאו וואט, לאמיך עס טרייען, איז די אלבום האב איך מיר אליינס צוזאמגעשטעלט, כ'האב מיר אויסגעוועלט די ניגונים, און כ'האב עס אליינס פראדוסט, זייער אסאך וויכטיגע זאכן וואס א פראדוסער טוט האב איך מיך אויסגעלערנט יעצט אין די לעצטע פינף יאר, האב איך אפילו נישט געוואוסט וואס דו טוסט אלס, און יעצט אין דעם דזשערני האב איך געזען וויכטיגע זאכן וואס דזשאסט נאר עקספיריענס קען דיר דאס ברענגען, און ס'האט געקאסט טאקע אסאך געלט, אפאר ניגונים האט מען געדארפט איבעררעקארדן, אפאר ניגונים האט מען געדארפט מאכן נייע מיוזיק, באט אז איך ריקאל ביי מאך א ברכה האט מען אויכעט אויפן טרעק געמאכט צוויי מאל אדער דריי מאל מיוזיק, סאו אפילו מיט עקספיריענס קען מען אויך אסאך מאל אריינפארן, סאו מ'דארף מ'דארף האבן סייעתא דשמיא. עניוועי, נפתלי משה דו האסט אויסגעהערט מיין מיין סידי, און הערשי דו האסט אויסגעהערט מיין סידי, קודם אפאר ווערטער, השקפה ראשונה וואס דו האסט געהערט, וואס דו האסט געטראכט, הערשי איך האב מיר געפליפט א קוין פאר די שאו און דו האסט געווינען דעם טאס אפ, איז דו וועסט גיין קודם, וואס האסטו געפילט, וואס האסטו געטראכט ווען דו האסט אנגעצינדן שלום עליכם שמולי? קודם וויל איך זאגן אזוי, איך האלט מיך שוין איין פינף מינוט, איך האב געוואלט מאכן דעם הקדמה ווען איך בין אנגעקומען, ווייל איך האלט עס פשוט זייער קול, די אלבום הייסט שלום עליכם שמולי, סאו קודם שלום עליכם שמולי. מ'האט עס אפגעשמועסט אין קאר אויפן וועג אהער, ווערי נייס, וועל דאן. עכט האט מען געדארפט מאכן א קווייער אויף איינמאל שלום עליכם שמולי, אבער עניוועי, ס'איז א כבוד צו זיין דא, ווייסט אז ברוך השם. צו ארבעטן וויפיל יאר האסטו געזאגט? זעקס יאר? זיבן יאר? מיט נפתלי ארבעט איך שוין לענגער, די ער איז אנגעקומען ווען? לייק א יאר צוויי? איך בין אנגעקומען טווענטי עיטין. ער איז אנגעקומען אינמיטן מאך א ברכה. נאך ביי מאך א ברכה אויף שמילי טו. ניין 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 שמילי טו האט ער נאך האט ער שיער געהאט א ניגון. כ'האב געטרייט, כ'האב געטרייט, כ'האב אזוי געוואלט האבן. מה נשתנה אפשר. הלילה הזה הייסט עס. הלילה הזה געדארפט אריין גיין. אן אנדערע ניגון, מצפים מחכים. אויך יא, געווען צייטן. עניוועיס. מ'האט געוואלט אריינשטופן די לעצטע מינוט, למעשה מיר געבן א בעק ארויס. עניוועיס, איך בין אנגעקומען מאך א ברכה 2018. יא. סאו איך וויל הערן דיינע thoughts וואס דו. ניין ניין, איך האב געוואלט, כ'וואלט עפעס ארויסברענגען. שלום עליכם שמילי, און עס האט אנגעהויבן די קעריער ביי מאך א ברכה. איך וויל זאגן אזוי, אז ס'איז געווען א מורא'דיגע אפארטוניטי, ווייל איך מיין אז די לעצטע זעקס, זיבן יאר, זיבן יאר זייט טווענטי עיטין? איך קען נישט, יעצט איז טווענטי פאר. יעצט איז צוויי, פיר, זעקס יאר, זעקס יאר, ווייניגער ווי זעקס יאר. וואס איך קען זאגן, אונז זעמיר געווען א טיעם, אונז האמיר געארבעט, געזעצן, סתם נישט אפילו אין די סידיס, מ'האט געזעצן און מ'האט געמאכט ניגונים, און מ'האט געמאכט מיוזיק, און מסתמא דא אין ביי דיר, צו ביי נפתלי משה ליגט מסתם צען צו צוואנציג ניגונים וואס איז, איך טראכט יעצט אוי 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 אוי. אויפן וועג אהער. קיצור, ס'ליגט אסאך ניגונים. סתם, כ'וויל נאר מסביר זיין אז אויב שמילי וויל מארגן מאכן א סידי, איז דא מיט וואס צו גיין צום טיש. נאכאמאל, די סידי האט אויך געהאט אסאך מאטריאל וואס מ'האט שוין געהאט פריפעירט און מ'האט שוין גע'חלומ'ט. עקזעקטלי, זייער אסאך פון די פון די אלבום פון די ניגונים. כ'וויל מיך צוריקהאלטן פון זאגן נעמען פון ניגונים ווייל א ניגון איז קאנפידענשל און יעדער קען אסאך מער, איך וויל נישט מענטשן זאלן נעמען א איידיע אדער עניטינג, באט ס'דא איין געוויסע ניגון וואס יעדע אלבום וואס האט עס געמאכט ביז יעצט וואס איך בין געווען אינוואלווד האט עס געדארפט ארויפגיין, די מאל האט מען שוין געמאכט ארעינדזשמענטס. און ס'איז נישט ארויף נאכאמאל? און ס'איז נישט ארויף. און למעשה איז טאקע נישט ארויף ווייל ווייל די ניגון איז א שיינע ניגון באט ווי איך קען עס נישט עכט איינקעשן ווי וועל איך עס זינגען וואס זאל איך טון. ס'איז א ס'איז דעבעיטעבל. ס'איז זייער דעבעיטעבל. ס'איז אזוי ווי בערי האט געהאט די די העפי בירטדעי. ניין השקיפה קען מען נאך זינגען. די בירטדעי ניגון ני. קינד מיינס איך ביסט היינט פריש ניי געבוירן. יא די ניגון מאכט מיט די פאלסעטא וויאזוי הייבט זיך עס אן? געב מיר אביסל. יא. כאפסט אזא מין ניגון. דעבעיטעבל, ווייל אפילו אמאל איז דא אזאך א ליסענינג סאנג און ס'איז א פלעזשער צו הערן, ס'איז אינטערעסטינג. נאמבער טו אויב איז דא עפעס א פעשן אין דעם, נישט, איך געדענק נישט צו ער, איך געדענק נישט ווער ס'האט יא. איך בין געווען זייער פעשענעט אבאוט איט. איך האב נישט געדארפט רעש מאמענט ווערן א היט. אבוויעסלי ביי דיר שוין געקענט דער ניגון, און ס'איז געליגן ביי דיר. דו האסט יא געטראכט? איך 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 וועל דיר זאגן וואס, ווען ער האט זיך אנגערופן, נפתלי משה געב מיר א ווייסע ירא שמים, און דו האסט געגעבן א צינד אן, איך האב עס גלייך ליב, איך האב נישט געוואוסט ס'גייט זיין א היט, איך האב געוואוסט איך האב עס ליב, און איך וויל עס איך געדענק עקזעקטלי, סאו איך האף אז די נייעס ביי אאאאאאאאא ס'קען אריינגיין אין א מורא'דיגע פלאץ. מ'קען נישט וויסן. מ'קען נישט וויסן. וואס איך געדענק אבער יא איז, און דאס, איך מיין אז פון די זאכן געדענק איך יא ווייל איך ווייס זיך דא, פון נפתלי משה, ווייל איך געדענק ווי איך בין געווען. איך געדענק איך בין געווען אויפן וועג צו שוועקי, איך האב געדארפט גיין טרעפן שוועקי די ערשטע מאל, יענע טאג האט נפתלי משה אריינגעשיקט די סקעטש פון ירא שמים. איך האב געוויינט, שמילי האט געוויינט. יא, נפתלי משה אריינגעקומען. וואס? א רגע, די סקעטש מיט מיינע וואלקנשטיין? ניין, ער האט געמאכט א זאך. אלע זאכן, איים קרייאינג עס פלעגט זיין ביי יעדע צווייטע אדער דריטע ניגון האסטו געוויינט, ער איז זשאסט אן עמאושענעל מענטש. הבה לי בנים, ירא שמים, בני היכלא, ס'איז געווען אסאך טרערן האבן פארגאסן דארטן. בני היכלא האב איך נישט געוויינט. ניין? אבער די סאב טאטעל פון די זאך איז אז אונז האבן געהאט א מורא'דיגע זכות, באמת אסאך גוד טיימס, האמיר געלאכט צוזאמען, זעמיר געוואקסן צוזאמען און האמיר אסאך פארברענגט. איך זאג נישט כח פון אים, ווייל איך האב נישט געוואוסט ווער דו ביסט, לייק פאר אלל איי נאו ביסטו דזשאסט א בחור'ל. אונז גיימיר צוקומען באלד אין די המשך, באט קודם וויל איך ארויסברענגען. ניין איך ווייס איך האב דיר אמאל געזאגט אז נעמיש האט מיר געזאגט, ער איז יעצט אין סטודיאו, ס'איז געווען ממש נאך מיין חתונה, שנה ראשונה. איך געדענק אזוי, איך געדענק אזויפיל אז שמילי האט מיך אינווייטעד צו זיין חתונה, איך ווייס נאך ביז היינט נישט פארוואס. איך האב נישט איך האב דיך געטראפן ביי מיין פעטער. איי געס איך האב אים אינווייטעד. באקומען אינוויטעישן. ניין ווייל ער האט געטרייט צו מאכן מצפים און האסט אים געזען ביי רחמנא. ניין ניין דאס איז געווען נאכדעם. אה ניין ס'איז געווען פארדעם באט דו האסט מיך נישט געקענט דו האסט מיך נישט געקענט דירעקט. סאו אונז גיימער שוין צוקומען צו די צייט. שוין געווען ביי די צווייגע דעמאלטס. כ'האב מיך אליין געקוועשענט צו דו האסט עס יא צו דו האסט עס נישט און וואס טו איך דא ווייל איך מיין לייק. וואס קען מען נישט ארויפטראגן אויפן בוים? יא ניין איך פאר ארויף און נאכדעם. ניין דו האסט אים זייער ליב געהאט פראם די געט גאו. דו האסט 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 וויאזוי זאגט מען די ווארט רעלעגעיטעד האסט איבערגעגעבן זייער אסאך פון די רעספאנסיביליטיס אויף אים. דאס איז געווען א טראפ שפעטער. איך רעד יעצט די ערשטע מאל. ממש אנהייב ווייל ווען דו האסט מיר געזאגט טרעף דיך מיט אים ביסטו געווען זייער שמילי גיי אין סטודיאו טרעף דיך זיץ מיט אים שמועס שמעק אים אויס כאפסט? סאו דו האסט יא געוואלט באט אנדערע האסטו מיך. וואס האסטו געטראכט? איך האב דעמאלטס געטראכט אז, ווילסט עכט וויסן? איך האב געטראכט אז נעמיש האט נישט געהאט קיין נערוון שיקט ער מיך איך זאל זיצן מיט אים, זאל איך אים בעיביסיטן. די מאדזשאריטי פון מעמאריס און פון מיין, עטליסט פון מיר, מיינע יסודות און געוואקסן און זיך אוועקגעשטעלט, איז געווען צוזאמען מיט דיר און מיט נפתלי משה, סאו קודם כל איטס ען אנער טו בי העיר. כ'פיל ס'איז זייער symbolic און מענטשן ווייסט פרעגן מיר ווען גייסטו אויף שמילי'ס פאדקעסט? מסתמא מסתמא האט מען דיר אויך געפרעגט הערשי גייט אמאל קומען? כ'האב באקומען אסאך נעמען באט ענק צוויי אסאך מענטשן מער ווי צענדליגע מענטשן איי וואלד סעי האבן געזאגט ברענג ארויף שניצלער און ברענג ארויף הערשי וויינבערגער נישט נישט צוזאמען סתם. סאו פאר מיר איז אבער symbolic אונז האמיר אויך א group וואס איז active און על כל פנים. אוודאי אוודאי. סאו לאמיר יעצט גיין צו די קשיא. סאו קודם האב איך שוין געמאכט דעם statement פון שלום עליכם שמילי. האב איך שוין געמאכט דעם שלום עליכם. לאנגע שלום עליכם געווען. האסט מיר געפרעגט וואס איך קען ארויסברענגען נאכן הערן די ערשטע מאל די אלבום? יא, אפאר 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 שפיצן, דערנאך וויל איך פרעגן וויאזוי ר' נפתלי משה האט עס אויסגעהערט. כ'וועל זאגן די אמת, איך בין אביסל נישט קלאר מיט די אלבום. דו יא נפתלי משה? כ'ווייס, לאמיך הערן וואס ער זאגט. אויכעט נישט, יא, נו. ניין, meaning, כ'האב עס געהערט צוויי מאל, obviously איך בין געווען involved מיט געוויסע ניגונים, but כ'רעד ווי זיך אראפגעזעצט, קענסט דעם, מען געט אזא רייס אויף די פלעסטיק און מען לייגט זיך אראפ און מען קוקט אויפן picture, so פאר פיר מינוט קוקט מען אויפן זעלבן picture. קודם וואס איז מיט די וואס איז מיט די cover נפתלי משה וואס זאגסטו אויף דעם cover? ס'האט עפעס? ס'האט מער ווי עפעס, ס'איז זייער זייער cute. דו ווייסט וואס originally דאס האט געדארפט זיין? Originally האט עס געדארפט זיין די נייע שמילי דער מיט 150 פונט ווייניגער טרעפט דעם אלטן שמילי וואס איז 150 פונט צוגעלייגט. Interesting. יא, דו געדענקסט אמאל בין איך געווען אסאך מער overweight back in the day ווען ס'האמיר אנגעהויבן. איז. By the way דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע milestone. פאר דיך. וואס די weight loss? I know, ס'איז א struggle, ס'איז א lifetime struggle. און זאלסט וויסן די losing די weight איז די גרינגע part, די keep it off דאס איז די key. Anyway, לאמיך הערן וואס זאגסטו. So originally ס'דארף זיין אזוי but מ'האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן האט מען גענומען just צוויי אזעלכע pictures מיט א היט און מיט א בעקישע. די idea איז מיליאן דאלער. לאמיך קודם מאכן א disclaimer, איך בין נישט אזוי גוט אין covers. ניין. Very very known thing, by the way. זה פון גרינפעלד האלט איך געווען א גוטע cover דאס זה. ניין, אלעס פיין און וואויל, איך רעד יעצט. ניין, מענטשן זאלן וויסן א כלל, ס'איז א פאקט by the way, נפתלי משה, נפתלי משה איז פון די גרעסטע און בעסטע producers. אלעס ווען ס'איז געקומען צום cover האט זיך אנגעהויבן דעם חתונה הגדולה. מאך א ברכה איז דא אין מיין באזיץ איך קען יעצט ארויסנעמען מיין gallery בערך 60 covers. יא? 60 covers פון מאך א ברכה. פארוואס געדענק איך נישט? מיין דריי קעז געדענק איך איז געווען צוויי דריי covers. צוויי דריי? נישט מער. ס'איז געווען מיט די סופרישע אותיות. אזוי א געלע cover, קודם פון יענקי פערל אליין איז דא אכט. נאכדעם פון דוד קויפמאן איז דא בערך פיר. יא. עס איז שווער צו טרעפן א cover. ניין אבער איך רעד יעצט איך בין נישט פארמיידן, איך קען נישט, הערשי קען זייער גוט זאגן דאס איז עס און דאס איז איינע פון די זאכן וואס ער קען גאר גוט, איך האב אייביג געטראסט יענעם און ס'קען, איך האב עפעס א שטילע חשד אז איך פארשטיי יא נאר איך trust מיך נישט, but whatever the case איז, פאר מיך קוקט דאס אויס, ס'איז זייער, די קאנסעפט איז 100, די זאך אליין קוקט אביסל אויס א טראפ poster מער ווי א cover, פאר מיך, אבער ס'איז זייער גוט. און אויך איך האב מחליט געווען אז וואס איז די נאמען, וואס איז א cover, אין די future it doesn't really matter, ס'איז פאר די מצב יעצט, יעצט דארף איך מאכן marketing, איך דארף מאכן noise, מיט אזא cover I can kind of cut through. דאס איז די general question ווען מ'מאכט א סידי, מאכט מען א סידי פאר יעצט אדער פאר שפעטער? איך האב אייביג די challenge, מענטשן זאגן מיר, איך מאך די אלבום ס'איז נישט אזוי גוט. דו האלטסט עס פאר יעצט? יא, א אלבום איז פאר יעצט. איך האב געהאט די זעלבע comment, איך מיין איך האב דיר עס געזאגט פאר די אלבום איז ארויסגעקומען. יא, איך האב עס considered און צום סוף איז געבליבן אז ס'איז good enough און ס'איז very good. דו האסט א USB מיט א USB-C, די ערשטע מאל זאגט ער מיר וואס מ'האט געמאכט א חסידישע א אידישע אלבום אזוי, so I'm very proud of this. דעיס איז א חידוש זאגט ער. דארף רעדן פון די marketing דארף מען עקסטער רעדן. ולא דרכיכם דרכו. ס'איז געווען א חידוש נו. על כל פנים יא. וואס זאגסטו? סאו דו האסט דו האסט מיר אויך געזאגט אן אנדערע וועגן די cover. איך agree מיט נפתלי משה, איך מיין נפתלי משה האט יא זייער גוט אפגעלערנט, but ס'איז זיכער ס'כאפט א אויג גלייך. It's nice. דאס יא. עס דארף נישט זיין דאס דארף מען טאקע פאר שפעטער, איך האב אים געהאט געבעטן פארוואס דארף די זאך זיין דא, לייג אים דא אדער, בקיצור פאר די USB דארף מען מאכן א אנדערע מין cover אז די עיקר זאל נישט פעלן, פארשטייסט, עיקר חסר מן הספר, שוין היינט געלערנט אויכעט, יו נאו, thank me later. Anyway. גאר אין קורצן, איך קען זאגן אז איך בין נאכנישט אזוי קלאר, so ס'וואלט געווען אביסל amateur פון מיר צו זאגן בום בום בום, איך קען זאגן as a whole האב איך געהערט זייער זייער אסאך שיינע elements, זייער אסאך שיינע, קודם דיין זינגן איז אנדערש ווי ביז יעצט, מסתם זייער אסאך מענטשן גייען comment ן אויף דעם, ס'איז אנדערש, ס'קען זיין ס'האט צוטון מיט די מיט די weight loss און דיין voice איז אביסל דינער, so ס'איז א אנדערע, ס'איז זיכער אנדערש פון וואס מ'האט געהערט ביז יעצט, ס'איז זייער אסאך strong moments, און איך קען נאר זאגן kudos, און איך גיי try ען מער אריינצוטאן, אבער דאס זענען מיינע ערשטע points אויפן השקפה ראשונה. און דאן פארשטייט זיך האב איך מיינע ניגונים וואס איך האב זייער שטארק ליב, און די רעסט וועל איך לאזן פאר נפתלי. יא, און ס'מיר באלד עס איבערגיין ווען מ'וועט עס אנצינדן און הערן יעדע זאך. נפתלי משה, דו ביסט יא קלאר אין די אלבום אדער דו ביסט אויך נישט אזוי קלאר נאך? ס'איז זייער שווער. ס'הייסט אזוי, ס'דא דא זייער אסאך aspects. קודם כל, ס'דא זייער אסאך זאכן וואס איך קען פון פארדעם, so ס'איז מיך זייער אינטערעסאנט עס צו הערן און צו קענען געבן מיין עכטע opinion, ווייל. איך קום פון א אנדערע פערספעקטיוו, פארשטייסט? רייט. נאכדעם איז דא זאכן וואס אלס פראדוסער בין איך א פערפעקשאניסט און איך זעה גלייך אקעי, דאס ארבעט נישט, דאס ארבעט נישט, ווייסט וואס איך מיין? דארף איך נעמען די אלע פעקטארס אין קאנסידערעישאן. און נאכדעם איז דא א דריטע זאך, אז ווען איך הער יענעמ'ס אלבום געווענליך אפרישיעט איך עס מער ווי ווען איך קוק עס אן און איך קוק עס אן פון מיין פלאץ. ס'איז זייער א זייער א דיפרענט פערספעקטיוו. איך דארף די אלע זאכן נעמען אין באטראכט און געבן א פיקטשער וויאזוי ס'איז. באט מיין פיקטשער אויף דעם איז אזוי. שמילי אונגאר'ס קערעקטער קומט ארויס זייער זייער שטארק. זייער שטארק, דאס איז זייער פאוערפול. די ניגונים זענען דא זייער גוטע ניגונים. די מיקס עז א האול איז מורא'דיג מורא'דיג גוט. יא, סאו וויכטיגע זאכן אין א אלבום איז אזוי, די ניגונים איז די וויכטיגסטע. דארפסט האבן גוטע ניגונים. איך קען, ס'איז פעיר פעיר צו זאגן אז דאס איז נאמבער וואן? איך דיסעגרי מיט דעם אביסל ווייל א פראדאקשען פון א ניגון קען ארויפברענגען א זאך זייער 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 שטארק, אלל אוו א סאדען קען די זעלבע ניגון סאונדן סטופיד און ס'קען סאונדן גאר גוט. כאפסט? א ניגון וואס איז וואס איז יסודות'דיג נישט קיין גוטע ניגון, זאגסטו קען ווערן טאפ נאטש מיט א גוטע פראדאקשען? יא. יא? נאכאמאל, איך גיי דיר יעצט זינגען א ניגון, יא? כי מחכים, כי מחכים, כי מחכים אנחנו לך. זייער גוט, ביוטיפול. אפילו דאס איז גוט. סאו ביוטיפול, עקזעקטלי. סאו דו קענסט מיך נישט זאגן איך קען שלעכטע ניגונים. סאו בריין, זאל נישט נעמען קיין אנדערע ניגונים אלס עקזעמפל, סאו ס'איז דא א פראבלעם. ניין, כי מחכים, כי מחכים, כי מחכים אנחנו לך. זייער גוט, יעצט האסטו געזינגען אףף. פלעין אףף, יא. יעצט עגעין נאכאמאל ווען ס'קומט א גוטע פראדאקשען גייט עס אריינפיטן און מ'גייט עס מסדר זיין, איך האב נישט געזאגט אז דו קענסט נעמען א טעריבל זאך און מאכן, איך זאג אבער. דאס האט ער דיר געפרעגט, ער האט דיר געפרעגט א שוואכע ניגון, א טעריבל ניגון. איך זאג בעיסיקלי אז ער קען נעמען עני ניגון וואס דו מאכסט אדער איך מאך אדער אדער עניבאדי וואס מאכט עס און דו לייגסט אריין די רייט פרעים אלל אוו א סאדען האסטו א פיקטשער. איך הער, אקעי סאו וואס וואלסטו געזאגט איז די וויכטיגסטע איז די נאמבער וואן זאך פאר א אלבום? נאמבער וואן דארף מען וויסן וואס מען וויל פון די אלבום. אהא. יעדע מענטש וואס געבט ארויס א אלבום געבט עס ארויס פאר א אנדערע סיבה? זייער אסאך. ניין, איך מיין אז ניינציג פראצענט זינגערס וואס געבן ארויס אלבומס איז זיי ווילן זיך פראמאוטן, זיי ווילן ארויסשטעלן וויאזוי זיי זינגען, און זיי האפן מענטשן גייען עס ליב האבן, מען גייט בעטן זאלן עס זינגען. סאו זייער גוט געזאגט. ניינציג פראצענט איז עס בעיסיקלי ברענד, און ער דארף וויסן וויאזוי וויל איך אויפסעטן מיין ברענד. איז עס סתם א סידי אדער איך וויל יעצט גיין וואקסן מיט דעם, אדער איך וויל עפעס טון וואס מענטשן זאלן פארשטיין ווער איך בין. ברענד איז צו פארשטיין אז שמילי אונגאר מאכט שטיק און בערי וועבער דרייט, כאפסט? און יעדער איינער וואס ער פיטשערט, וואס איז זיין זאך, סאו בעיסד אויף דעם, יעצט אז מ'האט שוין די פיקטשער, וויזשן, וויאזוי אונז רופט מיר עס, קען מען יעצט גיין און זאגן אקעי פאר אים מאכט סענס די ניגון, פאר אים מאכט סענס די ניגון, פאר אים מאכט סענס די ניגון, כאפסט? באט איך, מיך איז יעצט יא אויפגעקומען א עקזעמפל אין מיין קאפ, איך בין זיכער מאך א ברכה ווען ס'ווערט עקזעקיוטעד איין טראפ ווייניגער וויאזוי ס'איז געווארן עקזעקיוטעד. אזוי ווי לאמיר זאגן אן ארעינדזשמענט וואס מ'האט געהאט פארדעם פון איינעם פון די ארעינדזשערס. לאמיר זאגן וואלט עס געווען געהעריג, און איך קען דיך ווייזן זייער אסאך ניגונים וואס איך הער דא און דארטן וואס כ'זעה גלייך אקעי ביוטיפול מ'האט עס אפגעהארגעט רייט רייט דער רייט דער. וואס מיט א קלייניקייט מיט עפעס וואס וואלט נישט געדארפט זיין. ס'איז א פיל. איך עגרי פשוט אויף א אנדערע לעוועל, איך קען אסאך מאל פילן איך מאך א ניגון, און ער האט עס געהערט פארדעם און wow ס'איז גוט, און אויב עס קומט עס ארויס, מ'האט עס געשיקט צו עפעס אן ארעינדזשער, דער זינגער האט געטראפן עפעס איינער פון לונדון, פון אסטרעליע, האט געמאכט אן ארעינדזשמענט און ס'האט נישט דעם טעם, עפעס, עפעס נעכטן האב איך עס געהערט ס'האט געהאט א פנים און יעצט. יא, דאס קען איך אסאך מאל פילן ווען איך ענדיג זינגען א ניגון, אלעס פיין, ס'גייט צום מיקס, ס'קומט צוריק פון מיקס און איך וואס איז דא געשען מיט דעם? סאו די תירוץ וואס דו האסט געפרעגט איז אז אלעס קאונט, עווערי דיטעיל קאונטס. יא, עווערי דיטעיל קאונטס, באט איך מיין אז האבן גוטע ניגונים איז איז פון די וויכטיגערע זאכן. איז זיכער זייער א וויכטיגע זאך, יא. און אויכעט וויפיל טרעקס, איינער לייגט מער איינער לייגט ווייניגער, און ווי לאנג די טרעקס זאלן זיין. אמאל פלעגט מען מאכן לענגערע טרעקס, און איך האב ליב ווען ס'איז קליין, אפילו די טרעקס וואס דו האסט געמאכט האב איך אויך געזאגט, קיפ איט אריין און ארויס, א שטיקל ברידזש און פערטיג. ס'איז קלאר אז היינט איז געווארן, קודם כל אמאל פלעגט מען האלטן ניגונים, איך רעד יעצט אמאל מיין איך ניינטין סיקסטי ניינטין סעווענטי פלעגט מען האלטן ניגונים זייער קורץ ווייל ס'איז נישט געווען קיין פלאץ אויף די רעקארד. ס'איז נאר געווען טערטי פייוו מינוטס די גאנצע מעשה. עווענטשעלי ווען ס'איז געווארן אז מ'האט געקענט שוין גיין לענגער און די טעקנאלעדזשי איז ארויפגעקומען אה ס'איז דא דידזשיטעל אקעי מ'קען גיין ווי לאנג מ'וויל סאו ס'איז געווארן אזא ערע ביי די טו טאוזענדס ווי ס'איז געפארן אכט מינוטיגע טרעקס יא. צען מינוט, מיכאל האט געהאט ניגונים פון 12 מינוט, ס'האט זיך געטון, אייזיק האניג אידעלע איז עפעס כ'ווייס נישט ווי לאנג. יא. אבער מיר, נאך נשמה פון משה גאלדמאן מיין איך איז אויך 12 מינוט. יא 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 היבש לאנג. און צוביסלעך האט מען, אה, מ'דארף יעצט צוריק קומען, סאו יעצט איז שוין צוריק די טרענד מ'דארף מאכן קורץ און שארף אריין ארויס ווייל דאס איז די וועלט. יא. בום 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 פאר. און בכלל סטרימינג, אז מ'וויל מאכן געלט אויף סטרימינג דארפסטו מאכן קורצע טרעקס און דער ליסענער לייגט עס אויף ריפיט און ס'פארט איבער און איבער און איבער. יא יא, הערשי דו ארבעטסט זיך יעצט אויך אויף א אלבום? וואס זענען וואס זענען דיינע, אין וועלכע זאכן ראנסטו אריין? ווען פילסטו איך מוז רופן נעמיש איך דארף האבן נעמיש'ס העלפ? סאו קודם כמעט יעדע ניגון די קאמפאזישן אליין וועל איך איבערגיין מיט אים ווייל איך פיל אז מיינע ניגונים פארשטייט ער זייער גוט ער ווייסט ווי ווען איך גיי אווער די טאפ און ווען איך דארף אקעי ניין די ניגון ביסט גוט געפארן ביסט דא האסט למשל טאטע איך וויל זיין א ירא שמים איז איין דוגמא טאטע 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 איך וויל זיין אוי איך וויל זיין א ירא שמים וואס האב איך געהאט געמאכט טאטע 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 איך וויל זיין אוי איך וויל זיין איך וויל זיין א ירא שמים. און נפתלי משה האט געזאגט האלט עס נארמאל. ביסט גוט, האסט געמאכט די סטייל, טאטע איך וויל זיין איך וויל זיין א ירא שמים, טאטע איך וויל זיין איך וויל זיין א ירא שמים. פונקט לעצטנס געזען טאקע איינער וואס האט געגעבן עדווייס וועגן שרייבן מיוזיק, שרייבן ניגונים, דו האסט א גוטע מעלאדי לייק טא דא דאן דאראם, זאג עס איבער נאכאמאל האב נישט מורא, דאם באם באם באראם, יא יא, רעפעטישעס איז א מורא'דיגע זאך. איך פארשטיי, האב נישט מורא. האסט א גוטע מעלאדי זאג עס איבער. רייט. עס זענען זייער אסאך סוקסעספול ניגונים. זייער אסאך סוקסעספול ניגונים האט די רעסעפי פון רעפעטישעס. ווילסט גיין אין א סדר? לכתך לכתך אחרי במדבר. אקעי באט לכתך לכתך יעצט האמער רחם רחם נא השם אלוקינו רחם רחם כאפסט? רעפעטישעס סתם אזוי פאר מענטשן, דאס איז דאס איז אויך א געוויסע טוויסט פון א שיינע סאנג, אז מ'געט א זאג איבער די זעלבע זאך. ירא שמים. אפילו אפילו ביי הסתרה, די הויכע ווארט, דיין דא דא דיין דא דא דיין דא דא דיין דא דא דיין, א געוויסע זאך רעפעטישעס סעט א טאון אין קאפ. איך הער. סאו קענסט טראכטן אפילו פון אסאך פון דיינע ניגונים די גרויסע בטחו בטחו בהשם יא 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 בטחו בטחו בהשם ס'איז דא א געוויסע. אבער דא קומט אריין זאכן וואס מ'קען נישט אויסלערנען דאס איז א פילינג פון א מענטש ווייל הערשי האט סאמהאו געפילט אז אין נאר אין השם אה דא גייט מען נישט איבערגיין סאו מ'קען זיך לערנען ביז מארגן איך קוק אסאך מאל מענטשן ער גייט זיך אויסלערנען דא אסאך זאכן וואס דו קענסט זיך נישט אויסלערנען, עס איז אידער יו העוו איט אר יו דאנט, קענסט זיך אויסלערנען געוויסע פוינטס. און דאס איז די מעלה פון א גוטע דאקטער, פון א גוטע לויער, ווייל דו קענסט גיין אין סקול זיך לערנען, און נאכדעם דארף מען האבן די כאילו די פיפטע שלחן ערוך און דזשאסט נוצן דיין אייגענע קאמאן סענס און וויסן ווי צו אימפלעמענטן וואס. סאו מיין אלבום איז בעיקר וועל איך דורכרעדן אסאך קאמפאזישן, כ'וועל דורכרעדן ניגונים וואס מאכט סענס אויף מיר ווייל אבוויעסלי דו קענסט אסאך פון מיינע ניגונים וואס די וועלט האט נישט געהערט, אמאל קען איך קומען מיט עפעס א ניגון וואס איז די לבנה וואס איך ווייס נישט ווי ס'איז אנגעקומען צו מיר און ווי שיין ס'איז און ווי קול ס'איז, ס'איז א גוטע דזשעז ניגון ס'פארט גוט אויף פאנק באט ס'איז נישט געמאכט איך זאל עס זינגן. ס'האט נישט קיין פלאץ אויף דיין אלבום. יא. סאו מ'מאכט דעסיזשענס און בעק ענד פארט און דו קענסט דאך יא די קולות וואס גייט אין סטודיאו בשעת ריתחא דאורייתא. און ווער נאך ווי דיר האט עס געהערט אזויפיל. ס'ווערט מ'ווערט פעשענעט, פארשטייסט? יא יא. סאו דארטן וועל איך נוצן, איך האלט מיוזיק איז פארשטייט ער ווען און ווי, ווי א למשל א ארעינדזשער קען אסאך מאל פארלירן טאטש. סאו מ'וועט באלד איבערגיין די אלבום, כ'האף מ'גייט אן אין אפאר מינוט. קען מען אריינגיין אין די דיטעילס פון יעדע זאך פון מיוזיק, דער האט געמאכט א בעסערע, דער האט געקענט טון אזוי, דער האט געקענט טון אזוי. איטס אימפארטענט, סאו נפתלי משה האט זייער אסאך נאלידזש, ער איז א פראדוסער, ער האט עקספיריענס. און איבער אלעם פארלירט ער נישט טאטש מיט די בעיס וואס וואס ער גלייכט נעכטן ער האט ווען ארויסגעגעבן די ערשטע מאל די אלבום נעכטן איינער כ'מיין האט עס אריינגעשיקט. יא אפאר טעג צוריק. ער איז אריינגעקומען אויף א געוויסע ניגון גלייך דיס איז א wow. האסטו געהערט היינט די מערסטע פידבעק אויף יענע ניגון? יא די מערסטע פידבעק באקום איך אויף הביטו טאקע. סאו דער יו גאו ס'איז דא א געוויסע האט א געוויסע אימעיל אקעי לאמיר זעהן דאס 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 אקעי דאס איז דא די wow. ארעינדזשמענט איז אויכעט וויכטיג, איך טראכט צו אנצינדן דא, כ'האב אן ארעינדזשמענט פון איינעם, איינער פון די גרויסע ארעינדזשערס, אים האב איך געשיקט שלום עליכם פאר כ'האב עס געשיקט פאר דיר. איך דיר ווייזן וואס ער האט מיר געמאכט דא. איך ווייס א שטיקל. יענער איז א טאפ ארעינדזשער. יא איך ווייס. און ניין ווייל פינקי האט מיר געזאגט ביי שלום עליכם אז ס'איז א גוטע ניגון, און אז דו גייסט מאכן אויף דעם א געוויסע ארעינדזשמענט קען עס ווערן זייער לינקס, טו מיר א טובה, האלט אים חסידיש, געב עס פאר איינעם צו ארעינדזשן וואס וועט זיין סעיף און גוט און באטעמט. איך האב פונקטליך פארשטאנען וואס ער האט געמיינט. סאו בין איך געגאנגען צו א סעיף ארעינדזשער, און יענער האט עס מיר געמאכט אזוי ווי איך ווייס ווי דודי עם כל עולם, פרייטאג אויף די נאכט, שלום עליכם מלאכי. קענסט שוין ארויסגעבן א ווערזשן דערפון. אפשר, אפשר, פאר די זומער, פאר די זומער. קען זיין. זאג איך פאר דעם ארעינדזשער, וואס גייט דא פאר מיט דעם? און ער איז מיך מסביר, ניין אזוי גייט עס, ס'איז נישט אזוי. זאגט ער מיר אז יא, ווייל יעצט איז נאר א דעמאו, ווען מ'גייט עס געבן צו רעקארדן, דעמאלטס גייט עס, זאג איך אים, דו פארשטייסט נישט, די ניגון איז נישט די ניגון מיט די מיוזיק. ער האט זיך נישט געלאזט, ווילאנג איך האב נישט אראפגעלייגט די פאון, און איך האב אים געזאגט, איך שיק עס צו א צווייטן, ווער גאנא דאס, איז ער געווען אז ס'איז גוט, און ווען איך האב ווען נישט אביסל קארעדזש, אדער ווען איך בין נישט גענוג קלאר אז דאס איז טאקע נישט גוט, וואלט איך מסתם געגאנגען מיט דעם ארעינדזשמענט, און ס'וואלט געווען א שיינע סידי ניגון. און פערטיג. למעשה איך שיק עס פאר דיר, און איך דיר זאגן נאך מער, איך האב געהאט אויף, איך האב ותאר לבנו, און איך האב פייער, איך האב געטראכט די צוויי גייען זיין די דיסקאוס, יעצט לאמיך פאוקוסן אויף אנדערע געשמאקע זאכן, און שלום עליכם איז יא געווען נישט אזוי מעלאו ווי יענער ארעינדזשער האט עס געמאכט, באט כ'האב נישט געוואלט ס'זאל זיין א טאנץ ניגון, און דו שיקסט מיר צוריק דעם ארעינדזשמענט, וויטין א דעי האסטו מיר צוריק געשיקט, און. כ'האב דעמאלטס גלייך געזען, אקעי, בום, די סאנג איז א באמבע, כ'ווייס נישט וואס גייט זיין מיט פייער מיט ותאר לבנו, איך גיי עס נישט ארויסווארפן, באט אלל אוו א סאדען זענען זיי אין שאטן אביסל פון דעם שלום עליכם. סאו ארעינדזשן א ניגון איז זייער וויכטיג, כ'מיין און מיט דעם זאל מען גיין צום אלבום, מ'זאל אנצינדן דעם אלבום, בעפאר מ'גייט צום אלבום, באקום איך אזויפיל מעסעדזשעס און קאלס, כ'דערמאן ענק, איך זאג ענק עס יעדעס מאל, מ'וויל קויפן מערטשענדייז, אם ירצה השם מ'גייט עס אלעס אויפסעטן, און מ'וויל מאכן ספאנסערשיפס מיט איידיעס, מ'דארף רעדן פון די מארקעטינג, ס'איז וויכטיג. זייער וויכטיג די אלע אלע זאכן וואס כ'האב צוריק געהערט איז רופט מען מיך אן איז איך קען מיך נישט געהעריג מטפל זיין האב איך געדינגען א אפיס כ'האב געדינגען איינעם ער הייסט גבריאל זייער א חשוב'ע אינגערמאן ער קומט פון אוסטרעליע כ'גיי נישט זאגן ווי ער וואוינט באט פון דארטן קומט ער רופטס אים אריין אין אפיס פון שמיליקעסט 347-559-7683 און ער העט זיך מיט אייך אפגעבן עגעין זאגטס אים אז עטס האטס געהערט פון מיך אז מ'דארף גיין צו אים און ער העט ענק געבן אם ירצה השם א שיינע שיינע דיעל און ס'וועט זיין א זה נהנה וזה נהנה. און מיט דעם וועלן מיר אנצינדן דעם סידי. קודם די ערשטע ניגון האט, דו נעם די בוקעלע, די ערשטע ניגון האט נפתלי משה ארעינדזשד, און כ'האב נישט געוואלט אנהייבן מיט דרשו די אלבום, די אנהייב האב איך געוואלט אנהייבן מיט שוקדתי, למעשה האט די מלחמה אויסגעבראכן אין ארץ ישראל, און ביז פאר סוכות האב איך געוואלט לייגן שוקדתי. ביי די מלחמה האסטו די זייערע דרשו? האב איך געפילט אז דרשו איז א מעסעדזש, און דרשו איז אביסל תוכחה, און נישט אז איך קען טיילן מעסעדזש באט ס'האט געפילט מער אפראפריעט און אויך די ארעינדזשמענט דאס הייבסט אן זייער אזוי דרימי און איך הייב אן מיט די פאלסעטא כ'האב געפילט אז ס'איז א גוטע אנהייב באט וואס איך וויל באטאנען איז מיך האט א גאנצן צייט געבאדערט די כ'האב קודם האב איך עס רעקארדעד אויף א עף מיינער און סוף אלבום ווען כ'האב דעסיידעד אז ס'גייט גיין די ערשטע טרעק האבן מיר עס ארויפגערוקט אויף א עף שארפ. א דאנק צו צאלי. א דאנק צאלי, צאלי האט דיר פארציילט? יא, כ'האב עס געוויזן פאר צאלי, און צאלי זאגט מיר, אפשר קענסטו ארויפגיין, רוק עס ארויף א האלבע. און דעמאלטס יניב באלעס האט זיך אויפגערעגט ווייל ער האט שוין געהאלטן אינמיטן מיקסן, און יעצט שיקסטו מיר א נייע וואקל, און ער האט געענדיגט די פראדזשעקט און מ'האט עס געמיקסט ביי א צווייטן. מ'דארף א עקסטערע פאדקעסט וועגן אים. עקסטערע פאדקעסט וועגן דעם, באט איך קען אים פארשטיין, יעדער טוט זיך, יעדער ארבעט זיך זיינס. און מ'האט עס גערוקט אויף א עף שארפ, כ'האב רעקארדעד די וואקלס, און איך הער אז די איז נישט אזוי ווי ס'איז געווען, און מ'האט געדרייט ארויף, מ'האט געלייגט א עפעקט. און למעשה, ס'איז גוט, ס'איז ארויסגעקומען, און נעמיש דו הערסט עס אויס, און איך וויל הערן דיינע thoughts, און האסט געזאגט אלע גוטע זאכן, איינע זאך האסטו מיר געזאגט אז די יא באבוי איז אביסל צו שנעל געזינגען, איך האב עס געכאפט, איך וואלט עס ווען געקענט זינגען אביסל מער פאוואליע, און איך מיין דאס, דאס וואלט, דאס וואלט מיך געמאכט העפי, אבער דעמאלטס האב איך נישט געוואוסט אז דאס דארף מען טאקע טון. נישט געמאכט צו ליינען. נישט געמאכט צו ליינען. ס'איז געמאכט ארויסצוברענגען thoughts. דרשו השם בהמצאו קראו בהיותו קרוב דרשו השם בהמצאו קראו בהיותו קרוב. דרשו השם. איך געדענק די טאג וואס מיר איז געשיקט. איז דארט געווען. ניין, ס'איז מיר איז געשיקט. געמאכט אליין נפתלי משה. איך האב געעפנט די סידי אין די אלטע סטודיאו אויף בארעם סטריט. בארעם. און מ'האט געמאכט דעמאלטס אויך די אנדערע ניגון שונאים. קראו בהיותו קרוב וישוב אל השם וירחמהו ויאהל אלוקינו. מחשבותיכם לא דרכיכם דאס האב איך ליב. מיר געגאנגען ממש די לעצטע מינוט פאר דאס איבער געפאנטשט. נאכדעם, געדענקסט איין מוצאי שבת האב איך אריינגעשיקט אויף די גרופ ווידיאוס פון די פדיון הבן? און מ'האט זיך דעמאלטס דערמאנט, אויף די ווידיאו האב איך געזען אז כ'האב עס געזינגען אזוי, איך האב געטראכט wow דאס איז א קוועטש, כ'בין צוריק געגאנגען אין סטודיאו, כ'האב אריינגעלייגט דעם קוועטש. באט איך געדענק די טאג וואס מ'האט עס געמאכט, געדענק אפילו וואס עס געווען מיטאג, כ'בין אריין צו דיר אין סטודיאו, און כ'האב געעפנט די ווערטער, כ'האב געזאגט כ'האב ליב די ווערטער, דרשו השם מצא מ'זאגט עס ביי א תענית, און ס'האט דזשאסט איט סיטס וועל, כי לא מחשבותי מחשבותיכם ולא דרכיכם דרכי, עס איז ווערטער וישוב אל השם וירחמהו, כ'דענק ווי כ'האב עס אנגעהויבן, און כ'דענק וואס מ'האט געזאגט אז ס'איז אביסל ברוך לעווינ'דיג די ערשטע פאל. דרשו השם ומצאו קראוהו. א מורא'דיגע ניגון. און געדענק איך גוט. יא איך האב יא באבא יא באבא יא באבא ביי באבא יא יא באבא האט מיר אהינגעטראגן יא באבא ס'איז זיך צוזאם געקומען באט איך געדענק די ניגון ס'איז געווען פונקטליך 15 מינוט די ניגון געווען דאן ס'איז געווען מ'עפנט אויף דעם פרא טולס סעשן זינג עס אריין מאך א דעמאו כ'האב נאך דא די דעמאו ביי די וועי דו האסט דעם דעמאו? קען זיין יא איך האב עס א גאנצע צייט יא די דעמאו איז מורא'דיג. על כל פנים דאס דא רעדט מען נאך. דאס איז געווען נאך מאכן א ברכה? יא, ס'איז געווען נאך מאכן. יא, ס'איז געווען ביי מיין, ביי די פדיון הבן. אבער מ'האט גערעדט פון דעם, דאס איז געווען פאר מדריגות, מ'האט געקאכט. יא. דארף ערגעץ זיין א ווידיאו ווי דו זיצט אויפן קאוטש נאך דארטן אויף בארעם און דו זינגסט שוין די ניגון. דרשו? ס'קוקט אויף פינף זעקס יאר אלט די ניגון. איך האב עס שוין געוואלט לייגן אויף מאך א ברכה, פארוואס איז עס נישט געגאנגען אויף מאך א ברכה? נישט מאך א ברכה, ניין. דאס איז נאך מאך א ברכה. דאס איז נאך מאך א ברכה. איז זיכער ס'איז נאך מאך א ברכה? ס'קען זיין נאך מאך א ברכה. סאו האו קאם ס'איז נישט געגאנגען אויף נאך מאך א ברכה האט מען מדריגות? געפארן פון א געהעריגע סידי, מ'האט עס דעמאלטס געוואלט ארויפלייגן, איז געבליבן א די מעשה איז יא, געקומען אויף ניין, סטעידזש, די מעשה איז געקומען אויף סטעידזש, נאכדעם איז געקומען מדריגות, נאכדעם איז געקומען נאך אן סטעידזש. באט דאס איז א משוגענע ניגון ממש. מורא'דיגע מורא'דיגע ניגון. הערשי איז ביזי א גאנצע צייט איבער צו זאגן אז דאס איז גוט, מיך איז זייער שווער צו דזשאדזשן, סיי ווייל אונז קען מען עס שוין. וואס געשען דא? וואס איז פשט? האסט ליב געהאט און עס אריינגעלייגט, דו האסט געהערט די קארד אמאל? מאכט מען וואס אנדערש. ניין, איך האב געהערט דאך נישט קיין קארדס רבונו של עולם. איך הער אז ביי די ערשטע, ביי די ערשטע פאל, סטאפ א רגע, ביי די ערשטע פאל, די צווייטע מאל די ניגון, אז מאכסט א טאן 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 טאן, דאס האב איך געהערט. סאו דו האסט מאוומענט. איי געס און די לעצטע מאל די הויכע פאל וישב אל השם וירא ואל אלוקינו, יא דארט מאכסטו עפעס. אה, סאו יענע קארד הערסטו, יא. און נאכדעם ולא דרכיכם דרכי איז זייער ארויס דיטעילד. אהא. באט כ'וויל דיר זאגן אז האסט ארויפגעלייגט א ווידיאו צוויי טעג צוריק ווי דו זינגסט איינע פון די ניגונים פון די אלבום, מ'וועט באלד רעדן, און אונז האמיר זייער אסאך ניגונים, סיי, איך מיין דאס האט נישט מיט נפתלי משה, ס'איז דא אסאך זאכן וואס כ'האב גענאשט פון נפתלי משה אין קאמפאזישן. אקעי. און דא איז דא אסאך זאכן וואס איך ווייס נישט איך האב עס גענאשט פון דיר אדער דו האסט עס גענאשט פון מיר. דאס איז א וועג וויאזוי צו זעצן ווערטער. סאו די ערשטע מאל וואס איך געדענק האמיר עס געטון איז אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין האבן עס געמאכט רחם וחסדך. אויף די ניגון, אויף די אלבום האמיר אויך אזא ניגון וואס. יא. איך קען עס זינגען רייט? אפילו מ'האט. מ'גייט באלד אנקומען צו טרעק פאר. יא. סאו האט איינער ארויסגעברענגט אז די שמילי האט זייער ליב אזעלכע געהאקטע ווערטער אזוי ווי ער קען אזוי צוטיילן פתיחה. ווער האט עס ארויסגעברענגט? ראזענבערג, קענסט אים? אה, כ'מיין איינער אויף די גרופ, אקעי ניין ניין ניין, האט ארויסגעברענגט. א פלעינע אינגערמאן, נו. זאגט ער מיר, וואטעווער, און דו דארפסט וועגן דעם זיך צושטעלן צו אים מאכן די ניגונים, איך מיין אבער ס'איז פארקערט, איך מיין איך האב ליב אזוי צו שרייבן ניגונים. ס'קען זיין ס'איז ביידע. יא, באט איך זעה האט דאס געכאפט? דו כאפסט מער רידעם ווי קארדס. יא, 100%. רידעם און שטיק און געהאקעכטס. יא. אפילו ווען איך דארף איבערזינגען א ניגון די צווייטע מאל, און איך ווייס איך דארף אריינלייגן אביסל מער קוועטשעס, כ'וויל עס נישט זינגען פשוט, איך וויל עפעס צולייגן, וועל איך אויכעט אריינגיין אין א פלאץ פון מאכן אזעלכע א א א א, ווייסט כ'מיין, שריי אויס בקול רם, דאס מער ווי עפעס אינטערעסאנטע קארד אדער קוועטש. שטיק אדער דאס. כ'וויל זאגן איין קלייניקייט, כ'ווייס נישט אויב האסט געהערט, ס'דא איין זאך וואס כאפט מיר, כ'הער עס יעצט איבער, דו מאכסט אויף איין פלאץ אוי וישב אל השם וירחם אוי נו ווי מאכסטו עס? ניין ניין. וירחמהו ואל אלוקינו דאס כאפט מיר א גאנצע צייט די אויער אזוי. יא. האסט עס נישט ליב? ווייסט ווי, ווייסט ווי, ווייסט ווי, ווייסט ווי. דו מיינסט אז ס'איז א שוועקי מאוו? ניין, כ'האב עס ליב. דו קענסט. ביי אשר נתן לנו מאכט ער. אשר בחר בנו. אשר בחר בנו. יא בא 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 נא. דערמאנט מיר יעצט. קענסט גיין ריוויינד אביסל? אקעי הער דעם. אה, דאס איז נאך גאנץ פרי. ביי די וועי. וואס טוט אז וואס? בהיותו איך מיין איך געדענק איך האב געמאכט בהיותו קרוב די משה גייט קרוב. Wow, דאס איז א שטארקע זאך. געהערט דא. דאס האט שמואל געבעטן צוצולייגן. יא. דא. דעיס. האסט נישט ליב? דאס איז אזוי שיין. מיט די הארמאני. צוגעלייגטע הארמאני. איך מיין די choirs דא די ניגון זענען זייער זייער שיין. די choirs? די בעקאפ וואקעלס? זייער שיין. ניין די choir, אביש בארג געמאכט choir. יא, יא אביש בארג געמאכט די choir. מיר מאכט זייער נערוועז אז ס'איז אביסל אנפראפעשענעל, נאום השם און די יא באבא הייבט זיך אן אונטער דעם. דאס איז דאס איז נעמיש'ס ארעינדזשמענטס. נעמיש? איך האב עס זייער ליב געהאט. נאום נאום. די שפעטער געדארפט זינגען. יא באבא. שוין בין איך נישט דא געווען. נאום נאום השם. יא באבא יא. און איך בין וואס איך געדארפט גיין. טודעלו טודעלו. יא, דו הייבסט אן יא באבא אונטער וואס דו זאגסט נאום השם. יא יא אקעי. ער ווייסט, היז עוועיר. סאו ווען איך וועל זינגען לייוו וועל איך זינגען נאום יא יא ניין די לייוו די לייוו ווייס איך ווייל דו האסט נישט קיין צוויי מעלער באט איך רעד יעצט אין די אלבום. אה סאו דו האסט געדארפט גיין ארויף דאס האסטו אינזין געהאט דאס האסטו ענוויזשענד? אלטע זאך וואס איך האב באמערקט איך פאוקעס נישט אזוי אויף די וואקעל ווי אויף די פראדאקשען סתם ווען איך הער אויס א אלבום איך געדענק הערשי פרעגט מיך אסאך מאל אן קיין נעמען וויאזוי קענסטו אויסהערן דעם זינגער? איך הער נישט די זינגער איך הער די מיוזיק. הערשי הערט אבער אייביג אויס די זינגער. איך הער אויך איך הער 98% די זינגער, יעדע קוועטש הער איך. וויאזוי האט דיך דאס נישט געבאדערט? ווייל איך האב געפילט אז ס'איז יא צו די זאך, און איך האק מיך אזוי אריין, איי לייקט איט. און ווען דו האסט מיר געשיקט די דעמאו. ווען איך האב געהערט אייביג אויף א סידי, און איך האב געהערט מיכאל געזינגען הוא יגאל אותנו בקרוב, און די צווייטע מאל אוי אוי אוי. און קענסט הערן אז עס סאונדט א אנדערע סאונד, לייק ס'קוקט אויס ממש ווי ער גייט אריין. יעצט איז געווען מיטוואך און עס איז דאנערשטאג. יעצט איז געווען פאר די טשולענט נאך די טשולענט. עקזעקטלי, אדער געגאנגען אינמיטן פאר א ברעיק, וואטעווער ס'איז געווען. און איך האב עס אנגעקוקט פעסינעטינג, אקעי עפעס איז דא געשען, לייק מ'איז ארומגעלאפן ארום, לייק. דו האסט אבער געקענט הערן אז ס'דא א קאנטרעסט דיפרענס? איך האב יעדעס מאל געהערט, יא. Wow, עס איז גוטע אויערן, עס איז גוטע אויערן. סאו ווען דו האסט מיר געמאכט דעם דעמאו פון דירשי, האסטו עס נישט געזינגען נאום נאום השם, האסטו געזינגען, דו האסט דיך אליינס אריינגעהאקט. אויב האסטו טאקע געטראכט אז דארט דארף עס גיין אויבן, וואלסטו מיר געמאכט אפשר א אנדערע דעמאו, באט אידער וועי, אידער וועי. ס'איז גוט, ס'איז גוט אזוי אויכעט. נאך איין קליינע קאמענט שמילי וואס דו דארפסט זאגן איז, איך בין אסאך מאל אףף אין אין עברי און איך אויף דעם דעמאו האב איך געזינגען כי לא מחשבותי מחשבותיכם ולא דרכיכם דרכי. דא האסטו דאס איבערגעגאנגען איבערקוקן די עברי. יא. ולא דרכיכם, וויאזוי? יא, דרכיכם, די ווארט איז דרכיכם. דרכיכם, נישט דרכיכם. נאך א זאך וואס איך געדענק, איך האב אנגעצינדן די ניגון פאר מרדכי ווערט, פאר מרדכי קראוהו, יא. האט ער מיר געפיקסט, איך זאג אויף דארטן. קראוהו. קראוהו. אויף די דעמאו. קראוהו. איך זאג ראיהו. ער האט אליינס נישט געוואוסט, ער האט נישט אליינס געוואוסט, מ'האט עס צוזאמען אזוי, יא. נאך א קליינע קאמענט, איך סארי איך גיס אויס אזויפיל קאמענטס, איך וויל אויף שלום משה, שלום משה איז דא א שטיקל גניבה אין די ערשטע פאל. פון א אנדערע ניגון? רחל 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 מבכה רחל מבכה כ'האב באקומען א מעסעדזש פון איינעם. חלומסט אוועק ער איז. איך קען עס פארשטיין. אביסל. אהא אהא. ליסן. ס'איז א זעקסטע קאזין. איך קען עס נישט פארשטיין, איך קען עס פארשטיין אביסל. איך מאך עס אויך אוועק, איך ווער נישט, איך ווער נישט פארלוירן פאר דעם, באט איך קען עס הערן. די בעסטע פארט פון די ניגון האב איך ליב, צינד אן ווי ס'קומט יעצט צום סוף. דא. די וואקעלס. הא? איך האב געזאגט. דאס ווייס איך נישט אויב ס'איז געווען א tuning issue, דו זינגסט יא. אה יא? האסט געטראכט צוויי מאל. איך האב ליב בהמצאו, איך האב עס דווקא יא ליב אזוי. יא? יא, באט ס'קלעשט מיט א chord מיינסטו? ניין ס'קלעשט נישט. איך הער, דאס איז א געוואלדיגע געוואלדיגע track. ווי זאגט שמילי אזא צייט, דאס איז מיין ניגון. דאס איז יא, איינע פון מיינע ניגונים. און וואס איז אויכעט וויכטיג אז ס'קומט אן arranger און ער נעמט דעם ניגון און ער לייגט עס אין א frame. Okay so די ניגון obviously בין איך געווען טאן דאס איז א part, כאפסט? So דא וויל איך צולייגן די מעשה וואס, און דא קומט אריין א שטארקע part וואס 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 מ'טאר נישט פארגעסן און מ'דארף געדענקן. אברהם פריד האט געפרעגט הערשי אזוי גלייך נאך מדריגות, נישט גלייך, אבער בקיצור ווען ירא שמים איז געווארן א hit, Bring me א ירא שמים, ער דארף א ירא שמים. און איך האב געזאגט פאר הערשי, אלעס פיין און וואויל, ער כאפט נישט אז אין ירא שמים ליגט אסאך chemistry, מיר זיצן צוזאמען, ס'איז, ס'איז, איך געדענק ארי סאמעט האט אמאל מסביר געווען אז א mastermind איז ווען צוויי מענטשן קומען זיך צוזאם, איז נישט צוויי מענטשן'ס mind, ס'איז times ten, ווייל יענער. יעדער פילט אריין די gaps פונעם צווייטן. און שטעל דיך פאר ווען ס'איז געשען אלע דריי, so דירשי איז obviously געווען א product פון. טראכטן און חלומ'ען צוזאמען, און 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 ווען איך האב געמאכט די arrangement basically איז עס געווען מורא'דיג קלאר, דו האסט געוואוסט און ער האט געוואוסט און איך האב געוואוסט, האבן מיר אלע געוואוסט פונקטליך וואס דא דארף געשען. איך געדענק נאך מער ווען מ'האט געמאכט די ניגון, און ווייסט מ'האט משה האט געמאכט דעם demo און שפילט יא ba bam pa ba ba אין די demo מיטן keyboard פא רא פא פאם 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 פאם, די מ'האט געוואוסט דאס גייט זיין א עלעקטריק גיטאר דא גייט זיין א piano, מ'האט עס שוין געפילט מ'האט עס געזען. מורא'דיג, מורא'דיג, און אזוי איז עס צושטאנד געקומען. Personally, איין זאך נאך, איך disagree אז ס'זאל זיין די ערשטע ניגון, but ס'איז שוין, so we good. יא, but okay, דו האסט דאך נישט ארויס קלאר די גאנצע אלבום, but איך וועל דיך נאך פרעגן eventually, וועסט קענען אלע tracks איז יושב הפוך, וויל איך יא הערן וויאזוי דו וואלסט אויסגעשטעלט די tracks, סתם פאר נייגעריגקייט. ווייל איך האב געמאכט איין pivotal move, שקדתי פלעגט זיין track three, און כ'האב עס גערוקט צו track seven, כ'האב עס געטוישט מה אני פלעגט זיין track seven, כ'האב עס געטוישט, כ'האב געפילט אז דירשי איז heavy, פייער נאכדעם איז heavy, שקדתי איז אויך א heavy ניגון, by the way אויף שקדתי באקום איך אסאך feedback, נאך הביטה קומט אריין, אה ס'איז שווער צו זאגן, שקדתי איז די, כ'הער feedback אויף שלום עליכם אויף פייער, ס'איז obvious, שקדתי איז א ניגון וואס פינקי האט מיך געקאלט, שקדתי דאס איז די ניגון, ער גייט נאך מיט דיר רעדן, דארפסט אים רופן. So פאר מיר גייט מיר צו די נעקסטע ניגון, וויל איך הערן פון ענק דירשי, from one till ten, כ'טראכט וויאזוי איך זאל phrase ן די קשיא. איז א ניגון, one איז א שוואכע ניגון, ten איז די בעסטע ניגון, דאס איז איינע פון די קשיות, וועלכע ניגון, וועלכע number געסטו עס? וואס? ווילסט נישט וויסן overall? ווילסט וויסן יעדע עקסטער? Okay נו. יא יעדע עקסטערע ניגון, און איך וויל אויכעט וויסן, יעצט מ'ווייסט דאך נישט, די סידי יעצט ארויסגעקומען, וואס גייט זיין א hit, אייביג וויל מען וויסן, אונז האבן געהאט הבה לי בנים גייט זיין די hit, געדענקסט? הבה לי בנים, ירא שמים איז געקומען און boom! But בנים נאך אלץ האט א מורא'דיגע פלאץ. וואס דען זאל מען טון? זאל מען נישט ארויפלייגן קיין hits? מען מוז ארויפלייגן hits, און שפעטער האסטו א פראבלעם אז איין hit איז outshining די other, נו נאר אזעלכע problems, מיין בערזל איז צו קליין פאר מיינע הונדערטערס. אבער דאס איז איין זאך וויאזוי מען קען phrase ן פון one to ten, און נאכדעם, ס'גייט זיין א hit, דירשי גייט אויפרייסן די וועלט, אדער דירשי האט נישט קיין chance. הערשי קען גיין ערשט אז פילסט צופיל pressure. ניין, וועלכע ווילסטו קודם וויסן? So איך וויל וויסן, זאל איך פרעגן די קשיא פון one to ten? וויאזוי זאל איך עס פרעגן? וואס איז וויכטיגער? וואס איז מער אינטערעסאנט? כ'גיי מוזן plead ן די fifth אויף די ניגון ווייל איך קען עס צו גוט, איך בין צו involved, דו פרעגסט מיך אלס arranger אויכעט. וועלכע קשיא קענסטו נישט? צו ס'גייט ווערן א hit אדער צו ס'איז א גוטע ניגון פון one to ten? וועלכע קענסטו נישט ענטפערן? ביידע. ביידע? א ניגון וואס דו ביסט involved קענסטו נישט וויסן צו ס'גייט זיין א hit? ס'דא זייער א וויכטיגע point. אונז זיצן מיר אלע דריי דא ביים טיש, די איינציגסטע ניגון פון די גאנצע סידי וואס אונז אלע דריי זעמיר involved איז די ניגון. I guess so, יא. די אנדערע ניגון וואס האט arranged האב איך נישט געמאכט. האט יא, האט פינקי געמאכט. און די אנדערע, so דאס איז די איינציגסטע ניגון וואס יעדער דא איז א נוגע דא. נאך א זאך וואס איך פלעג אייביג קוקן, אברהם פריד האט ארויסגעגעבן א אלבום, somehow ס'הייבט זיך אן, פאם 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 שמחה, און ער הייבט אן ופרחת מספדי, ווי ער לעבט די ניגון און ער גייט, און somehow ווען איך הער אן אמת וימינו כל זאת אדער איי גדולה איי גדולה, any זאכן וואס וואס איז געווען פון מיינע circles, האט עפעס נישט געפילט ווי די זינגער כאפט אן דעם ניגון און זינגט, ס'קוקט אויס ווי מ'האט אים צוזאמגעקלעבט אלע ווערטער. אויף די אלבום, זייער אסאך פון די ניגונים קען איך שוין א לאנגע צייט, און ס'ליגט מיר גוט אין די ביינער, אז ס'ליגט גוט אין די ביינער זינגט מען עס זינגט מען עס בעסער, versus א נייע ניגון וואס מ'דארף יעצט אויסטרעטן די וועג, איז היפש challenging. ברוך השם, ברוך מ'האט אריינגעלייגט כוחות, טאקע זאגן דא פאר יעדעם איינעם, ארויסברענגען שכוח פאר יאסי גליק וואס האט אריינגעלייגט אסאך אסאך כוחות אין די vocals, אין די זינגען, און עצה געבן, און יענקי כהן וואס האט געהאלפן צאמנעמען די גאנצע זאך, און שלום וואגשאל וואס ווען נישט שלום מיט זיין experience וואלט מסתם קיינמאל וואלט איך נישט אנגעקומען דא מיט די push ן מיט פארמאכן מיטן ארויסרוקן זאכן. ס'דא אסאך חברה וואס זענען געווען ביהיינד דיס געמאכט זיכער אז ס'איז ס'גייט ארויסקומען א א דבר השלם. אקעי, סאו כ'מיין איך גיי נישט פרעגן נאך יעדע ניגון די נאמבערס, לאז דיך אפ. קענסט פרעגן, ניין קענסט פרעגן אויף די נעקסטע פאר ווייל סאם אוו די אפיניענס דאס מיר דאס ווייסטו נישט ווייל ס'איז דיין ניגון און דאס זאגסטו ווייל ביסט צו אינוואלווד. פראדוסער בעריש ווי האסט עס געהערט? איך קען דיר נאך אלץ געבן א נאמבער וואס איך פיל. א נאמבער צו ס'גייט ווערן א היט אדער צו ווי גוט ס'איז? וועלכע דו ווילסט. צו ס'גייט ווערן א היט. אקעי פון וואן טו טען. טען איז ירא שמים און וואן איז די ניגון פון פינקי אויף מאך א ברכה. דו האסט דאך אויך געהאט א טשענס וואס זאגסטו? שלח. שלח שלח. ניין למעשה כ'רעד דאך די באטאם ליין. וואן איז שלח, טען איז ירא שמים. פאר, אקעי. פאר, יא? אלרייט. דייני איז פאר? ניין דייני איז סיקס סעווען. אה זעסטע יא מאכט סענס. דייני איז סיקס סעווען און דירשי איז פאר? סעווען פוינט פייוו. אה סעווען פוינט פייוו. דייני. דייני איז סעווען פייוו, דירשי איז פאר. ער איז א היט, סאו דירשי גייט זיין א קלענערע היט ווי דייני. אזוי פילט ער. און וואס זאגסטו הערשי? הערשי גלייבט עפעס זייער, נאכאמאל איך בין דאך נישט קיין מלאך איך זאג וואס איך טראכט. איך האב געפרעגט פינקי, ער איז אזוי נתפעל געווארן פון שקדתי, זאג איך אים וואס טוט זיך מיט דירשי? ער האט געזאגט אז די שטערקסטע ניגון וואס איז ער פילט אז ס'איז א ערנסטע זאך איז איינע פון די ניגונים פון הערשי, און איך האב גלייך געגעסט ער רעדט פון שקדתי, און איך פרעג אים וואס איז מיט דירשי? זאגט ער דירשי איז זייער שיין באט לייק מ'האט עס שוין געהערט, איך פיל אז דירשי איז משוגע פריש, איך וואלט געלייגט דירשי אויף א סעווען פייוו, און דייני וואלט איך געלייגט אויף א פייוו. איך פיל ווי דארטן די פלאץ פון דייני דארטן איז דירשי. דירשי איז בעסער פון דייני, מיי אפיניען. קען נישט וויסן. און ווי אין מדריגות? די ניגון מדריגות? אז א היט. איז א היט? א פאר. צווישן פייוו און סיקס. יא! און לאמיר גיין, לאמיר עס אריבערפירן צום טרעק טו. טרעק טו האב איך געמוזט מאכן א לעבעדיגע ניגון. איך האב געמאכט א שטאטע מ'האט אנגעהויבן, טרעק טו האט געמוזט זיין א לעבעדיגע. היט איט! די ניגון האט דוד קויפמאן געמאכט, און ער האט געהאט אנדערע ווערטער אנהייב, נעם נישט דו ווייסט, מחנה בית רחל, ס'זאל גיין פאר א קעמפ, יא, און הערשי איז געקומען, איך ווייס נישט וואו ס'איז געווען ענקער מיטינג, געהאט א מיטינג מיט דוד, און מ'האט געמאכט נייע ווערטער מיט אש תמיד, און ס'האט געדארפט גיין אויף דוד'ס אלבום, און ס'איז געגאנגען, פאוז א רגע, ס'איז געגאנגען. אש תמיד, יא, אש תמיד'יגע על המזבח, געווען מער אויף א חסידישן פארנעם, און אפילו מיט די חסידישקייט האט דוד געפילט אז ס'איז צו קאטינג עדזש פאר זיין אלבום, און ער האט מיך געפרעגט צו איך וואלט עס גענומען אויף מיין אלבום, און למעשה האב איך עס ארויפגעלייגט, ס'איז זייער גוט מיט די נייע ווערטער, די ווערטער איז דיינס, איך האלט זייער גוט געזעצט. שכוח. יא, איך האב ארויפגעלייגט די ווערטער. כ'דענק אפילו נישט פארוואס, סתם געווען א עקסייטמענט. און אזוי. א פייער ברענט גאר הייליג און גוט, א פייער ברענט אין הארץ פון א איד, ווי נאר מיר זענען, עס בלייבט אייביג ברענען, א פייער ברענט אין הארץ פון א איד, א פייער ברענט גאר הייליג און גוט, א פייער ברענט אין הארץ פון א איד, ווי נאר מיר זענען, דו האסט שוין געהאט, דו האסט שוין געהאט צוויי ארעינדזשמענטס אויף די ניגון, ניין? ס'געווען נפתלי משה'ס ארעינדזשמענט, נאך פאר דעם איז געווען וואס? פון משה קרויס? ניין נפתלי משה, נאכדעם געווען נאך איינס. ניין. אה יא, יענקי כהן האט געמאכט ארעינדזשמענט, און למעשה בין אנגעקומען צו יצי בערי. יא, יא, יא. כ'וויל לערנען וואס דו זאגסט דא נעמיש, דא בין איך געגאנגען צו אזא פלאץ. האלטסט אז ס'איז צו פרי אין די טרעק זיך אזוי נאריש צו מאכן אדער ס'איז אין פלאץ? ס'איז נישט צו פרי, ניין, נישט אזוי זינגען. ס'איז נאכאמאל ווי די וואוקעל. דאס איז גוט, דאס איז גוט. איי לייק איט. האסטו געזאגט איך זאל מאכן דאס בלייבט אייביג. נישט מיינס, נפתלי משה האט געטשעינדזשט די ווערטער. יא? ווי ווי נאר מיר זענען. עס בלייבט אייביג ברענען. נעם איך געשען ווי נאר מיר זענען. בלייבט אייביג ברענען. ס'האט אריינגעלייגט אסאך ארבעט אין די ניגון נאך די ערשטע מאל. יא, פרי פראדאקשען, 100%. א קאכעדיגע, וויאזוי גייען די ווערטער? א ווארעמדיגע, קאכעדיגע, פאכפאדעס. דא האסטו געמאכט. א פייער אפער, אישי, עפעס א אנדערע. עפעס האט מען געזאגט ווער האט געמאכט די מעלאדי וואס איך הער יעצט? יענקי כהן. דאך ביי זיין ארעינדזשמענט האט ער געמאכט דאס און דאס איז פארבליבן וואס איז זייער גוט. א פייער ברענט דא. דאס האב איך ליב. מאך pause א רגע. עס דערמאנט מיר אסאך פון דיין זינגן ווען דו ביסט געווען א בחור. ווי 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 נאר מיר זענען, עס בלייבט אייביג ברענען. רעדסט פון שלומי שלומי. יא, מ'טאנצט און שפרינגט ברענען, שלומי. זענען און ברענען. דאס איז נישט סאטמאר, פונקט פארקערט סאטמאר איז זענען און ברענען. ניין ניין נישט סאטמאר, עס דערמאנט מיך פון דיין ווען ביסט געווען יונגער האסטו געהאט אזא הברה און דא הער איך עס, גיי צוריק פופצן סעקונד, גיי צוריק פופצן סעקונד, איך האב עס ליב, אין א גוטע וועג. גוטע שטיקל. אין דיר ברענט אייביג א פייער, אייביג א פייער ברענט. דו האסט ליב די, האסט ליב די ברידזש, די מיש? די ברידזש אין דיין. דאס איז שיין, יא. יענקי כהן. הער יעצט. ס'איז פלעין שיין. דאס האב איך אויך גענומען פון דיר, נעמיש. דאס האב איך ליב. ברענען. דאס דערמאנט אביסל פון עפעס אנדערע זינגער. דאס איז שוועקי. ביי די לעצטע טרעק האב איך איין ליין ווי איך ווי ס'סאונד דא ווי איך מאך אים נאך. וויאזוי זינג איך דא דארטן? אזא זכיה צו זיין א איד. מ'וועט באלד אנקומען אהין. סאו פייער, פייער איז א פעיוואריט. פייער איז אין א גוטע פלאץ אויפן אלבום. ס'איז א מכובד'יגע טרעק דא איז א מכובד'יגע פלאץ. ביז ווי בלייבט עס מכובד'יג? ביז טרעק פאר, פייוו? פאר מיין איך. ווי לאנג דו האלסט אן די מאמענטום. עקזעקטלי, ווי לאנג דו האלסט, ווייל קוק אן, לכבוד שבת קודש. פאר מיך מה אני די דריטע טרעק וואס מ'גייט ביי איז געווען א שטיקל לעט דאון. יא. איי וואס לייק דו לאזט דאון דעם עולם. איך האב געפילט ווי מ'האט שוין געהערט צופיל פון די עולם, געב אביסל פאוואליע, געב אביסל סידי סטייל. די היינטיגע קינדער זענען לייק נא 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 נא. יא? אוודאי. איך הער, סאו שוקדתי פלעגט זיין טרעק טרי. פארוואס רעד איך מיך אייביג איין אז לייק ביז די פערדע טרעק האסט אים נאך ערגעץ, ביי פיר הייבט ער שוין אן ווערן אקעי ווי האלט איך דא וועלכע טרעק? ניין ווייל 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 געווענליך נאך דריי האט ער געווענליך ביי די דריטע הייסט משה לאופער אן. ס'הייבט זיך אזוי אן טרעק טרי יוזשעלי. דארף אזויפיל סייעתא דשמיא, יעדע פיצי זאך דארף מען האבן. עניוועי סאו. סאו פייער איז אויף א שיינע פלאץ אויפן אלבום, און פייער איז א לעבעדיגע, אויך א ניגון, איך האלט אז ס'איז הארציג. ס'איז א מעסעדזש, א פייער ברענט אין הארץ, ווי דו ביסט נאר זאלסט וויסן ס'ברענט, ס'איז אזויווי די פינטעלע איד מעסעדזש. און ס'איז גוט און ס'איז שיין. איך האלט, איך האלט דער ניגון, דער ניגון איז א ניינער, און ס'וועט מסתם אויך זיין א גוטע היט, ס'וועט זיין עטליעסט אזוי גוט ווי בטחי, ווי סי מי לייף. איך טראכט צו זאגן בר אילאה, באט בר אילאה איז געווען לייק א חתונה שמחת חתן כלה, דאס איז נישט אויף דעם אופן. באט פייער פייער איז א ניין פאר ביידע תירוצים, ס'וועט כאפן ווי א ניינער און ס'איז א ניינער, מיי אפיניען. כ'וויל קודם א, סארי איך בין אין די פלאץ ווייל איך וויל הערן פון ענק ביידע. די שדכן צווישן דיך מיט נפתלי משה בעצם פון אנפאנג אנפאנג איז געווען דוד קויפמאן. דאס מוז מען דאס מוז מען דא מ'דארף עס אדרעסן. ארויסברענגען. איך וויל בשם הרבים אנטשולדיגן פאר דוד. אז וואס? אז די ערשטע סידי האט ער געדארפט האבן א ניגון, ער האט געמוזט האבן א ניגון. וואס הייסט ער האט געדארפט? אבער למעשה האט מען נישט געהאט, שטעלט זיך ארויס אז מען האט נישט געדארפט. דאס איז וואס איך זאג, ווייל דער באשעפער פירט דאך די וועלט. מען רעדט דאך אבער יעצט. נו וואס איז געווען די אפהאלט? וואס ס'ליגט אין קאפ און וואס די פילינגס זענען, און עט די טיים. 100% דוד האט מיך מורא'דיג אסאך געהאלפן, וואס מיך באדערט אויכעט אז איך פיל אז מענטשן זענען זענען צו אים צוגעגאנגען וואס מיר נישט סענסעטיוו, מען וויל זיין גוט מיט אים, דוד האסט נישט קיין ניגון אויף שמילי? ניין יעצט איך רעד נישט פון דיר, איך רעד יעצט מער פון מיר, איך בין א פרענד מיט דוד נאך פון יוגנט יוגנט יוגנט. איך האב געוויינט צו דיר איך וויל ארויף לייגן די ניגון דו האסט נישט געוואלט הערן די ניגון. יא יא און איך בין נישט געווען גענוג סענסעטיוו אבאוט איט. וויאזוי גייט עס? אפשר ווייל די ניגון איז נישט געווען אזוי גוט. וואלט מען געדארפט זיצן און מאכן א ניגון וואס געשען. אה, סאו זאגסטו וואלסט געדארפט האבן דעם חוות דעת צו זאגן דוד דו מוזט זיין דו ביסט א פארט פון די דאס, מ'זעצט זיך אוועק לאמיר מאכן א גוטע ניגון. נאו קוועשאן. איך הער, שוין מען לערנט זיך און מען וואקסט. עטליעסט דוד האבן אונז געמאכט ביי ליכוד מיט די ערשטע פון בערי, מ'האט געמאכט יא, יא, און נאכדעם כ'האב סיי ווי דו זאלסט זיין ביסטו. און לכבוד דעם זאלסטו וויסן איך האב געעפנט א פאדקעסט און איך וויל אויפברענגען אז מען זאל זאגן אז מען בעט אים איבער, כאפסט? אזוי, רייט רייט, יא, מען האט אים איבערגעבעטן, סאו וועגן נישט דאס האב איך אלעס דא מסדר געווען פאר דעם. גאט איט. הערשי וואס איז דיין רעיטינג אויף פייער? סאו איך וויל זאגן קודם וועגן דוד קויפמאן, קודם אז כ'האב מיך געקאלט גראדע לעצטע וואך, כ'האב נישט גערעדט מיט אים א לאנגע צייט, באט כ'האב געוואטשט די פאדקעסט פון אים, כ'האב מורא'דיג הנאה געהאט. באט איך קען דוד דורך נפתלי משה מיט מירי באט אסאך שפעטער, נאר דורך די אלבום, דאס איז דאס איז אין א אין א צייט וואס כ'האב געקענט דוד זייער גוט, כ'האב פארברענגט מיט אים און ס'איז געווען אין סטודיאו ביי משה קרויס, ס'איז געווען די לעצטע צען מינוט פאר איך בין ארויס פון סטודיאו נאכן ארבעטן פאר הערשל ראזענבערג'ס אלבום, און מיר שטייען אלע גרייט דא, און יעדער איינער גייט דא, וואס קען א קעמפ ניגון? מ' בית ר' ארויס, מ' בית ר' מיר שטייען, איך ווייס נישט וואס כ'האב געלאכט, א פייער ברענט גאר הייס, און איך און איך געדענק דוד גייט זיין ערשטע פאל, און דוד זאגט מיר טריי ארויפצולייגן איין שטים מיט איינס, איין שטים, קיצור. איין שטים מיט דיין. און הערשי גייט זאגן, משה משה, גיב א צינד די קיבארד, איך האב עס, איך האב עס, דו צינד אן צינד אן, ס'רעקארד, אקעי גיי, הייב אן גיי. אה, דו מאכסט מיך גוט נאך. און דאס איז געווען די בחינה, איך האב געדענקט איך האב אנגעהאט מיין רעקל דעמאלטס און איך האב דאס געזינגען און ס'איז דאס געזעצן. דעטס איט, מ'האט אריינגעבלאזן לייף אין דעם. איך האב עס ליב געהאט. טענה'ט ער איין שטים מיט תיקת, האסטו געטשעינדזשט איין שטים מיט יא, נאר האט מען עס צוריק געטשעינדזשט. איין שטים מיט מיט תיקת. ווייל דאס איז מער אזוי. וואס איז דאס געווען? נאך זינגען אזוי, ס'ווערט געפלעגט, ער האט עס געמאכט, אש תמיד תוקד, אש תמיד תוקד, על המזבח לא תכבה, אש תמיד תוקד, אש תמיד תוקד, על המזבח לא תכבה, לא תכבה. ניין, ניין, על המזבח לא תכבה, האסט יא געלאזט לא תכבה. יא, יא, יא. סאו איינער האט געזען איך האב געמאכט אש תמיד, אש תמיד, אש תמיד תמיד, אבער איינער האט געמאכט אש תמיד תמיד תוקד, אש תמיד תמיד תוקד. קיצור ס'איז דורך גלגולים ווילאנג ס'איז אנגעקומען. באט דוד ביסט א טעלענט, מאכסט גוטע ניגונים, און די אלבום וואס ער האט כ'ווייס נישט יא ארויסקומען נישט ארויסקומען, איז דארטן דא אסאך גוטע זאכן, מען דארף צולאזן גוטע זאכן. מתנות פונעם אייבערשטן אלעס. ס'דא איין ספעסיפיק סאנג פון ר' דוד, איך גיי נישט זאגן דא די נאמען ווייל פריער זיך אונטערגענומען מ'זאגט נישט קיין ניגונים ס'נישט ארויסגעקומען. איין ספעסיפיק סאנג וואס איך בין דזשעלעס, נעם נישט ווייס וועלכע ניגון איך רעד. אה איך ווייס אויכעט. זייער דזשעלעס, כ'וואלט געוואלט האבן אויף מיין אלבום, ס'קען זיין ס'וועט נאך אנקומען. קען נישט וויסן, זעסט דאך פייער. יא, שלומי שטיינמעץ זאגט מיר היינט, איך האב גערעדט וועגן א קאווער, זאגט ער מיר הערשי דיין סאנג ליסט פון דיין אלבום טוישט זיך יעדן טאג. ווען וועסט האבן א פיינעל, קום צו מיר. קום צו מיר מ'וועט מאכן א קאווער. א וויכטיגע זאך וואס איך האב מיך אויסגעלערנט פון פייער אז זיין א ארטיסט נעם נישט דו קענען צו דעם עגריען, זיין א ארטיסט איינע פון די מאסט שווערע זאכן איז מען גייט אריין אין א פלאץ פון אווערטינקען. און מען קען אסאך מאל נישט ארויסקריכן פון דעם פלאץ. דוד, אזוי ווי אלע אנדערע ארטיסטס, קען אריינגיין אין אזא זאון. פייער, סאו ווען ער קאמפאוזט א ניגון, שמילי, מען גייט קאמפאוזן א ניגון, מען האט זיך מצפים, מחכים, מען הייבט אן דרייען. און מען גייט אריין אין א פלאץ פון, איך בין א קאמפאוזער, איך וויל האבן א היט, און איך וויל שמילי זאל עס ליב האבן, איך וויל זיין אימפרעסיוו, און איך וויל זיין מיוזיקל, און מען קען נישט זיין אזוי ארידזשינעל. מאך א מ' בית ר' האט מען די קעמפ האט אים גערופן מאך מיר א ניגון, ער האט נישט געהאט קיין פרעשור, ער האט געגעבן א כאפ אן א קיבארד און עס האט געגעבן א קום ארויס די ארידזשינעל פון געגריסט, און פאר דעם האט עס נישט ס'שניידט ס'איז נישט אווער טאוט. מיין פערסענעל אפיניאן, סינס כ'האב געהאט געמאכט מוזיק פארדעם, אז די מוזיק פראדאקשען איז יא אביסל אווער טאוט, דאס איז מיין איינציגסטע קאמענט וואס איך האב. יא, ס'איז צו אווער פראדוסד. ס'פיט נישט די ניגון, לייק די ניגון פארט א פייער פאם פאם פא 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 און די ביעט פארט טא טא מיט מיט פייער יא באט טרואוט די ניגון פארט עס טא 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 ס'פארט עפעס א אנדערע מין ביעט וואס די פיל פון די ניגון איז, איך פיל אז די ניגון איז א טען, די מוזיק פאסיבלי האט עס אראפגעברענגט צו א סעווען. טאקע. כ'בין נייגעריג וואס דו וואלסט געזאגט צו די אלטע מוזיק וואס כ'האב געהאט פון יענקי כהן. דארף דיר עס ווייזן, לאמיר זעהן. באט ליסן, מען טוט די בעסטע וואס מען קען און מען לערנט זיך אלאנג די וועי. באט די ניגון, די ניגון איז קלאר. א שטארקע ניגון, 100%. כ'בין זייער בלעסט אז למעשה איז עס אנגעקומען צו אונזער אלבום. הער איט טרעק טרי, מה אני פון פינקי וועבער, ארעינדזשד ביי משה לאופער. פאוסט פראדאקשען ביי יענקי כהן. דו האסט מיך געפרעגט אפשר ווער האט געמאכט פאוסט פראדאקשען, איך מיין דו האסט געהאלטן א אויג אויף עפעס. אויך האט לאופער מיט די אינטרא, מאמאמא, ער האט צוזאמגענומען די ניגון. אזוי פיל איך. מה אני מחייני מחסדני מה צדקותינו מה ישועתנו מה כוחנו די ניגונים זענען פון די ניגונים וואס יעדע אלבום וואס מען ארבעט קומט עס נאכאמאל ארויף, און די ניגון האט מען שוין געהערט 3 יאר צוריק פון פינקי. זעקס יאר צוריק. זעקס יאר צוריק. זעקס יאר צוריק? יא, דאס איז פון די ניגונים וואס מסתמא מדריגות האט מען שוין גערעדט דערפון. איך האב נישט געהערט מה אני ביז יעצט. מה כוחנו, מה כוחנו, מה גבורתנו. מה נאמר לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. כל הגיבורים כאיל לפניך ואנשי השם כי לא היו. מה נאמר לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו הלא כל הגיבורים כאיל לפניך ואנשי השם כי לא היו. כ'האב זייער ליב די קומענדיגע פאל. ס'האט קערעקטער. ווער איז נתן ראטמאן? גאו אהעד. ער רופט זיך קאפעלע רופט ער זיך. סאונד גוט. יא? אמן. די זעלבע קוואר? יא, פון די קאפעלע. דא. ר' משה האסט ליב די אינטרא? טעקניקלי איז עס גוט. ס'פעלט, ס'פעלט. כ'האלט אז דא קומט א סערטן פייער. ס'הייסט ס'קומט, מיינסט אז ס'איז געשען? פינקי, פינקי האט עפעס א סערטן לייף. פינקי געדארפט זיין א טראפ העכער. שכוח פאר הערשי פאר פינקי, ווען נישט ווען נישט הערשי וואלט פינקי נישט געווען, איך איך בין נישט געווען אזוי, ער האט נישט קיין אפיערענס אויף דעם אלבום, אויך איך מיין ס'איז גוט ווייל דו קומסט מיט דיין אלבום באלד. איך האב געזינגען מיט דיר אויף יראת שמים, אונז האמיר יוצא געווען. אונז האמיר יוצא געווען. יעצט וועסטו עס נעמען פאר דיר. ער מאכט עס, נו ער. פינקי. די אינטרא פעלט איין באר, עפעס פעלט דא, באט ס'גוט. משה לאופער האט א מורא'דיגע מתנה פון. לייגן זאכן אין פלאץ. אפילו ווען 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 ס'איז נישט אין פלאץ איז עס אבער אין פלאץ. מתנה. שיינע בעקאפ וואקעלס. אליינס געמאכט, אויך פאר די קווייער. דא פינקי'ס וואקעל דא, וויאזוי ער זאגט די ווארט מדו. הער הער. סאו פאני. לפניך. איך וויל זאגן עפעס, איך בין געווען אין סטודיאו מיט פינקי, און פינקי האט גענומען אפאר טעיקס אויף די דריטע פאל. אנדערע מינע זאכן. און איך האב אים געזאגט, פינקי דו האסט א וועג ווי דו זינגסט עס אויפן פיאנא, ווייל איך געדענק ווען דו האסט מיר געזאגט וחכמים כבלי מדע ונבונים. גיי אריין אין די קערעקטער פלאץ. טו נישט וואס ער האט געטון אנדערע זאכן, געהאלטן אין איין טון א זאך ביז איך האב מסתמא, איך קען עפענען די סעשאן, איך האב זעקס זיבן אנדערע זאכן וואס ער האט געטון. דו געב מיר ארידזשינעל אן קיין חכמות, וחכמים כבלי מדע. געב מיר עפעס חסידיש, נו. חסידיש. דאס איז גראדע טורנס מיר אויף די אינטרא נאכאמאל נאכאמאל ס'פעלט ארויס. יא. האסט נישט בכלל ליב א ניגון וואס פעלט ארויס? ווער האט אפגעמאכט? אמאל פלעגט זיך אלע ניגונים ענדיגן שטילע שטילע. לאמיר אבער זיין קלארער, לאמיר זיין קלאר. דא זיצן ביי דעם טיש די גרעסטע חסידים פון משה לאופער. די אמת. יא, די די ספעשעלי. דו ביסט אייביג געווען אויף לאופער'ס זייט. איך רוף אים אייביג רבי. רבי. אה. סאו, איך בין שוין געוואקסן און איך כאפ אויך אסאך פון די מיוזיק איך האב ליב געהאט איז געווען משה, באט איך קען נישט זאגן, איך האב אין מיינע זאכן מונה, בקיצור מ'קען אסאך מאל האבן דיסעגרימענטס, באט דיין ערשטע אלבום איז אויך געווען משה לאופער א האלבע אלבום. יא, מער וואס די גאנצע אלבום איז געווען, ס'איז געווען זייער סעיף, ס'איז געווען זייער א סעיף. סאו איך בין אפן, איך בין אבער אפן. אלעס, אלעס הייסט כמעט די גאנצע, סאו אמת האסטו געמאכט, און אתה ראת האסטו מיט יתן לך האב איך געמאכט. יתן לך, רייט. אבער איך מוז זאגן אז די ארעינדזשמענט איז זייער גוט די רידעם, כ'בין נישט משוגע אויף די אינטרא, ס'איז אינטערעסטינג, באט די ניגון עז א האול האט עפעס א אינטערעסאנטע, ס'איז פינקי, ס'איז ס'האט עפעס א געוויסע חן צו זיך. איך פריי מיך למעשה אז מ'האט ארויפגעלייגט פינקי דא, ס'געט א ס'געט טאקע צו קאלער. ס'איז אויך צוגעקומען סוף סידי וואס כ'האב שוין געוואלט ענדיגן, און פינקי'ס זאכן זענען נישט געווען מסודר, מיין הארמאני און און. צו מיך האט עס געסאונד גוט, און הערשי זאגט מיר ס'איז נישט גוט, און מען דארף זיך יאגן, און איך רוף אן הערשי, איך זאג הערשי, דו ווילסט מסדר זיין מיט פינקי, ווייל פון מיין זייט איז דאס פארמאכט, אז דו ווילסט ס'זאל סאונדן גוט, זאג אים וואס ס'פעלט, און הערשי האט אנגעהויבן, און איך זאג פאר הערשי אז איך ריעלייז אז איך רעד פון מיין אלבום, און איך זאג דיר, דו מוזט דיך צויאגן אז נישט גייט עס, איך רעד דאך פון מיין אלבום, ס'איז פאר מיך. און באט פון מיין זייט איז עס גוט, ס'סאונד גוט, זאגט ער מיר איך בין זייער אזוי ווי מיכאל, אז מיכאל איז אויך אנגעקומען צו א פלאץ, צו אים סאונדט עס גוט, דו האסט א אישו פיקס דיין אישו, יעדער זאל אהיים גיין, פיקס ענק ענקערע זאכן און נאכדעם איז גוט. סאו סאו סאו. בין איך היפש אזוי ווי מיכאל. כ'וויל געבן אבער פערספעקטיוו אז איך קוק אן די גאנצע אלבום בכלל פון אנפאנג, די קאווער, די מארקעטינג, קערעקטער, נישט די זעלבע, באט אין די זעלבע מעטאפאר פון מיכאל שניצלער. קען זיין. אלעס. א מענטש איז געקומען, ער ברענגט זיין קערעקטער, ער זעצט זיך אראפ ביים טיש. ני. ני. קען אונז אין דעם טעיפ. יא, ממש אזוי. ווען ווען ער איז אוועק האב איך עס מער גערילייזד ווי אינספייערד איך בין ביי אים. מער ווי עניבאדי עלס. יא. וואן וועי אר אנאדער. פון זינגען, פון רעדן, און ווען ער האט מיך געמענטשענט אין אינטערוויוס אין 2016, 15, ער האט מיך ליב געהאט. האט דיך זייער ליב געהאט. יא, האט מיך ליב געהאט, און ער איז אויך, ער איז געווען היפש אמת'דיג, ער האט געקענט זאגן די אמת אין פנים אריין, עס איז געווען אסאך נייע זינגערס, און נישט אויף יעדעם האט ער געזאגט, אונגאר האט ער ליב געהאט. און איי געס אונז האבן זיך אסאך געזען איינער אינעם צווייטן. זינגען, דארף האבן א גוטע קול, מ'דארף קענען זינגען, באט אויך אסאך קערעקטער, דזשאלינעס, זייער דזשאלי, זייער עקסייטעד, זייער פאן. יא, מאכט א סיום טאקע, וויל נישט וואס מיכאל יעצט, ווייס איך, די יארצייט קומט אפ. סאו נעמיש, דיינע טאטס אויף מעוני, מ'האט שוין געזאגט בעסיקלי אז. זייער שיין, רעיטינג לעצטע? ניין. איך מעג טשעלענדזשן, איך מעג טשעלענדזשן נפתלי משה מיט א קשיא? ווען איך זינג פאר נפתלי משה א ניגון זאגט ער מיר זעסט דא וואלט איך געמאכט אזוי דא וואלט, וואס וואלסטו געמאכט אנדערש אין די ניגון פון מעוני? קודם כל, גייט מעני מחני מחסדני מציל גזעני, ס'ווערט עפעס אזא מין. מה ישועתי, ס'איז שווער, ס'איז אביסל קונצליך. ניין, מ'האלט נאך פאר מה ישועתנו. מ'האלט אנפאנג. מעני מחייני מחסדני מה צדקותינו מה. צו מיך מאכט עפעס נישט קיין סענס דאס. סא וויאזוי וואלסטו געגאנגען? מעני מחייני מחסדני מה. כ'האב גראדע, מ'האט זיך שוין דעמאלטס געמוטשעט מיט דעם. איך געדענק כ'האב געהאט עפעס א וועג וואס כ'האב רעקארדעד ביי מיך, באט צום סוף האב איך געזען אז ער האט עס אליין אויסגעפיגערט. אקעי, און די הויכע פאל. עס איז מיר זייער שווער צו זאגן. עפעס עפעס איז א טראפ צו פלעין דא ביי הלוא כל הגיבורים, איך קען אבער נישט אויף די מינוט זאגן וויאזוי איך וואלט עס מיך האט געבאדערט אז ס'האט אזא הויכע רעינדזש, מעני מנוי וואטעווער ס'גייט הויעך. א גאנצע רעינדזש ארויף. יא ס'איז א שווערע זאך, ס'איז א שווערע ניגון צו זינגען. גראדע דא מוז איך אביסל קריטיסייזן די מוזיק, ער האט נישט ארויסגעברענגט די מה נאמר לבוא, לייק ס'האט נישט געפילט אזוי ווי דו געסט דיך א עפן אויף יעצט עפעס א נייע פלאץ, פילט עפעס ווי א שיינע ניגון פארט. באט ס'קען זיין אז ס'איז גוט די פשטות פון דעם, ס'איז נישט קיין קריטיק, ס'איז א פארט וואס. ס'איז א דיפרענס אוו טעיסט, א דיפרענט אוו פראדוסן איי געס. מ'מעג אויך מאכן קלאר אז דאס אלעס וואס מ'זאגט דא איז ווייל די שמועס איז נישט וואס איז גוט, נאר וואס מ'קען טרעפן וואס איז אנדערש, ס'איז דזשאסט צו מאכן אינטערעסאנט להכעיס בהם נפש כל חי. עקזעקטלי, עקזעקטלי. ס'איז בעיסיקלי אז יעדע זאך קענסטו גיין אין צען דיפרענט דירעקשאנס און מ'דיסקאסט וואס אן אנדערע דירעקשאן איט מייט בי. מואווינג רייט אלאנג צו טרעק פאר השם הושיעה איז הערשי וויינבערגער'ס טרעק, יא, און מ'האט גענומען יידל קאהן פאר מיוזיק, יידל קאהן פלאס. איך בין פאר די טרעק זייער אימפרעסיוו. יא? איך האב שוין אמאל געזאגט אז יידל האט, איך מיין ער האט מיר עפעס אויך געהאט געשיקט, און איך האלט באמת איז א גאר גוטע ארעינדזשער. ער איז, ער איז א מוזיקל טעלענט. מ'קען זעהן א מענטש אויב ער האט עס אדער ער האט עס נישט. איך האלט עס גאר, וואטעווער, פאר וואט איט וואס מענט טו בי. טען. יידל האט געמאכט, און איך וויל דא מענטשענען, ס'האמיר יעצט גערעדט פון דוד קויפמאן, יידל קאהן איז דיין חבר זייט ישיבה. אה, פון די אכצען, פון טאנץ און שפרינג שלומי, הערשי פאר דיר. יא, אבער ער האט באקומען א טשענס נאך פאר מיך. אויב דו ווילסט זאגן אז. רייט, באט איך רעד אויף א אלבום, אפישעל א פלאץ אויף א אלבום, און דו וואוינסט נעבן אים, און דו רעדסט אסאך וועגן אים, אסאך מאל קען איך זיין, און שמילי, יא, איך בין דא נעבן יידל קאהן, ער איז אין קאר, און מ'שמועסט. דו האסט געמאכט די ניגון יענע נאכט, סאו דו האסט נישט געקענט אפילו די ניגון, השם הושיעה איז געווען ברענד ניו פאר דיר. די ארעינדזשמענט, די ניגון, wow. ס'איז נישט, ס'איז אויך, ס'איז א ראק. ראק דארף מען זיך האלטן אויף די סי מיינער קי. ראק? יא, ס'איז א שנעלע, ס'איז א וואס? ס'איז וואן סעווען, ס'איז וואן סיקסטי. דאס איז אינספייערט פון דעם. דאס, איך האב אים געבעטן מאך אזא ניגון פון דעם. עס איז מער א אנדערע סארט סטייל, ס'איז א האוז סלעש דענס. יא, באט די קי איז נישט אזוי גוט. די טעמפא, די ראק, ס'איז א ראק זאך. יא, סאו א ראק דארף זיין אין סי, בי, יענע עריע, דאס מיין איך איז אין עף. כ'מעג דא זאגן אז דו ביסט געווען אביסל אוט מיט די ניגון אזוי פאר א חודש א האלב צוריק? יא, השם הושיעה האב איך געוואלט האב איך נישט געוואלט מאכן בכלל, כ'בין זייער טורנד אףף, כ'האב נישט געקענט רעקארדן, כ'בין שוין אפאר מאל געווען, דיין נומער איז שוין געווען אנגעדרייט, איך האב מיך ממש געדארפט איינהאלטן פון דרוקן סענד. שלום משה, קענסט מיך הערן? יא. ניין איך רעד דא, דו קענסט מיך הערן וואס איך זינג? איך הער דיך. אויך די הברה וויאזוי מ'גייט עס זינגען השם צבקות השם צבקות דאס איז די ניגון וואס כ'האב פריער גערעדט פון אז די ווערטער גייט השם צבקות עמנו משגב לנו אלוקי יעקב סלה נעם נישט לאמיך הערן ווי דו קענסט עס שוין. און דא גייט עס. השם צבקות השם צבקות אשרי אדם בוטח בך. אויך א ניגון מיט רעינדזש. דו האסט אייביג געוואלט האבן אזא מין ניגון, געדענקסט מ'האט זיך אויך געמוטשעט מיט אנדערע מינים, מ'גייט מאכן אויך אזא מין היום יא. הושיעה המלך המלך. גוטע רידעם, ס'איז סימפל נאט אווערדאן. ביום קראנו. דו זאג מאך ביום קראנו. דא הערט מען דיך אויכעט. וואס געוואלט זאגן? כ'הער ווי יוסי גלעד. יוסי איז אויך דא געווען. איך הערשי און יוסי. ס'איז געבליבן מיין ביסל מיין ביסל שיריים פון מיר פון די פון די גייד. יא. דער ניגון האט געדארפט גיין אין גארבידזש. און שמילי קום קום אריין אין סטודיו און איך זאג אים ניין ס'איז גוט. חוץ יענע אביסל. איך בין געווען שאקט ר' נפתלי משה האט ליב געהאט. דא קומט די ליין הערשי. יא? השם. כ'וואלט גראדע געמאכט דאבלס דא אויף די וואקעל. אויף די הויכע פאל? כ'מיין ס'איז דא וואקעל, כ'מיין ס'איז דא דאבלס, ס'איז נישט דא? א אלטע שיטה פון נפתלי משה. ווען ס'קומט צו א גרויסע פאר שלום עליכם א פייער לייג דאבלס. לייג דאבלס. שלום עליכם איז נישט דא קיין דאבלס. עס האט מיך נישט געבאדערט באט כ'האב געטראכט אז ס'וואלט געדארפט זיין דאבלס. אויף דא גיי צוריק גיי צוריק 30 סעקונדעס ס'איז וויכטיג צו אויך זאגן. דארף טשעינדזשן די פרעים. א מענטש א מענטש כאפט נישט יעצט געהעריג אז נפתלי משה דו קענסט קענסט קען מען גוט שמילי'ס קערעקטער און אונז גיימער שוין הערן. באט כ'וויל הערן וואס דו זאגסט ס'איז א וויכטיגע זאך. דאס האט שמילי אליין געמאכט בעקאפ וואקעלס. גיי נאך נישט דא. אה די השם צבא אקעי. יענעני יענעני. ס'איז נישט מיך ס'איז יענקי כהן. נפתלי משה גייט הנאה. נפתלי משה גייט הנאה האבן. הער. השם השם טאנץ נישט מיט שנארן. מלך יענעני יענעני יענעני. נו דו האסט דאס געהערט. ווער האט עס געמיקסט? אלי קליין און אלי קליין. ער האט געמאכט די זאך דא. ס'איז אריינגעלייגט דארט. סאו דא ווערט אויך שטילער מה אני אויך? ניין ער רעדט עס יעצט נאר אויף. כ'מוז אבער זאגן אז ס'איז פאר מיר א חידוש אז די ניגון איז אויסגעקומען אזוי ווייל איך בין צוגעוואוינט צו מאכן מיט א ביעט בפרט אזעלכע ניגונים און דאס איז געווען אויף מיין פיאנא. געדענקסט? איך האב עס ליב געהאט ביי די המלך, כ'האב ליב געהאט די ווארט המלך, השם הושיעה המלך, המלך יעננו ביום קראנו. אבער עס איז געווען סייעתא דשמיא, איך בין געווען אין מאנסי און כ'בין אנגעקומען, איך האב געמאכט א גייד. ניין ניין ניין, אה וואס פאר די גייד, די ניגון האב איך געמאכט ביי דיר אינדערהיים. מיר האבן היינט גערעדט דערפון אויכעט. השם צבקות עמנו משגב לנו אלוקי יעקב סלה. גייט גראדע ארבעטן. השם צבקות השם צבקות אשרי אדם בוטח בך. יא סאו די ניגון האב איך שוין געזינגען לייוו צוויי מאל ביי חתונות, די וואך האב איך עס געזינגען, און פאריגע וואך פאר איז געווען א הויכע קי אדער דאס א הויכע רעינדזש? כ'קען נישט זאגן. ס'איז א הויכע רעינדזש און ס'איז עפעס איז געגעבן אויף א האלבע קי העכער, איך האב מיך זייער געמוטשעט יא ווייל די. דארט ווערט עס שווער. אזא עף מיינער, אקעי. יא, און ער האט מיר געגעבן אן עף שארפ, באט כ'האב עס געזינגען לייוו, און ס'קען זיין, ס'קען זיין ס'וועט כאפן, איך ווייס נישט, באט ס'געט צו קאלער, ס'געט צו טעם, איך האב געזאגט פאר הערשי איך דארף א ניגון ווי נאנאנאנאנאנא, ווי דעם אזא געשמאק ס'זאל פארן, און איך האב געזאגט פאר יודל קאהן פאר די ארעינדזשמענט. האסט אייביג ליב געהאט אלוקא אזא טרעק. ס'פארט, ס'גוט, ס'איז געווען זייער געשמאק. דעם ניגון גייסטו פרעגן צו ס'איז א צענער, צו ס'איז א זיבענער? השם הושיעה דארף איך נישט קיין נאמבער, ס'איז נישט קיין פיוועטל ניגון. דרשו פיל איך איז פיוועטל פייער אויכעט, מה אני מיט השם הושיעה, אה דאס דא האט דא א טעות, זעסט? דא רוף איך אים השם הושיעה, און דא רוף איך אים המלך. סאו דאס דאס די טעות איז דא, מ'האט פארגעסן דאס צו טוישן. טעות הדפוס. טעות הדפוס, שוין איז גוט. סאו אייביג אייביג איז זאגן מיר מענטשן פארוואס איך נעם נאר ניגונים פון די גרויסע קאמפאוזערס, ס'דא אזויפיל אנדערע קליינע וואס ווילן, האב איך דאס מאל ארויסגעשיקט א אימעיל, כ'מיין ס'האט געהייסן songsforshmilly@gmail, און מענטשן האבן מיך אריינגעשיקט אסאך אסאך ניגונים, כ'האב נישט אויסגעהערט אלע, אבער ס'איז אריינגעקומען הונדערטער הונדערטער טרעקס, מסתם צווישן 500 און 1000 טרעקס, איך עקזעדזשערעיט נישט, איך איך האב אויסגעהערט מסתם נישט מער פון 150 טרעקס, פון די וואס איז אריינגעקומען, פון די אומבאקאנטע קאמפאוזערס, און פון די 150 טרעקס האב איך צוויי טרעקס דערווישט וואס כ'האב געפילט אז ס'איז גוט. הביטו געווען איינער פון זיי, א אינגערמאן ער הייסט חיים אלטמאן, איך מיין ער וואוינט אין בית שמש, און ער איז נישט קיין באקאנטע קאמפאוזער, באט ער האט מיך געוויזן דעם הביטו, עס האט מיר גלייך געכאפט, און כ'האב אים געשיקט, כ'מיין ער האט גענומען פון אים $500, דא האסטו $500, די ניגון איז מיינס. איך האב א פראבלעם מיט דעם. פארוואס? א קאמפאוזער באקומט נישט היינט קיין געלט. פארוואס נישט? ער באקומט א פלעטפארם וואס הייסט. סא סא איך הער, איך הער. סא אריגען, און אויב איז עס א פראמינענט קאמפאוזער? איז שוין דא א שטיקל וואטעווער. נאכאמאל, אויב איינער, ס'האט אלעס סופליי און דימענד. אויב 1000 מענטשן האבן געוואלט אנקומען אויף דיין אלבום, און דו האסט אים געטשוזט, ווער אוט פאר וועם? אהא. איי געס, איי געס. איך קוק עס אבער אן ווי יענער האט מיך געגעבן זיין הארץ, זיין טעלענט. $500 דא האסטו. רייט, איך זאג נאר די פוינט. איך האב קיינמאל נישט פארגעסן ווען איך האב געמאכט די ערשטע אלבום פון שמעון וואכט, איך האב געמאכט די ערשטע פאר ניגונים, איך האב אנגעהויבן האבן א קאנווערסעישאן מיט נפתלי משה וועגן געלט. האו קען איי געט פעיד? און נפתלי משה האט מיר געזאגט. ניין ווייל דאס איז ביי די וועי א וויכטיגע זאך, מענטשן שיקן אריין לייק אז איך דארף נישט קיין געלט פאר די קאמפאזישאנס, דזשאסט פיל פרי בחפץ לב יו קען דו וואטעווער יו גאטע דו וויט איט. איך באקום אימעילס פון מענטשן ניגונים, ער דארף נישט זיין נאמען, איך קען עס לייגן אויף מיין נאמען אז איך וויל. איז דאס אקעי? איך וויל נאר זיין איינע פון די סערוויסעס וואס ער שטעלט דיר צו. יא, יא. כ'האב כ'האב א גוטע מעשה דא אויך, אבער איך גיי גיי מיר שוין א מינוט ארום ניין, איך האב געהאט אמאל, איך געדענק מיין קאנווערסעישאן מיט נפתלי משה נאך פאר מאך א ברכה, וועגן געלט, נפתלי משה האט מיר געזאגט פארוואס זאל איך דיר באצאלן, וואס הייסט איך מאך ניגונים? האט ער מיר געזאגט סאו סאו ס'גייט ווערן היט פארוואס דארף איך זאגט ער מיר האסט זיך געפרואווט אמאל? זיך פרואוון? פינקי וועבער האט זיך געפרואווט, ס'איז דא עפעס א פראצענט אז איך נעם א ניגון פון אים אז ער גייט ווערן א היט. דיין ניגון איך זעה נישט ס'זאל ווערן וואס. כ'האב געזאגט א טראפעלע. דעמאלטס האסטו געמאכט אדרבה אדרבה תן בלבנו, וואס האט נעבעך געדארפט טון מיט דעם? ער האט מיר געזאגט איך קוק אן, ער קומט ער נעמט אוועק פון מיין צייט. דארפסט נאך דארפסט קאטן נאך. און ער וויל נאך ארויפגיין, מ'דארף נישט קאטן גארנישט. און ער וויל ארויפגיין אויף שמואל אונגאר'ס אלבום, רייט? און ער וויל איך זאל אים לייק, און ער גייט טעקניקלי אויף דעם זאג איך אים קוק אן, איך נעם א ריסק. מיטן נעמען מיטן גיין מיט א קאמפאוזער וואס קיינער ווייסט נישט. ווייל איך האב, אונז האמיר געמענשענט אפאר נעמען וואס איך וויל נישט זאגן וואס מ'האט אויך יענער געגעבן ניגונים, עס איז געווען זייער אינטערעסאנטע ניגונים באט אין די ענד אוו די דעי איף עניטינג האט יענער נאר באקומען רעקאגנישן, ס'איז נישט געגאנגען עכט אין ערגעץ, אבער יענער קען ארום גיין זאגן אז איך האב א ניגון אויף יענעמ'ס אלבום, פארשטייסט? און אויף דעם חשבון נעמט ער געלט פון צוויי פון אנדערע, און איך האב נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם, באט אויב איז דא א פלעטפארם וואס דו גייסט מאכן אויף דעם, יו נאו, בעיסיקלי האבן מיר גערעדט מיט הערשי, איך זאג אים, קוק אן, ווען דו גייסט פראוון אז דו מאכסט היטס, כל הכבוד, דו באקומסט וואטעווער, עס קומט זיך דיר. באט ביז דעמאלטס איז אזוי ווי א זייער א פעיר עקסטשעינדזש. אקעי, סאו ער ווערט נישט באצאלט מיט קיין געלט, באט ער ווערט באצאלט מיט א אנדערע קארענסי. ער ווערט באצאלט סאך מער. ער ווערט באצאלט אז ער קען יעצט ארום גיין זאגן, איך האב ניגונים ביי שמילי, ביי דעם, ביי דעם, ביי דעם. ס'איז ס'איז א סערטען פארם אוו פעימענט. יא, דאס איך געדענק די קאנווערסעישאן, איך געדענק ווי איך בין געשטאנען. און דעמאלטס האסטו דעסיידעד יו נאו וואט איך גיי מיך פראוון, און איך גיי אנהייבן נעמען געלט. און דער יא, איך געדענק אז הערשי האט עס פארשטאנען, און הערשי וואס לייק, ס'מאכט אסאך סענס. סאו וויל איך טאקע ארויסברענגען דא פארן עולם אז מאך א ברכה קל מסתתר דיינו אין שול. האסטו דיך געפראווט? בין איך נישט געווער בין איך נישט געווארן באצאלט. ביסט באצאלט געווארן מיטן מיטן מענטשן געווען וואו קל מסתתר האט געמאכט ביסט יא געווארן באצאלט ביסט נישט געווארן באצאלט אין קעש מיט קארענסי. מיט קארענסי. אפשר יא מיט קעש קענסט מענטשן האבן דיך גערופן אז וואו דו האסט קאמפאוזט די ניגון לאמיך הערן קום מער זינג עס מ'קען נישט וויסן. אונז נעמען די קרעדיט פאר הערשי. ערלעדיגט. נעמט עס הארצן געבן. געוואלדיג. סאו הביטו טרעק פייוו איז איינע פון די טרעקס וואס איז נישט קיין באקאנטע קאמפאוזער אפשר יעצט וועט ער ווערן באקאנט. אונז נעמען נישט קיין קרעדיט. עטס זאלטס נעמען קרעדיט ווייל ס'קומט זיך ענק. די ערשטע זינגער וואס איז געגאנגען בלינדערהייט גענומען פון א נייע קאמפאוזער פיר ניגונים און געווען שוין מיליאנער. ס'נישט געווען אזוי בלינד ברודער. ס'איז געווען גוטע סחורה. ניין, קל מסתתר האט ער געוויזן פאר א צווייטע זינגער און דו ביסט משוגע נעם עס. און קל מסתתר האב איך געכאפט. ס'איז מיט די הארץ. די ניגון הביטו טאטשט מיך. ס'קומט ארויס א ווידיאו מוצאי שבת פון די ניגון. הערטס עס אויס חברה לייגט צו א קאפ לייגט צו קאפ עס גייט אזוי. הביטו והניאנו. והניאנו. כי רבו מכאובינו. רחם וחסדך. וצרותינו. לבבנו. דאס מוז מען זינגען ישיביש, נישט חוסה. חוסה השם עלינו. כ'גלייב אויך אז דו האסט באקומען די demo מיט א ישיבישע הברה. יא יא זיכער זיכער. כ'בין היינט געזעצן מיט אברעמל פריד, סאו כ'האב רעקארדעד אפאר ניגונים, כ'האב געמאכט אסאך רעקארדינגס, האט ער מיר געזאגט יעדע מאל פארדעם, please זינג עס מיט מיין הברה, מיט ישיביש, ווייל איך גיי דיך אויסהערן און איך גיי מיך צוגעוואוינען. ער איז גערעכט. סאו ער זאגט אסאך מענטשן האבן אים געפרעגט, קה קה הרצה לנו בזו בזו, פארוואס זינגט ער עס חסידיש, קה הרצה לנו. איך האב עס באקומען פון פינקי, איך האב עס געהערט א גאנצע צייט, קה קה הרצה לנו. ער קען נישט זינגען הרצה לנו. פארשטיי. ואל תשפוך חרונך עלינו כי אנחנו עמך עמך בני בריתך קל הביטות על כבודנו בגוים. די ניגון האט א גרויסע chance. יא. מיט די ווידיאו אפשר נאך מער. ס'איז Israeli, ס'קען גיין שטארק קיין ארץ ישראל, אמעריקע נישט, ארץ ישראל. אן Israeli ניגון. איך ווייס נישט איך מעג עס זאגן but איך געדענק אז עס מיר געפרעגט אנפאנג א גאנצע צייט הערשי די ניגונים זענען גוט וואסערע אלבום וויאזוי מאכט מען וואס טוט מען איך האב די גאנצע צייט געזאגט שמואלי איך טוה מיין דו דארפסט טון וואס דו פילסט. און איך האב געפילט א ביטו. שטעל דיך פאר דיין אויגן און עס מיט א ביטו I just love the song איך זאג דו האסט עס ליב דעמאלטס גיי פאר עס סאו ער האט עס געפילט פון אונטן און מען קען עס הערן אין די vocals אז ס'נישט קיין ניגון וואס דו האסט געזוכט א געוויסע האסט באקומען א ניגון האסט עס ליב געהאט you loved it האסט עס געפילט און דו זינגסט עס די וועג. יא יא. Although מ'קען רעדן וועגן די intro און עס איז אפשר א דריטע part פעלט. יא. דאס זאג איך יא בענינו. עין הרע. גוטע vocals אויף די track. לבבנו. מ'מעג זאגן אז די ניגון איז געגאנגען א טראפ אנדערש ווען עס איז באקומען? יא, נאך די ניגון וועט ער זאגן. Mix איז זייער זייער שיין. יא, וועכטער. דו קענסט טענה'ן אז דאס איז גוט געמיקסט, אפשר האב איך plain געגעבן גוטע vocals דא. אלעס מיין credit, וואס די מיקס? זיכער דיין credit. איך זעה נישט, ניין, די מיקס איז גוט, מ'דארף עס זאגן but. דוד. ווייסטו וואס, איך וועל דיר עס פראוון, געב מיר די ניגון, איך גיי דיר מאכן א שלעכטע מיקס. דעמאלטס וועל איך זען. דאס האב איך ליב. נעם איך געפיל פאר די ווערטער איז אפשר אביסל הביטו בענינו כי רבו מכאובינו ס'נישט. אבער ס'איז sad? ס'איז געמאכט צו זיין sad. ס'נישט. יא ס'איז גוט. דאס בין איך. מ'גייט עס אבער אויסיוזן ביי א צרה. מורא'דיג שטארק, די ניגון מורא'דיג שטארק. דאס בין איך מסופק דאס. ס'איז א חתונה move, ניין? און איך האב געהאט געבעטן צולייגן א delay, but ביי די מיקס איז עס אוועקגעפאלן. אט דא האב איך א comment. כ'מיין ער האט זיך צוזינגען דא מיטן intro, לאמיר זען. יעצט קומט עס אריין. אה, יעצט קומט עס. לעצטע מאל, לעצטע מאל, אוי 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 אוי. הער. איך כאפ מיט מיט די intro. וואס איז די פראבלעם? עס איז שיין. הביטו איז א מורא'דיגע ניגון. הביטו האב איך שוין געזינגען live איינמאל. איך האב געזינגען פאר א קאנצערט מיט טאנצערס. יעצט חנוכה. איך האב אריינגעלייגט די ניגון הביטו. איך האב עס געזינגען דארט. צבי בלומענפעלד האט מיר געזאגט גלייך נאכדעם. ס'איז געווען צו הויעך. צבי האט מיר געזאגט גלייך נאכדעם, ווער, דו האסט געמאכט דעם ניגון הביטו? זאג איך ניין. דאס איז א מורא'דיגע ניגון. יא, אבא בערקאוויטש אויך האט ער געזינגען דארטן מיט לב. יא. סייעתא דשמיא, אז דו זאגסט הביטו האט א שטיקל chance. קען נישט וויסן. קען נישט וויסן. Moving right along צום track. איך וויל נאך רעדן פון די ענדינג. טיריראראראראם. נו וואס נאך גייט דארט? ניין, איך וויל וויסן, די ניגון איז געגאנגען אביסל אנדערש. אה, דו מוזט אים עס געבן. אה, יא, די ניגון איז געגאנגען אביסל אנדערש. ס'איז געגאנגען אזוי. געב אים עס געהעריג. איך גיי באלד אפנעמען מיינס. ס'האט זיך אנגעהויבן אזוי, הביטה ביון ביון יינו. די ב דארפסטו אויך זאגן. עס איז א בית, עס גיבט הביטה בענינו. אקעי אבער יעצט דארף מען אים צוריק געבן. ענדיג פאר הערשי אז. ניין אבער ס'איז קודם געגאנגען. הביטה בענינו. און מיר איז דא א כ'ווייס פעימאס. ס'איז דא א סאנג גראדע נפתלי משה, איך קען עס דורך נפתלי משה. מעמי בויס קווייער פון רחמיל ביגון. סאו דאס פלעגט זיין הביטה בענינו, וואס זאגסטו הביטה בענינו. מיר האט א ס'איז סאך שענער, הא? סאך שענער ווי די. סאו פארוואס האסטו נישט געמאכט די צווייטע מאל כי רבה צרת לבבנו חסה השם עלינו? כ'האב מיך א גאנצע צייט געוואונדערט, צווייטע מאל גייסטו חסה. גיי איך יא. זאגט מיר רבותי איך האב עס ליב אזוי, סאו איך ווייס, זאג מיר וואס, וואטס וואטס די פראסעס ביהיינד. סאו כ'וועל דיר זאגן, סאו איך האב געקענט די ניגון איין וועג, און מ'גייט מאכן א טויש וועגן ירחמיאל ביגון. אויב געדענקסטו גוט האב איך געמאכט פינף. יא, פינף מינע זאכן. טשעינדזשעס וויאזוי קענסטו עס טשעינדזשן. יא. און האסט געטשוזט די שענסטע. כ'האב געטשוזט, יא, כ'האב די שענסטע איז וואס כ'האב וואס כ'האב די מערסטע ליב געהאט. סאו מיך איז שווער געווען צו מאכן דעם טשעינדזש. און כ'האב געוואלט ווי ווייניגער טשעינדזשן, און כ'האב געפילט אז מיטן טשעינדזשן דאס קען איך שוין פטור, קען איך שוין פארביי חסה השם עלינו גייט מען שוין נישט זאגן אויס היינט ווי אים. באט יעצט קוקנדיג צוריק טראכסטו וואלסט יא געקענט מאכן דעם טשעינדזש? הביטה בענינו רבה מכאובינו וצרת לבבנו חסה השם עלינו ויראה שבינו כ'מוז זאגן א ניין, איך האב יא ליב חסה השם עלינו. עפעס עפעס באדערט ווען מ'מאכט חסה השם, עפעס באדערט. גאט איט. און שוין. סאו איך פיל ס'איז א באמבע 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 ניגון, כ'מיין יהודה הגלילי אוועראל די רידעם פארט באטעמט, די צווייטע מאל האט געדארפט זיין אביסל מער בילד אפ באט ס'האט לאט א באנטש פלאץ פאר די וואקעל, ס'דא אסאך פלאץ פאר דיין וואקעל און דיין וואקעל שיינט טרו אן די טרעק מיין איך פון די גאנצע אלבום, מיר שמילי דיין וואקעלס איז באמת האסט א געבענטשטע שטימע. זייער אינטערעסאנט. דו הערסט עס אסאך ווייס איך באט זאלסט וויסן האסט א געבענטשטע שטימע. טענק יו השם, טענק יו השם. און ווען דו עפענסט דיין מויל קומט ארויס גאלד. ס'איז אלעס מתנות פונעם אייבערשטן, ס'איז אלעס מתנות, אונז זעמיר אלע אייבערשטער, ווען ער רעדט קומט ארויס די באשעפער רעדט פון זיין מויל, ווען דו האסט מיר דאס געזאגט אויך די באשעפער האט גערעדט פון דיין מויל, אלעס איז די באשעפער. יא. זיי מער מסביר. ער זאגט אז איך מיט מיין זינגען אז ווי גוט איך בין, ס'איז נישט מיך, ס'איז דער אייבערשטער, און ווען דו רעדסט אדער ווען דו פארציילסט אדער ווען דו רעדסט. זאגט דער באשעפער עפעס א מעסעדזש? יא, אלעס איז מעסעדזשעס, אלעס, אונז זעמיר אלעס קריעטשערס פונעם אייבערשטן, ווען איך רעד, רעדט דער אייבערשטער, איך מיין איך האלט מיך יעצט נישט גרויס אפילו, דער אייבערשטער רעדט צו, איך רעד, ווער בין איך? אזוי ווי יענער זאגט ווען ער וואשט זיך זיין הענט, ער וואשט זיך נישט עכט זיינע הענט, ער וואשט זיך נישט אפ, ער זאגט די הענט וואשט אפ די הענט, און ער שטייט סתם אינדערמיטן און קוקט. לאמיר גיין נעקסט, טרעק סיקס ותהי לבנו איז אויכעט א טרעק. א רגע א רגע א רגע, דו האסט פארגעסן צו פרעגן די מעין קוועשן. ווי שטארק ס'גייט גיין. ס'איז ריכטיג אויף הביטה איז ריכטיג. איך האלט ס'איז א צען און צען, מ'גייט עס געבן צען און צען נעם איך. יא איך געב עס א צען און צען. ס'איז א גוטע ניגון און ס'גייט גיין שטארק. צווישן אכט און צען. די ניגון איז צען, ס'גייט גיין איז צווישן אכט און צען. אה יא? ליסן, הביטה, הביטה. ותהי לבנו איז אויך שוין נאך ביי, אפשר ביי שמילי טו האב איך שוין געהערט דעם ניגון. שמילי וואן. ביי שמילי, שמילי וואן, שמילי טו. שמילי טו, אה, סארי, איך האב געזאגט שמילי טו. איז דעמאלטס האב איך שוין געהערט די ניגון ותהי לבנו, יעצט יוסי צווייג האט אויסגעהערט, ער לייגט ער ארבעט מיט טווענטי פאר סיקס האט ער עס אויסגעהערט און ער זאגט פאר ותהי לבנו ער געדענקט אויכעט אז בראזיל יא עס האט זיך געדרייט און געדרייט און געדרייט און געדרייט ווילאנג ס'איז אנגעקומען און היט איט! יענקי כהן האט געמאכט ארעינדזשמענטס, ער האט עס אויכעט געמיקסט. ווער איז קינדער? ווער דענקט מען? נישט קיין אהנונג. קינדער איזרעאל רופט ער זיך. כ'מיין דאס איז חסידים'לעך, יענקי שיקט צו זיי, אזוי מיין איך. ער האט געבעטן מ'זאל שרייבן קינדער, קווייער ביי קינדער. כ'האב נישט ליב די ותהר, כ'דארף היי ענערדזשי. ותהר, אויבן ענדערש. דו קענסט גוט די ניגון נעמיש, ניין? אלטע ניגון. וואונדער מיך אביסל. אז וואס? דו זינגסט עס חסידישע הברה, שטארק חסידיש, אלוקינו ואלוקי אבותינו, די דעמאו איז אלוקינו. ניין. אלוקינו? אלוקינו, יא. ער האט געזינגען חסידיש. ווייל איך פיל עפעס די ניגון פארלאנגט יא אלוקינו. אלוקינו ואלוקי אבותינו. אלוקי אבותינו. רצה נא נא במנוחתנו. יו לאסט מי במנוחתנו. יעדעס מאל פון די ריקוועסט אז עס קומט פון ערגעץ. די כאר דא, די עי בייט זיך נישט? רוב at this point זעט מען דאך די cover מיט די credits און. וואס, דו ווילסט מ'זאל לייגן עפעס אנדערש אויפן screen ווען אונז הערן מיר? הערשי, וואס איז דיין opinion? וואס זעסטו דא? So, ער האט obviously ליב די ניגון, איך הער עס. איך הער עס אין די זינגען. אבוי. באלד מאך איך א סרולע ווערדיגער move. ווייסט וואס איך רעד? סייני, דאס איז נישט די פון יעצט. סייני, ניין? יא. ואברכה שמעון, ואברכה. איך וועל זאגן די אמת, איך האב נישט, איך געדענק איך האב מיר געדענק יעדע אלבום פלעגט מען ארויסנעמען דיין פעקל ניגונים, דאס יעדע זינגער דרייט זיך מיט א עקסטערן פעקל פון ניגונים. דאס גייט מען נאכאמאל ער האט איבערגעבן. דארט אכט ניגונים, און ווען ער הייבט אן ארבעטן אויפן אלבום לייגט ער עס אלעס ארויס אויפן טיש, געווענליך מאכט איינס פון די ניגונים מאכט עס אויפן אלבום, און די איבעריגע זיבן לייגט מען צוריק אריין אין די bag. יא. So. האט ארויסגענומען דעם פעקל. איך קען דיין פעקל, דו האסט אפאר אין דיין bag. ונפשי, דו האסט שוין צוגענומען אסאך, האסטו מיר אוועקגענומען יעצט פאר דיין אלבום. יא, so אן קיין נעמען. איך קען נאך צוריקקומען. ניין, דו האסט לייכט, דו האסט לייכט, דו האסט דעם חתן, האסט אפאר זאכן האסטו נאך, ס'ליגט ביי דיר. האסט אויך גענומען די אנדערע פון כוס של ברכה. און ס'האט וויי געטון. איך זאג נישט קיין נעמען, כוס של ברכה האט וויי געטון? אביסל. ווייל דו האסט גע use ט דעם move פון listen, אז דו דארפסט עס געב איך דיר עס צוריק, איך וויל עס נישט צונעמען פון דיר. האסט מיר אנגע call ט, האסט מיר געפרעגט ווי א נארמאלע friend, דו האסט גענוצט דעם okay, ותן לבנו, איך בין נישט מורא'דיג connected צו די ניגון, איך פארשטיי ס'דא עפעס ותן לבנו דא, טאטע רייניג אונז. איך בין משוגע פאר יענקי כהן, איך ווייס אסאך ארבעט ער האט געטון דא, איך האב בעסער ליב געהאט זיין אנדערע arrangement ווי די. פון פייער, יא? But ס'קען זיין ס'איז נישט די arrangement, ס'איז just. יא, איך זעה נישט ווי די arrangement וואלט געהאלפן דא. יא, איך העל, איך העל. דו פילסט נישט ותן בכלל? אפשר א פינף פון פינף? אויכעט נישט? אלעס אן, מ'האט עס געדארפט האבן א dance, און מ'האט געדארפט עפעס. זאגן. ותן, קוק אן, איך בין געווען אין א spot ווי. By the way, איך ווייס נישט. שטיקל ניגון וואס איז גוט איז ותן לבנו, דא ענדיגט זיך עס, דא האט זיך עס אנגעהויבן, דא דאס. So, איך וויל דאס רעדן defend ווייל די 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 episode גייט זיין מענטשן גייען דאס זעהן, מענטשן גייען דאס הערן, מענטשן גייען רעדן פון דעם. און ס'איז אפשר נישט appropriate, מרדכי וויזל איז א composer, ער מאכט ניגונים און ער האט געמאכט famous ניגונים, אתה ראית, ער האט געמאכט פאר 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 שמחה ליינער האט ער געמאכט. רבונו של עולם. רבונו של עולם. כ'מיין, כ'בין נישט זיכער. יא יא, רבונו של עולם איז זיינס, אני מבקש ממך. ער האט אויך געמאכט. שוועקי, וכן אבוא אליך השם. דאס איז נישט מער אזוי וואלד. ניין, ער האט געמאכט פאר ליינער א לעבעדיגע dance, מ'האט עס געזינגען אין קאנטינענט דא שמחה מי ליינער. מי מי מי. ניין נו די טוב דאס איז א וואלד. טוב להודות. להגיד בבוקר. חסדך. איז נישט דיקמאן? ואמונתך ב. ער איז א great composer, ער איז א great composer. און איך ווייס ער האט אויך משקיע געווען אין די demo, און obviously שמילי loves די song. אבער די particular song, it's a good song, it's a great song obviously, but ווען מ'רעדט אין די full picture פון די אלבום, פיל איך ווי נישט דאס איז אזוי, דאס pull ט מיך נישט אזוי שטארק, דאס איז מיין opinion, but איך agree אויך ותן ותן איז די hook. לבנו די hook. But מ'קען, we never know, שמילי we never know. We never know, מ'קען נישט וויסן, מ'דארף מ'דארף follow ען די gut, און אפילו ס'ווערט נישט קיין hit, כ'האב גענוג אנדערע ניגונים, like. נו? כ'מיין ס'האט אבער א גוטע מיקס, ס'האט א גוטע. די feel איז גוט, אלעס איז אין פלאץ. אלעס איז אין א גוטע פלאץ. דא א איד וואס זאגט אייביג ס'וועט אלעס פאלן אין פלאץ, די. באשעפער וועט העלפן. אינטערעסאנטע זאך איז אז אויף דעם track האב איך גע spend ט די מערסטע געלט. ער האט געוואלט 1800 דאלער פאר די ניגון. אה מיינסט אלס composer? יא יא פאר compose ן. הערשי האט באקומען קיין 1800 א ניגון? הערשי האט באקומען מער, but הערשי האט באקומען נאך פאר אנדערע זאכן, הערשי האט באקומען אביסל מיט vocals, מיט ideas, מיט אסאך זאכן. So, קענסט עס אנקוקן ווי ער האט נישט באקומען גארנישט פאר די ניגונים און ער האט באקומען די געלט פארן מיך plain העלפן, אדער קענסטו נעמען די געלט וואס ער האט באקומען און עס צוטיילן פאר יעדע ניגון, whatever, וויאזוי דו ווילסט עס אויסארבעטן. און איך האב באקומען פאר composition פיל איך. Alright, דעמאלטס יא, דעמאלטס האב איך אים געגעבן מער ווי אכצן א ניגון. איך בעט היינט 3000 דאלער א ניגון, so. That's it? דו האלטסט מ'דארף ארויפגיין? האלטסט it's about time? איך האלט אז it's depending אין די ניגון, און depending אין די ארטיסט וואס וויל עס אפקויפן פון דיר. אז דו פרעגסט מיך, מ'טאר עס עכט נישט זאגן, ווייל מ'דארף זיין, מ'דארף זיין fair, but דו פילסט נישט אסאך מאל דו האסט א גוטע ניגון, און ס'קומט א beginner, זייער א גוטע זינגער, איז א גוטע שרייבער, און ער איז אויך א גוטע לץ, אבער ער גייט נישט קענען נעמען די ניגון צו next level, און ס'איז א גוטע ניגון וואס זאל מען פארוואסערט ווערן. So דעמאלס, so יעדע ניגון איז ניגון. זייער א hard decision, זייער א hard decision. איך האב אפאר ניגונים וואס איז ארויס אין די לעצטע 2 יאר. וואס איך האלט די arrangement האט געדעמעדזשט, אבער ס'איז געווען א געוויסע number און somebody came through with the number, האט עס באצאלט און האט עס באקומען. און. די ניגון איז טאקע נישט אנגעקומען אין ערגעץ? מ'האלט אינמיטן קדיש יתום, יו נאו. מ'האלט זיך אינמיטן געזעגענען. סאו סאו דו דארפסט סאו יעדע ניגון און יעדע ארטיסט דארפסטו קענען טשארדזשן אנדערש. אזוי פיל איך. זייער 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 complicated, delicate וויאזוי, ווייל ס'איז נישט arrangement. אזוי אזויפיל קאסט מיר arrangements. איך create עפעס א יצירה פון דאס ניי, מ'האט געזעצט און מ'האט געטראכט. דאס איז א שמועס פאר זיך. By the way ביי arrangement איז די זעלבע issue און ביי producing די זעלבע issue, מענטשן כאפן נישט וואס הייסט דו בעטסט, וואס הייסט, איך געדענק איינער האט מיך אמאל געפרעגט וואס הייסט דו בעטסט 5000 דאלער פאר א demo און יהודה גלילי בעט נאר 500 דאלער, און ער כאפט נישט פונקטליך די idea אז ס'איז דא דא טויזנט אנדערע details וואס ס'איז דא א סיבה פארוואס זיין זאך קוקט אויס אזוי און זיין זאך קוקט אויס אזוי. ס'איז שווער צו explain ען, זעסט למשל הערשי פילט איך מאך א ניגון, דא דא די גאנצע picture. איך קען פילן ווען איך מאך arrangement אדער production, דא די גאנצע picture, דא די גאנצע זאך, און דו פילסט איך בין דער זינגער, איך create עס, אן מיך קענסטו גיין, יו נאו, וויאזוי זאגט ער זאגן קדיש יתום, right? ס'איז א combination פון אלעס צוזאמען. און שוין, סאו דאס איז אינטערעסאנט. יעצט, איך פיל אז נאך ותעי לבנו, מ'האלט שוין נאך מעני השם הושיעה ותעי לבנו, יעצט דארף זיין א געוויסע פרישקייט, און דא שוקדתי גיבט דיר די פרישקייט וואס דו דארפסט האבן, what we're lacking so much in this point in time אין די אלבום. סאו ביי דעם האב איך געלייגט דא track 7 שוקדתי. סתם צוריק גיין צו ותעי לבנו, ס'איז זיכער איין זאך יא וואס איך מיין אז ער גייט agree ען נפתלי משה, נאך א ביטו דארף מען א שטיקל אייסיס. נאך א ביטו דארף מען א אייסיס, עפעס א דאס, א ביט, ותעי געבט א הייב אויף אביסל. יא, exactly. שוקדתי איז אזא favorite track, שוקדתי האט ער composed אין ישיבה די אויבערשטע פאל. גיימיר פארציילן די מעשה נאכדעם, לאמיר הערן דעם ניגון. Alright. איז מיר געבן די געהעריגע קרעדיט, אלעס זענען מסודר. געהעריג פארציילן די מעשה דא דא מיט אלע פרטים. בענצי פאדריגאל האט עס arranged. דו ווייסט נישט? דאס זענען מיינע זאכן וואס דו געדענקסט נישט. אה. אבער יעצט אז מ'זאל נאך ווארטן אביסל. די ניגון איז אויך געליגן ביי אלי לאופער, און די ניגון איז געליגן ביי אפאר חברה, ווילאנג מ'האט דא ארויסגעקראכן מיט א גוטע arrangement. שווערע געלטער געקאסט דאס. וויפיל arrangements האסטו געהאט? דו האסט געהאט איין arrangement די ערשטע, איך האב ליב געהאט די demo גלילי, די demo פון אים איז אויך געווען זייער גוט, און למעשה פאד אלי לאופער, נאכדעם בענצי פאדריגאל. בענצי פאדריגאל איז א נייע א נייע בחור אויף די block, obviously, ער קומט אויף ר' מרדכי'ס אלבום האט ער געמאכט אסאך. לאמיר הערן די ניגון אביסל. נייע ווערטער. הבודד, בודד. דא שטייט הבודד. קוקסט מיר אויף פלאץ. ביי די הויכע פאל איז הבודד ווען ס'איז א רשע. טאקע אזוי. Anyways, די ערשטע פאל האב איך געמאכט אין ישיבה ביי די 16 יאר. ס'איז משוגע צו הערן. כ'האב באזינגט פאר נפתלי משה, מסתמא די ערשטע חודש וואס אונז האמיר זיך געטראפן, נפתלי משה האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס איך וויל פון אים. די chords. מיינע חברים פון ישיבה וואס קוקן די episode וועלן עס געדענקן. איך האב נישט געהאט קיין הויכע פאל. האסטו געמאכט מיט אים? Timing. So זעמער געזעצט מיט סרולי אלטמאן צו מאכן ניגונים, און אינמיטן איז נאכאמאל ארויפגעקומען, מאך עפעס אויף שטילער. אינמיטן איז נאכדעם ארויף איז נאכאמאל ארויפגעקומען די ניגון, איך האב עס געזינגען, so אונז זעמער געקומען ווי גייט מען, so קודם איך האב נישט געוואוסט וואס צו זאגן, וואס זאג איך דא איך ווייל לאמיר קודם גיין שטאט, וואס זאג איך אין די ערשטע פאל, דוד המלך זאגט שוקדתי איך דריי אהיה כציפור הבודד על גג, און לאלי ביי מיר איז געכאפט די ווארט, איך געדענק ווען איך האב געמאכט די ניגון האב איך געהאט אין mind בערי התבודדות, בודד על גג, איז געגאנגען אליין, איז געווען צוקלאפט און האט געהאט זיין עצה פון התבודדות, בודד, ער האט גערעדט צום אייבערשטן, ער איז געבליבן מיטן באשעפער. און איך וויל מ'זאל הערן די שטיקל ווייל די שטיקל איז זייער special צו מיר. און ווען קיינער איז. און ווען קיינער איז נישט געווען יא mistake דא. ביי מיין זייט. ס'נישט דא קיין ווערטער פון דעם. שוקדתי, ס'פעלט א ד'. אבער דיר האב איך אייביג געהאט. ניין ניין. און דו בלייבסט אייביג מיט מיר. דאס איז די אידישע שטיקל, נעם. שיין, ניין? נישט מיין שטיקל. יא דיין. מיין שטיקל. ווי איז עס געווען אויף די demo? יא? פון demo געדענק איך נישט, but איך געדענק אין סטודיאו זאלסטו מיר זאגן איך זאל עס מאכן אזוי. יושב לבדו. Anyways, איך האב אזא סייעתא דשמיא, אז ווען איך זיץ מיט נפתלי משה, רעגנט ארויס גוטע ניגונים. אזוי געשענט, אזא סייעתא דלעילא. סייעתא דלעילא. סאו זעמער געזעצן אויף שקארט, איך זינג דעם ערשטן פאל, ווי גייען מיר דא? זאגט נעמיש, אקעי, האסט געגוגלט דעם די פסוק? לאמיר זען וואס טוט זיך מיט מצודות, האסט א, איך טרעף דעם רש"י. התבוננתי בעצמי והנני כציפור הבודד על גג. און נפתלי משה האט מיר געגעבן דעם גאנצן א שטיקל נאנאנ די גרוב, און איך האב אנגעהויבן אזוי אביסל התבוננתי, איך געדענק נישט וועלכע פונקטליך ס'איז, באט איך געדענק אז נפתלי משה האט מיר געזאגט אז איך בין געגאנגען התבוננתי בעצמי והנני כציפור הבודד על גג. כציפור ניין, דו האסט געוואלט איך זאל גיין דארטן לכתחילה. אה יא? יא. און ס'איז געווען צו הויעך, סתם געשריגן. סאו מ'האט גענומען די זעלבע כציפור הבודד על גג. ס'איז געווען כציפור הבודד על גג. איך קען זיך פארשטעלן ווי הויך די רעינדזש וואלט געווען. זייער הויעך, יא. האסט געמוזט געבן נאר פאר אוהד. וואס? יושר וואלט געווען יא, יושר לאנדא איז נישט געבליבן דעמאלטס, איז געבליבן שטיל. איך האב געענדיגט טאקע די ניגון, איך האב עס געדארפט, איך בין געקומען אין סטודיאו. יושר לבדו, ניין. לבדו, יוי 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 לבדו. ניין, ער האט געמאכט יוי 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 יוי, דאס האב איך נאך געמאכט. יושב לבדו, דא האסטו סתם געהאקט פיאנא ווייל נפתלי משה האט אנמיוטעד, האט מען יא יא, האסט נישט געהאט קיין געהעריגע ענדינג. ווייל נפתלי משה האט מיר געגעבן די וויזשען אויף די צווייטע פאל. נאכדעם האט ער געמאכט א סאליד דעמאו, איך געדענק ווי איך האב דאס באקומען די דעמאו איז נאך געליגן ביי סרולי אלטמאן, וואס הייסט ס'ליגט ביי, איך האב דאס געשיקט מיט איש חסיד, ווי ליגן די ניגונים? ס'איז ברוך השם סייעתא דלעילא, באט שקלתי, איך געדענק ס'איז געווען א זומער טאג, מ'האט געזעצט אינעם צווייטן רום, און מ'האט געטריפט, כ'האב נאך א ניגון וואס כ'האב געמאכט דעמאלטס. דאס איז איינע פון די זאכן וואס ס'עסט, נישט ס'עסט, עסט אפשר יא. זאג יא ס'עסט. ווען איך מאך א דעמאו און ס'איז גוט, נאכדעם קומט דער ארעינדזשער און ס'איז א מורא'דיגע חכמה ער האט געמאכט א גוטע ארעינדזשמענט. ביוטיפול. לאמיר ארויסנעמען די דעמאו און קוקן ווי ס'הייבט זיך אן. און נאכדעם שטייט שיין אויפן קאווער הערשי וויינבערגער האט געקאמפאוזט און ער האט געמאכט דעם ארעינדזשמענט און מיקס. און דו פילסט אז דו האסט עס געלייגט אין א פרעים און דו האסט עס אהערגעברענגט, דו האסט עס געגעבן פאר דעם ארעינדזשער. יו נאו. דער ארעינדזשער האט עס באקומען מיטן דעמאו? דער ארעינדזשער האט באקומען שקדתי, וואס האב איך אים געגעבן שקדתי? איך האב אים נישט געגעבן אלי לאופער'ס ארעינדזשמענט, איך האב געגעבן מיין איך. איך הער דיך ער האט געגעבן מיין ארעינדזשמענט, דאן מאכט זיך אויף די פאל די סטייל. טאן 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 טאן. יעצט אבער ממש. אפשר האט ער ברוך שכיוונתי. אבער ס'דא ס'דא אבער ס'דא אבער ס'דא אבער פארטס פון די ארעינדזשמענט וואס דו האסט ליב וואס ער האט געטון? איך האלט די אינטרא וואס איך האב געמאכט געווען צענמאל בעסער. די איך פיל נישט ווי ס'מאכט סענס פאר די ניגון. יא, דאס געהאט א גוטע, ווייסט ווען נישט ער וואלט איך מסתם געגאנגען צו דיך מיט די ארעינדזשמענט. ס'איז געגאנגען צו א פוינט. ער איז מורא'דיג גוט. בענטשי איך פיל אז ס'דארף זיין נאך א, ס'דארף זיין א טראפ מער האקעדיג. איך בין געקומען צו א פוינט מיט שקדתי אז איך בין געקומען שוין נאך דריי ארעינדזשמענטס, און דיעפ דאון אין מיין הארץ האב איך געוואוסט אז די דעמאו וואס דו האסט געמאכט איז דזשאסט סאליד, און נאר איך גיי צו נעמיש זאל מיך נעמיש מאכן די ארעינדזשמענט, באט כ'האב אויכעט געוואלט זאגן, אה חכם דו גייסט צו נעמיש ביסט סעיף, דו ווילסט דאך יא זיין קאלערפול, דו ווילסט יא נעמען א טשענס, צו גיין צו איינעם צו גיין מיט איינעם וואס איז סעיף איז נישט קיין קונץ, סאו האב איך געגעבן נאך א טשענס פאר עפעס א פרעמד, טאקע דער פאדער איך האב נישט געוואוסט אפילו ווער ער איז, און עס איז געלונגען. כ'האב אבער פארגעסן צו זאגן אז שיע קאלער האט אויך געמאכט ארעינדזשמענט אויף דעם. איך האב עס געזינגען טאקע לייוו, איך האב געזינגען אויך די ניגון שוין לייוו אמאל ביי ביי די, וויאזוי הייסט עס נאר? קשר נפשי. קשר נפשי. אז דאס איז נישט שקדתי. דארט האב איך געזינגען שקדתי די ערשטע מאל לייוו. וועלכע ניגון האט נאך שיע קאלער געמאכט ארעינדזשמענט? פאר מיר שיינט די לייכט. אה, שיינט די לייכט. שיינט די לייכט. באט שקדתי ואהיה איז איך גיי דא זאגן, פריער האב איך נישט געוואלט זאגן אויף דירשי, כ'פיל ווי ס'איז פאריגע אלבום האסטו געהאט א ניגון מדריגות, און כ'זאג נישט יעצט א היט באט אלס א קאטינג עדזש סאנג. יא, מדריגות. שקדתי איז די אל תירא. שקדתי איז עפעס א געוויסע קאטינג עדזש. יא, 100%. קאטינג עדזש. ס'קאט ארויס. פרעגסט מיך גראב? איך וואלט יא, ווען דו פרעגסט מיך וואלט איך וואלט איך געגאנגען גלייך פון. שקדתי פאר טרעק טרי? איך האב געהאלטן די. ניין גלייך פון הביטה צו שקדתי און. דאס הייסט דו וואלסט נאר געהאט 11 טרעקס מיינסטו? ותהא וואלט נישט געווען. אקעי, איך קען איך קען עס פארשטיין, יו נאו, אויף דעם ענין קען איך עס פארשטיין. שקדתי געדארפט זיין דריטע טרעק, נפתלי משה? פאר די חידוש מיינסטו? ער האט מיר פריער געפרעגט א מורא'דיגע קשיא וואס מיין תירוץ איז איך וואלט געזוכט א אנדערע ניגון, ער האט געפרעגט וואס וואלט געדארפט זיין די ערשטע ניגון. פון די אלע 12 טרעקס איז נישטא קיין טרעק וואן? מיין האמבל אפיניען נישט. טאקע? דו ווייסט אז איך האב נאך געוואלט אויפהאלטן שמילי ווייל איך האב געפילט אז ס'גייט נאך, איך האב געוואוסט אז איך קען מיך אראפזעצן מאכן ירא שמים, איך קען. טעקניקלי נישט ירא שמים באט מ'קען זיך אראפזעצן מאכן עפעס א גוטע קומזיץ ניגון, ס'נעמט נישט קיין סאך, איך דארף אויפקומען מיט עפעס. האסט געהאט די ווערטער, האסט מיך געשריבן די ווערטער שוין. יא, העפענס טו בי, זאלסט וויסן נפתלי משה, איך גיי עס פארליינען דא. כ'וויל עס פארליינען. האבן מיר גערעדט צום סוף עפעס איין טאג בין איך אהיימגעגאנגען און האט מיר פארציילט שמילי אז ער גייט צום מעסטער און ברוך השם עס איז א גרויסע טאג ס'איז פאר אים. און איך בין געווען אויפן וועג אהיים, און אסאך מאל מאכט זיך, דו קענסט מיך, ווען איך קען זיין אויפן וועג, געדענקסט איך האב דיר שוין געשריבן גראמען אסאך מאל, און ער זאגט מיר אזוי, ער איז ממש מרוגש, עניוועיס, איך האב געגעבן א שרייב אפ גראמען, איך האב געטראכט אפשר שרייב איך א ניגון אויף דעם, נו ס'איז נאכדעם, האב איך געשריבן וועגן אים, לאמיר דיר עס פארליינען. איך בין נייגעריג וואס, איך ווייס איך ווייס וואס ער גייט זאגן. איך קען דיך נפתלי משה. שוועריקייטן אין לעבן בין איך אריבער, א חלק פריוואט, א חלק ווייסט די ציבור. אבער די שווערסטע פון אלע איך מיין, איז געווען צו שטיין אויף די פיס אליין. יעדער זאגט דו קענסט, ס'העלפט א מכה. ווייל איך פרעג זיך אליין קען איך דען טאקע? ביז היינט האבן מיר גוטע חברים געטראגן, אבער יעצט צו טון אליין, וואס זאל איך ענק זאגן? כ'האב נישט געהאט קיין אנדערע בחירה, ס'איז געקומען צו מיר נייע גבורה, שטארקייטן וואס איז געווען באהאלטן מיין גאנץ לעבן, כוחות וואס דער בורא האט נאר מיר געגעבן, איך האב עס, כ'קען עס, כ'טו עס, ווייל דאס האט מיר געגעבן השם, און איך דארף זיך נאר געבן א נעם. דו האסט למעשה נישט געמאכט קיין ניגון. נישט געמאכט ווייל. ס'איז נישט אויסגעקומען אזוי. איך האב דעם טאן. דאס האב איך אבער נאך מער קאנפירמד מיינע thoughts אז ער וויל עס נישט פארמאכן ווייל ער דארף נאך אריינרוקן עפעס שטארק פון זיך. באט די אמת איז ס'איז מורא'דיגע ווערטער. ס'איז זייער שיינע ווערטער. שיינע פאום. ס'איז א שיינע פאום וואס מ'שיקט פאר די כלה ערב שבת מיט די בלומען. ניין איך דיסעגרי. ס'איז זייער שיין. נאך איין זאך פאר מ'גייט ווייטער. יא האסט גענוג זאכן. טאקע אינטערעסאנט. איך מוז זיין אבער האנעסט איך פארגעס אסאך מיינע סחורה, דו ווייסט די וואך האב איך געגעבן א דערמאן פון עפעס א ניגון. איך גיי זאגן אביסל ברבים, ווי זאגט מען, זאגט מען פון געווען ביי אברהם פריד ער האט געזינגען די ניגון מיט יענע ניגון, זאג איך ווייס נישט ווי דיין קאפ איז, זיי פרעגן האסט געזינגען די ניגון, אה וואו איך האב פארגעסן, ער פארגעסט, אסאך גוטע צוקערלעך אוועקגעלייגט. דאס איז פשט, אבער די אלע צוקערלעך צווישן מיר און דיר ליגן אין די בעג וואס מ'האט פריער גערעדט אז יעדער זינגער שלעפט א בעג, למשל איז דא א ניגון וואס גייט ארויף אין מיין אלבום איך האב דיר פארציילט די וואך אז אז מ'איז געווען ביזי איז דא א חבר שרגא איז געווען ביזי ס'פעלט דיר א פשוט'ע לשון קודש'ע ניגון און איך טראכט וויאזוי וואס און ווען ביז איין טאג לעצטע וואך געב איך מיך א כאפ איין רגע איך האב דאך א ניגון דארט און דארט וואס איך האב ליב. אה ניין יעצט א ניגון וואס ער האט זייער ליב ווייסטו. ביי פארוואס איז נישט גענומען? ווייל ער האט איך ווייס נישט. וויאזוי גייט די ניגון? מיין אפיניען איז א באמבע. איך האב פאר דיר א שאלה, שאלות האבן אלע. איבעריגע גענגלעך, באט דאס איז די הוק פון די סאנג. האסט עס ליב, ווייל דו זינגסט עס א גאנצן, יעדע מאל כ'רעד מיט דיר הייבסטו אן. יא, איך זינג. כ'האב פאר דיר א שאלה, שאלות האבן, על כל פנים. און איך האב אזא קשיא, דו האסט געהערט שוקדתי, שוקדתי הייבט זיך אן די אינטראו, כ'זינג די ערשטע מאל די אונטערשטע פאל, די אויבערשטע פאל, נאכאמאל די שטיקל אינטראו, צוריק צו די אויבערשטע פאל און אאוט, דער ניגון ענדיגט זיך נאך דריי און א האלב מינוט. מיין קוועסטשען איז, צו ס'איז אזא ס'איז א גרויסע שטארקע ניגון מיט קערעקטער און פלעיווער, צו מ'וואלט געדארפט דא מאכן א גרעסערע פראדאקשען און נאכאמאל איבערגיין די אונטערשטע פאל עטליעסט נאך איין מאל און מאכן עפעס א גרעסערע ברידזש. פילסט נישט אז מ'האט געגעבן א כאפ אפ די ניגון מ'וואלט געקענט לייגן מער ווארע? בכלל נישט. ס'איז גוט, טרי ענד א האלף מינוט. איך האב נאר געטראכט וועגן די פראדאקשען איטסעלף אז ס'דארף זיין מער טייט אדער באט. איך האלט אז אז אזויפיל יא, איך האלט אז. בענצי פאדערגאל איז א וויזשענער, ער ווייסט וואס ער וויל, איך האב אויף מיין אלבום אויך ארעינדזשמענטס וואס האט געארבעט, ער איז גוט, און ס'איז דא נאך אסאך אלבומס, ער האט א געוויסען, איט קאמס טרו העיר, ס'קומט אסאך קרעדיט, איך ווייס נישט וויאזוי האסט אים געשיקט, איך בין נישט געווען אזוי דאס באט איט קאמס טרו, איך האלט די ניגון איז קאטינג עדזש, און אז מ'דארף עס רעיטן פון איינס ביז צען, איז אויף די עדזשינעס פון א געוויסע דאס, דאס קומט צאם זייער. די ניגון איז א טען און ס'גייט ווערן געדענקט פאר לאנגע יארן. יא! אמן! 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 טענק יו נעמי. ליסן, דאס איז די ענערדזשי. די קומענדיגע טרעק איז מיין פערסענעל פעיוואריט ליסענינג טרעק פון די גאנצע אלבום. און איך קען אויך זאגן אז כ'האב געטשוזט די ניגון. יא, דו האסט מיך, ביסט געווען די שדכן, דו האסט מיר געוויזן די ניגון פון שלומי בערנשטיין. מ'רעדט דא פון פינף יאר צוריק. יא, א ווייל עגאו. האסט מיר געזאגט הער אויס די ניגון, הער אויס יענע ניגון. גלייך אנהייב ווען שלומי פלעגט אנהייבן שיקן, געדענקסט האט מען געהאט די גרופ, האט ער אריינגעשיקט און דאס וואס רייט דער. הער איט. און איך מיין אויך ס'איז די בעסטע מיקס צו מיין צו מיינע אויערן. באבא. באבא. נעמט אסאך געלט צו מיקסן באבא. גענומען פערצן מאות פון דעם. באט איט וואס ווארט איט. ס'איז א גוטע מיקס. ווער ארעינדזשט די גאנצע ניגון? שלומי מיט ער. שלומי מיט סרוליק מענדלסאן. סרוליק איז גוט. ויתן לך אלקים מטל השמים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש. גוט. ויתן לך אלקים מטל השמים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש. שלומי איז א משוגענע talent. יא? משוגענע talent. שלומי, קודם א composer, חוץ פון דעם זיין. ער האט דאך recorded vocals? יא. גאט איך וויל זיין זיכער אז דו פילסט יעצט אן מיין בעכער און ס'גיסט זיך איבער העכער אויף מיין וואך. און אויב מיין גלאז איז ליידיג וועל איך פון דעם נישט ווערן באליידיגט ווייל איך ווייס אז דו זארגסט מיך דאך. פון אויבן דארט קומט אראפ אלעס מאכט א חילוק מיין השתדלות נישט קיין חילוק ווי גרויס איז מיין איז זינגען אדער נאר שלומי? שלומי. אהא. כ'דענק פון יעדע track דאס האט מיך אויך פאר שלומי אז דאס פעלט די אהא. כ'מעג רעדן וועגן די ווערטער? צום סוף האט דו ער עס האסט געמאכט. געטוישט ווערטער דא. דיר אין איך זאג דא טאש. פון אויבן דארט קומט אראפ אלעס, מאכט א ער חילוק. האט געזאגט מיין נישט קיין השתדלות. חילוק. איך יא. האב געזאגט ס'מאכט א, כ'האב עס געטוישט אביסל. יא. וואס נאך האסטו גע change ט? ביז ס'קומט אן צו מיר אין טאש, האב איך געזאגט ביז ס'קומט אן צו דיר אין טאש. Here we go, modulation. יתן לך אלוקים מטל השמים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש. ויתן לך אלוקים מטל השמים משמני דאס איז color, דאס געט color. רוב מענטשן, זייער אסאך מענטשן פון די preview האבן געהאלטן צוליב אה. שלומי. ורוב דגן גיטאר. אבער סרוליק מענדלסאן איז זייער א געלונגענער רב. אויך צו די ניגון. זייער אסאך מענטשן האבן געהאלטן אז ליפא האט געמאכט די ניגון. קען זיין, ס'איז א ליפא ניגון. אויב געדענק איך גוט, ווען די ניגון איז אנגעקומען אויף טעלעמאושען אויפן group האסטו אויך גלייך געשריבן wow! האסט געזאגט אז אונז האמיר א group מיט דעם. So דו געדענקסט דאך די, דו געדענקסט דאך די ניגון פון דעמאלטס? אה יא, ניין. ער געדענקט עס נישט. דא קומט א ניגון פון הערשי, הערשי, איך האב געזאגט גיב מיך עפעס וועגן Bitcoin, וועגן quick pay, גיב מיר עפעס געלט זאכן. So הערשי האט זיך אוועקגעשטעלט. דער מלך וועט. נעם נישט די גלייך כאפן. דער מלך וועט צעלע האט וועגן ספעציעלע PayPal אדער Zelle אויך Bitcoin cash אדער א טשעקל יעדער פאר זיין צוועקל quick pay צו א שקל טאטע קען מען נעגל אבער שוין. און שוין. זייער גוט. אבער איך מיין ס'איז זייער גוט. מורא'דיג. וואס כאפט מיך די מערסטע פון די גאנצע. Colorful, דאס געט צו color. די מיינסט ס'וועט ווערן א טאנץ דינג, מענטשן גייען, מענטשן וועלן נאר הייבן אן הארא. By the way, just for the record, נא. איך געדענק נפתלי משה האט געשריבן, איך געדענק נפתלי משה האט געשריבן די ניגון איז אריינגעקומען אויף די group, נפתלי משה האט געשריבן אין capital, wow, this is a banger, יא איך געדענק, ס'איז געווען. האלא, נא איך זאג אייביג, סתם נישט, whatever, די part פון, ס'איז נישט אינטערעסאנט צו rate ן א hit, basically ביסטו excited עס אויסצוהערן? ס'איז interesting צו הערן? דאס איז וויאזוי מ'דארף עס עכט rate ן, like okay. So ויתן לך איז אינטערעסאנט צו הערן. ס'איז fun, די קינדער גייען. מיר כאפט די, מיר כאפט די מערסטע פון די גאנצע ניגון די picture דא, די דאלער. ער האט מיר געזאגט פיר שעה האט ער געארבעט אויף דעם. Exactly, מען דערקענט, מען זעט די ארבעט. ווייל מ'האט געדארפט טרעפן אזא face, ווייל בענדזשאמין פרענקלין האט געהאט אזא גראבע face, ער האט געדארפט טרעפן אזא גוטע זאל אריינ fit ן. But ס'האט זיך געלוינט פאר פיר שעה, קוק וואס איז ארויסגעקומען. דאס איז א solid track, דאס גייט געהערט ווערן אסאך, ס'איז לעכטיג, ס'האט א משוגענע אור וואס שיינט, מענטשן זענען צוגעוואוינט אז שלומי איז מער low key אזוי היי דיין. מענטשן זענען נישט צוגעוואוינט נאך צו שלומי, די plain ע עמך מענטשן האבן נישט געהערט פון שלומי, ער האט נישט געמאכט קיין אלבום, ער האט געמאכט אסאך singles. ער מאכט אזעלכע ניגונים, הימלישע ניגונים. יא, ער האט א talent. הימלישע ניגונים. ער האט מורא'דיגע מורא'דיגע. האמיר נאך א ניגון וואס אונז האמיר. וואס איז די אנדערע ניגון נאר וואס אונז האמיר? אין אנחנו. אין אנחנו. ער האט אנדערע משוגענע זאכן. וואס אונז האמיר. וויאזוי גייט עס נאר? אונז האמיר א ניגון וואס אונז האמיר געטריפט. יא, ער האט געמאכט עפעס א מורא'דיגע מורא'דיגע ניגון. יא. זייער שטארק. די rating, די rating ביי מיר איז 10, mix, 10 production, 10 ניגון, 10 vocals, 10 גראמען, 10 אלעס. די vocals אנפאנג ווי. ביי מיך אביסל. נישט גוט. טראפ, וויאזוי זאגט ער, מאנרא'דיג. יא, האט גענומען א לאנגע צייט ווי לאנג ער האט מיך רעקארדעד, איך האב נישט געוואוסט וואס ער וויל, ער זאגט מיר נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. אבער פאר די קאלער איז עס זייער גוט. פאר די קאלער פון די אלבום עז א האול. יא, מ'דארף נישט אייביג זיין אויבן. איינמאל גיי איך נאך ויתן לך אלוקים מטל השמים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש. עפעס גיי איך נאך ורוב דגן ותירוש ורוב דגן ותירוש. איך גיי נאך מער אונטן. לייק ס'איז זייער אונטן. ס'איז גוט. טרעק ניין, טרעק ניין איז געווען אזוי, איך בין געווען אין לונדון, איך האב געטראפן אברומי בערקאוויטש, און ער האט מיר געוויזן א ניגון, ער ווייזט מיך אייביג ניגונים, ער ווייזט מיר א ניגון פון, אוי דאס איז אויך טאקע וויכטיג וועגן וועגן פראדוסן, ווייזט מיר א ניגון חדש עלינו, א ווידיאו איז עס געווען, ווי זיינוול וויינבערגער זיצט מיט שמשי ניימאן, און זיי קאמפאוזען עס, זיינוול זינגט און שמשי איז מיט די גיטאר. איך האב דאס ערגעץ געזען, ווי האב איך דאס געזען? דו האסט געהאט אריינגעשיקט? ניין ניין ניין, די ווידיאו איז שוין ארומגעקומען אפאר מאל ביי מאך א ברכה האט מען שוין געשיקט די ניגון. אינטערעסאנטע הערה, סאו זיינוול וויינבערגער האט עס למעשה נישט גענוצט פאר זיין אלבום, און זיינוול וויינבערגער האט גענוצט מן השמים, מן השמים האב איך געמאכט מיט פינקי. יא. איך האב נישט. איך, וואטעווער. איך בין געזיצן מיט פינקי, אפשר שפעטער האט מען עס צוריקגעברענגט אין סטודיאו האסטו עס מער אויסגעפוצט. פארקערט. יא? ער איז געקומען אין סטודיאו און געזאגט אז. אויף וועלכע שמילי טו רעדט מען דא? יא, די ערשטע ערשטע אנהייב. ער איז געקומען אין סטודיאו און געזאגט ער האט געמאכט א ניגון פאר אייזיק האניג, אייזיק דארף עס נישט, ער גייט מיר עס זינגען. דארף מען נאכאמאל זיך אנגעהויבן. אתה נגלית בענן כבודך. אתה נגלית, אתה נגלית בענן כבודך. אזוי גייט עס נאך יעצט? ניין, יעצט איז אתה נגלית. אבער מיט א חזנות. א רגע, א רגע, איך וויל הערן ווי ס'איז געגאנגען. לדבר עמם, לדבר עמם, אוי אוי אוי, לדבר עמם. אתה, אתה נגלית. הויכע פאל. מן השמים, מן השמים. ער זאגט מיר ס'גוט, איך זאג אים עפעס פעלט דא, כ'ווייס נאך נישט. למעשה שמילי נאכדעם אריבערגעגאנגען אינדערהיים האט פרובירט עפעס צו טשעינדזשען דארט. דעמאלטס האב איך געמאכט אני הולך, איך האב געמאכט נאך אפאר זאכן, באט טאקע די ניגון האב איך, כ'האב נישט ליב געהאט די בערפעליי תואר, ס'איז געווען עפעס צו, ס'איז מיר נישט געזיצן אזוי גוט אין מויל. און איך זעה אז זיינוול האט עס, זיינוול געזונטערהייט, און די חדש עלינו איז למעשה נישט ארויף אויף זיין אלבום. איך וויל מאכן דאס איז זיינוול'ס גרעסטע היט פון זיין אלבום. מן השמים. מן השמים, און נישט נאר ס'איז די גרעסטע היט פון זיין אלבום, ס'איז א סאנג וואס האט געמופט, די סאנג האט געמופט, ס'איז א, ס'איז מסתם פינקי'ס גרעסטע ניגון אין די לעצטע פיר יאר. טאקע? יוזש, יא. יא? וואו. און אז כ'מיין אז איך בין אויף שטראמען. דארף טראכטן פון די אנדערע ניגונים, אחר שאלתי האט ער געמאכט. אחר שאלתי זעקס יאר צוריק, איך רעד פון די לעצטע פיר יאר, די לעצטע דריי יאר, די לעצטע פאר זאכן איז פינקי, מן השמים. ניין, אבער אחר שאלתי האט נישט געמאכט קיין מאוומענט. מן השמים האט געמופט, מן השמים די פרומע עולם, קודם כל זיינוול קומט אן צו א גרויסע חרדישע ציבור. יא. האט געזינגען ביי דערשי אויכעט. סאו, זיינוול האט נישט גענומען חדש עלינו און איך האב מיך געוואונדערט, איך פרעג אברמי וואס האט ער נישט גענומען דער ניגון, וואס אזוי צו דער זאך, דא א שטיקל, די חזנות פארט, די יהי רצון מלפניך האט ער אליינס קאמפאוזט. זיינוול. זיינוול אליינס, דא שטייט ער האט עס קאמפאוזט. און למעשה האט ער עס נישט ארויפגעלייגט ווייל ער האט געארבעט מיט מיט האניג, מיט יאסי האניג האט פראדוסט די אלבום, און יאסי האט אים געזאגט אז די ניגון איז נישט אזוי גוט, סאו האט עס נישט ארויפגעלייגט. איך האלט ס'איז געווען א טעות, און זעסט אלעס איז אנגעקומען דא, און איך האב אים געזאגט דעמאלס יא געב עס פאר מיר, לאמיר עס אריינלייגן. און. הערשי גינזבערג געמאכט די מיוזיק. הערשי גינזבערג די מיוזיק, שמשון האט געמאכט די קווייער, ס'איז ממש א ניגון פון לונדון, אלע, איך האב עס רעקארדעד אין לונדון, געווען דעמאלטס אין לונדון נאך נאך אקטאבער סעווען, בין געווען אין לונדון, און האב איך רעקארדעד דאס ביי הערשי גינזבערג אין זיין סטודיאו. איט וואס ווערי נייס, און שמשי אליינס מאכט בעקאפ בעקאפ וואקעלס. רעדנדיג פון שמשי, נפתלי משה האט געמאכט א אלבום מיט שמשי. יא, אוודאי, אוודאי, ני. נחמה. רבי שייע בר ר' משה, דארט מאסט מאניומענטל סאנג, פון די שטערקסטע סאנגס פון די לעצטע פאר יאר. יעפ, יעפ. ס'איז דא נאך שטארקע ניגונים. וואס נאך איז געווען דארט? לחיים איז געווען גאנץ אויבער. לחיים יא באם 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 לחיים. באט נאר די ניגון רבי שייע בר ר' משה איז געגאנגען. זייער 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 שטארק יא. אבער איך בין נאך נשמה ווי ביסטו איז אויך שמש'ס ניגון. טעלענטעד אינדיווידועל און אברומי בערקאוויטש איז א גוטע פרענד. מען גייט אין לאנדאן ווייסט מען האט אייביג אפענע טיר. מורא'דיג. יהי רצון מלפניך. דא האב איך רעקארדעד השם אלוקי. געווען א טעות, ער האט געזינגען השם אלוקי אויף די רעקארדינג, איך האב עס אזוי רעקארדעד, און אברהם בערקאוויטש זאגט פשוט השם אלוקינו. דו ווייסט ווער ס'שפילט פיאנא דא? הערשי גינזבערג. הערשי אליין? אזוי דאכט זיך. כ'בין נייגעריג. לאמיר פרעגן הערשי. שתחדש עלינו את החודש הזה לטובה. כ'הער יאסי גליק. יא ס'איז זיין קווייער. שתחדש. את החודש הזה אוי לטובה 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 איז דא א טאן ניגון וואס די ו ו. כ'מיין גראדע די ו' האט מען קיינמאל נישט געטאנט, כ'האב עס גענעילט גלייך די ערשטע מאל. מאכט סענס. אינטערעסטינג אז געווען די רעדט די רידעם קומט אריין. אינמיטן. הערשי גינזבערג האט נאר געוואלט א וועכטער זאל עס מיקסן. געב עס פאר וועכטער, וועכטער הערט אלעס וואס איך מאך און ער ווייסט וואס ארויפצוברענגען. הערשי האט א וועג וויאזוי ער שרייבט פלוט. ווייסט וויאזוי? אפאר מאל אין די ניגון. ביי די וועי, מ'טאר נישט פארגעסן, דו האסט שוין אמאל געהאט א ניגון פון שמשי ניימאן און הערשי גינזבערג האט עס טאקע ארעינדזשט. רייט. למען דעת. יא, למען דעת. איך האב א פיצי קאמענט דא ווייל מען הערט, איך האב שוין באמערקט יעצט ווען איך האב געהערט, דיין וואקל איז א טראפ שטיל. אויף די טרעק? לייק די מיוזיק איז א טראפ אווער מיי אראונד. יא, וועכטער האט עס געמיקסט סאו. ס'איז זייער גוט די סאונד, איך דארף דיך ארויפברענגען א פוינט. איין דיבי, צוויי, טאקע. מיר באדערט עפעס אנדערש, איך פיל אז נאך די ענדיגט זיך חזנות האט קווייער געדארפט אנהייבן ותתן לנו. נישט איך. אדער דאבעלס. אדער דאבעלס יא, ס'פילט זייער אזוי ווי ס'איז געענדיגט יעצט, נעם א נעם א אטעם א רגע און. איך מיין איך געהאט דארטן קינדער קווייער און איך האב געזאגט איך וויל אריינקומען. איך בין דאך דער פראדוסער. סאו יעדער האט געזאגט אקעי. די ניגון איז א הערליכע ניגון. הערליכע ניגון. האט די שמעק פון מיכאל, ס'איז הערשי גינזבערג. עס איז אויך חסידיש. ותתן לנו חיים, חיים ארוכים חיים. שמשי ניימאן אין די בעקגראונד. חיים של שלום חיים של טובה. דאס האב איך ליב. ותתן לנו חיים, חיים ארוכים חיים. דא די נעקסטע פאל האט ער אוועק גענומען די רידעם שטערן און ער געוואלט איבערלאזן די גיטאר, איך האב אים געהייסן נעם אראפ אלעס לאז נאר די סטרינגס, עס איז טאקע געווען שענער. איז נישט די וואקל א טראפ שטיל א גאנצע צייט? עס איז שמשי. יא. האסט ליב דאס? דאס איז איינע פון די זאכן וואס דו האסט ליב, דו האסט ליב ווען מען מאכט זיך משוגע אין די בעקגראונד, איך פאר ארום מיט א אכטונג אכטונג. מיט א מיט א מיט א וויאזוי הייסט די מייק א מעגעפאון. דאס איז אלעס ווייל דא שטייט אחינו היום, סאו ס'פאסט. יעצט גייט זי שוין אויף דעם טריפ. כ'האב ארויסגעגעבן די פריוויו ראש חודש, איך האב פונקט געענדיגט מיט די ניגון, א גוטן חודש! געלונגען. נישט געקענט מאכן פול? ניין? אפשר יא, אבער ס'קען נישט זיין אזוי שיין אפשר. יא געקענט באט ס'האט זיך געפילט מער נעטשרעל צו גיין. צו מאכן פאלסעטא. יא. פאר אסאך ריזענס. די וועי די בענק אקאונט איז סעט אפ זאגסטו. א גוט חודש. קען איך פרעגן א קשיא יעצט? שנעל. זאג מיר איינער וואס האט דיר געזאגט אז דאס איז זיין פעיוואריט ניגון פון די אלבום. יא, איינער האט מיר געזאגט, קען יו בעליוו איט? ווער? שי גראס. קאם אן. שי גראס דאס איז זיין פעיוואריט? שי גראס, ער איז אריינגעקומען געהערט די סידי, ער זאגט ער מוז, איין ניגון מוז ער מיר זאגן, קען נישט איך חדש עלינו. זייער שיין. כ'האב קודם געמיינט ער מאכט חוזק פון מיר. נישט ווייל ס'איז נישט קיין שיינע ניגון, באט דאס איז עפעס זייער א מעטשור ניגון, די ניגון האב איך אינטענדעד ווען איך האב עס, אז ווען איך האב עפעס א דינער אמאל, קען איך זינגען די ניגון, לייק דא פיט עס. ס'זאל זיין א פעיוואריט? איי פאונד איט אינטערעסטינג. ס'איז זייער א באטאמטע ניגון, די מעידזשער, די מיינער, ס'איז געשמאק. די ניגון איז א גוטע פאר וואט איט איז, איז א גוטע אכטער ניין. גוטע גוטע מיוזיק, גוטע מיקס, חוץ די וואקל א דיבי ארויף וואטעווער. איך הער. איך הער נישט, קען זיין טאקע ווייל ווייל. ווייל ס'איז נישט אזא consequential ניגון, בין איך נישט אזוי sensitive צו איך בין יא הויך אדער נישט. מ'הערט נישט אזוי קלאר אויך נישט, סאו אפשר. וואס הערט מען נישט? די track הערסט נישט מורא'דיג קלאר דא. איך האב דאך עס געהערט שוין אויף די master. אה. די נעקסטע track איז א שטארקע track, די title track פונעם אלבום, drum roll. ס'איז אפשר פאר, פאר מען צינדט עס אן, לאמיך טרעפן די אלטע arrangement, איך ווייס וואו צו זוכן. יא, מיר גייען דו גייסט אזוי נתפעל ווערן. דו גייסט וויסן ווער ס'האט עס געמאכט. יא! ניין ס'איז דיסקא. אבער די זעלבע זאך נאר מעוני. ער האט געטענה'ט ס'איז דיסקא. דאס sound ווי מעוני. לא מלאכים אין די זייט באגלייט. טיריראראראראראם. ס'איז נישט bad. ניין, ס'איז זייער שלעכט. ניין. By the way, אין זיין פלאץ האט ער א vision פאר דעם. יא, איך ווייס פונקטליך וואס ער האט געוואלט דא, און ס'האט געקענט א, איך agree מיט דעם. ס'וואלט אבער געווען א דיסקא? מ'וואלט עס געקענט איבערפיקסן אביסל, און, און, ניין, ער, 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 ער האט געמיסט די שלום עליכם, און פארגעסט אז עס דארף זיין א, ווייל ס'איז מ'קען זאגן די part, like. דאס איז שובו לכם לאהליכם. יא. ניין, וואס איז עס? דאס איז געהעריגע דיסקא פון אין זיין, אין זיין. So ווען ס'וואלט געווען drums וואלט עס טאקע אריינגעקומען אויף 126? מי מה ט ט ט ט ווען עס איז געמאכט איז עס נאר געווען די musicians האבן אזוי געשפילט. Anyway, track 10 שלום עליכם די title track. נפתלי משה אליינס האט עס arranged. בעריש hit it. Here you go. איך האב געהאט געבעטן לונגער, אברומי, אז די low. זעקס options. דום. אז דאס מאכן שטילער, עס איז געווען צו הויעך אנהייב די דום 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 דום. די low פון די line. דאס איז דיין שטיקל די intro. דאס איז נישט געווארן אזוי גוט executed. ניין? מיט די choir? זיי זינגען זייער בחור'יש. יא, דאס איז אויך די רעלי שפריי. אבער ס'איז וויכטיג צו באטאנען, מענטשן כאפן נישט וואס האט דער composer געמאכט, וואס האט דער. פרייטאג אויף די נאכט דער איד פון שול אהיים ער גייט, צוויי מלאכים אין די זייט באגלייט, מיט די קינדערלעך צוזאם ביים שבת טיש ער שטייט, און הייליגע מיט א ווארעמקייט. שלום עליכם מלאכי מלאכי השלום מלאכי השרת מלאכי אלוהים. Sure כאפט מען, די גאנצע מוזיק טוישט זיך דא. ס'ווערט א פרישקייט. איינמאל געזינגען פרייטאג אויף די נאכט. אהא. נו גייט עס הער. מ'דארף אויך ארויסברענגען אז די ניגון איז האט זיך שוין געדרייט אין די קארידארן ביים מאכן א ברכה. איך געדענק עס נישט מאכן א ברכה. גלייך נאך מאכן א ברכה. Maybe איך געדענק עס נישט. אוי אבער ער האט געוואלט מאכן א ניגון אנשטאט לכבוד שבת. יא. א שטיקל? איך האב געוואלט זיי געבן א stop. איך האב געוואלט געבן ממילא. ממילא. ס'דארף ווערן אזא שטאטע. אוי ממילא. מלכי המלכים. און back and forth אפאר אפן. ס'גוט, זייער גוט. איך מיין דאס גייט זיין די hit אין continental, like דאס איז. Never know, האסט פייער, האסט דאס. יא, דאס מיט פייער. דאס איז שיין, ס'איז גוט. די קינדער מיט די adults. דאס sound אביסל בחור'יש וואס איך קען מיך דא רופן, ס'איז שטיל פאר מיך. די הרוצה עולם שמו by the way דאס sound זייער גוט. יא. ווייסט ווער ס'איז? דו ווייסט נישט ווער? ווייסט יא? ווייסט ווער? איך ווייס נישט, ווער איז עס? שלום עליכם מלאכי מלאכי השלום מלאכי השרת מלאכי עליון. זייער שיין. יוי. די צאמשטעל די יונגל די יונגל מיט מיך. סייעתא דשמיא. עס איז א ברעמל. וואס איז אייביג די קוויטש? I know. מ'דארף אבער ארויסברענגען דא אויכעט אז די גרעפיקס האבן געמאכט א מורא'דיגע ארבעט ווי זיי. בואכם לשלום מלאכי השלום מלאכי השרת אוי אוי מלאכי עליון ממלך זייער שיין. יא. און האט געגעבן א נאמען די אלבום נאך דעם ניגון. פארוואס עפעס? א גוטע נאמען. שלום עליכם וואס דו ביסט אן 40 אלבומס. ס'איז דוד קויפמאן'ס idea. ס'דא 40 albums הייסן שלום עליכם? מיר גייען מיר לייגן אריין שלום עליכם. יא? יא. ס'איז גוט אז דו זאגסט אים יעצט. ווער הייסט שלום עליכם? סתם, דוד ברוך יונגערמאן האט ארויסגעגעבן א נייע אלבום האט א ניגון שלום עליכם ס'הייסט שלום עליכם. קיינער ווייסט נישט פון דעם, זאגסטו יעצט. וואס איך agree יא איז, שלום עליכם שמילי איז א גוטע נאמען. די נאמען איז שלום עליכם שמילי, עס איז נישט plain שלום עליכם. אבער דער עולם רופט עס שלום עליכם. I know, but ס'איז שלום עליכם שמילי, that's what it was intended for. So שלום עליכם, אז דו פרעגסט מיך, די song איז א אכטער און איך מיין אז ס'וועט אנקומען א אכטער. 8 out of 8 I give it. ס'דא איציק, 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 איציק השל האט א אלבום ס'הייסט שלום עליכם. שלום עליכם איציק. יא ווארט. שלום עליכם איציק השל. שלום עליכם איציק השל, יא. ער איז נישט זעלבע זאך וואס איך הער. Okay, אזוי האט מען געמאכט שמילי טו שוועקי טו טויסיג טו האט מען געמאכט שלום עליכם שמילי יעדער באקומט א שלום עליכם יעדער באקומט זייער version. יעצט האבן מיר יא ס'דא אפאר אפאר albums הייסן ברוך השם שלום עליכם but ס'איז גוט. Track 11 איז אויך געווען ביי דיך אינדערהיים הערשי צוזאמען ווען מ'האט געמאכט השם הושיעה האט מען composed וקרב פזורינו. כ'וויל מאכן א disclaimer אז ווען ס'איז ארויסגעקומען. א single סוכות. סוכות יא, איך בין נישט קיין סאך involved, כ'האב נישט געוואוסט די לעצטע מינוט האב איך just געזען די cover און איך בין געווען אביסל involved וויאזוי מ'זאל עס present ן, אבער כ'האב געפרעגט נפתלי משה וואס ער האלט און נפתלי משה האט מיר געזאגט. און היינט האט ער מיר געזאגט איך וועל דיר זאגן עפעס, אין די אלבום זעה איך עס. מאכט sense אז די song as a whole. איך האב אויך געהאלטן אזוי, איך האב געזאגט די song האט א פלאץ אין א אלבום. יא יא, but so דו זאגסט אז מ'וואלט עס נישט געדארפט ארויסשטעלן as a single סוכות. יא, דאס איז וואס איך זאג. שלום, שלום האט געהאלטן אז ס'קען ברענגען color, מעדאב האט מיר מסביר געווען אז ס'קומט ארויס א נייע CD פון 12 tracks, ס'איז אסאך אויף information פאר מענטשן, אז די לעצטע 3 חדשים פארדעם געט א קום ארויס א single פון דעם אלבום דא, און דו לייגסט ארויס א ווידעא פון די אלבום דא, און ס'קומט ארויס נאר ניין נייע tracks, איז גרינגער אויף די mind. דאס איז א שטארקע point, וועגן דעם האט איך ארויסגעגעבן שקאלעטי, פארשטייסט? האסט ארויסגעגעבן שקאלעטי, נישט וקרב פזורינו, but וקרב האט געפילט דעם פלאץ, יום טוב וקרב פזורינו. יא. די פראבלעם מיט ארויסגעבן א single, פארוואס איך האב ביז היינט צוטאגס א פראבלעם מיט דעם, although obviously singles האט א פלאץ, איז אז דו מוזט אריינלייגן די גאנצע vision אין די single. יא. יא, דו מוזט אריין די vision פון א אלבום אין א single אריין. וואס דאס איז באמת א אלבום. וואס טוט א אלבום? א אלבום decide, okay, די vision פון די singer גייט יעצט דא, די vision פון די singer גייט יעצט דא. און אזוי שטעלט מען אויס די ניגונים און די גאנצע זאך פון די גאנצע אלבום. יעצט קענסטו באקומען א picture, okay, ער גייט יעצט אהער, ער גייט יעצט אהין, ער גייט. מאכסט א נייע ניגון, okay. נפתלי משה, איך וויל וויסן, וואס האלטסטו אפילו ווען דו וואלסט ארויסגעגעבן מאך א ברכה אלס א single וואלט עס נישט represented די right color. I agree, דאס הייסט מיט דעם agree איך, חוץ אויב עס וואלט געווען מיט די ווידיאו, אפשר וואלט געהאט א chance. אפילו מיט די ווידיאו, נישט וואלט נישט געהאט קיין chance. ס'האט יא געהאט א chance, ווייל א מענטש וואלט נישט באקומען די picture פון שמילי, עס דארף זיין מאך א ברכה מיט אדון עולם מיט. ס'געט א שיט און א השלמה. וואס האט דיך גע bother ט פון וקרב פזורינו אין particular? Okay, קודם כל איז דא. נאכדעם וואס דו האסט מיך מסביר געווען אז עס דארף זיין א צווייטע קל מסתתר or at least. איך האב געפילט ווי עס דארף זיין א חסידישע, כ'זיץ ביי מיין טיש, כ'נעם א גאפל. דעמאלטס פארוואס נעמט מען גלילי פאר די arrangement? עס דארף געבן פאר משה לאופער, דאס איז number one. אויך א גוטע קשיא. דאס האב איך דעמאלטס געבעטן. לכבוד משפחה פון הערשי. Okay, אבער קוק אן, מ'לערנט זיך אויס, מ'לערנט זיך אויס. ניין, גלילי האט געטון א גוטע ארבעט דא. Okay, so דא וויל איך זאגן א point וועגן גלילי. גלילי איז א מורא'דיגע מורא'דיגע arranger, ער איז א classical arranger. ער איז אבער נישט קיין composer, ווען ס'קומט צו חסידישע ניגונים specifically, דארף מען און בכלל אונזער style, מוזטו קענען compose ן, ווייל דו דארפסט מאכן שטיקלעך, למשל, אפילו שלום עליכם, דו דארפסט אנקומען מיט שטיק, מיט זאכן, קען נישט סתם פליען, מאך א intro, זעץ אראפ דעם ניגון, וואס געשען, וואס זאגט א intro באמת? זעץ דיך אראפ, מאך דיך באקוועם. Set the tone פון די melody. מוזטו קענען compose ן, like אנישט מאכט עס נישט קיין sense. איך פיל אז גלילי איז זייער גוט, but גלילי איז א גאון, ער שרייבט מיט די קאפ, אזוי ווי אסאך אנדערע, מענדי הערשקאוויטש איז אין דעם אופן, גאונות, מען דארף האבן feel, מען דארף, משה לאופער איז איין הארץ. גלילי האט style, גלילי למשל האט געמאכט משקה, א משוגענע arrangement, ס'טוט זיך, ס'גיסט זיך. גלילי איז no question א genius אין זיין זאך. דו פילסט אז פאר די ניגון איז ער נישט געווען געאייגנט? ווייל דאס איז א הארציגע ווארעמע יום טוב'דיגע ניגון. ער האט נישט געמאכט פאר קיין שטאטע ניגון, פאר א ביטול. Happens to be, די joke איז געלונגען. ס'איז געלונגען א beat. ס'איז אויך, איך מיין איך האב געמאכט צוויי דריי demos און איך האב אויסגעוועלט די. אבער די intro נאך, ס'איז נאך אלץ נישט דא קיין intro, ס'איז נישט. Right, עס פעלט אויך. עס פעלט א דריטע פאל. בקיצור, ער האט נישט די frame אין קאפ ווי א producer. און ווען לאפער וואלט עס ווען arranged וואלט ער געמאכט א דריטע פאל for sure. ס'וואלט געווען דא א intro, ס'וואלט געווען א, ס'וואלט געווען גע set. ס'וואלט געווען גע set א געוויסע וועג. יעצט איז א געוויסע modern וועג, איך מיין אז מיט לאפער וואלט עס מער געזיצן, ביידע, סיי ויקרב און סיי ביתו. קען איך פרעגן א שאלה? ווען האסטו decided, איך געדענק נישט אפילו די process, ווען האסטו decided דו נעמסט ויקרב פזורני? I guess once ס'איז ארויס אזא single פון די נייע אלבום בין איך שוין געווען stuck מיט דעם. ווען כ'האב decided. האסט אמאל געמאכט דאס, דאס, איך געדענק כ'האב געמאכט יענע נאכט צוויי ניגונים, השם הושיעה מיט ויקרב. מיט ויקרב, האסט געמאכט נאך אפאר דעמאלטס. By the way איך מוז זאגן הערשי אפילו איך האלט, whatever ביידע, אפילו איך האלט אז די ניגון מאכט sense somewhat, but דו קענסט מאכן אסאך מער, אסאך בעסער פון דעם. ס'ווייסט דאך, ס'איז אזא, ס'איז א, אמאל, דו פארשטייסט, אמאל די קיפעלעך ברענט זיך צו. די קיפעלעך מען טוט די בעסטע וואס מען קען. ווען איך האב decided ווי איך לייג עס ארויף, יעצט א גוטע קשיא. At that point האב איך נאך געהאט די ניגון פון יצחק האניג, איך האב געהאט א ניגון ס'גייט אבינו אבינו מלכינו, so איך האב געהאט א פראבלעם, איך האב צוויי ניגונים וואס הייבן זיך אן אבינו אבינו מלכינו. איז געדענק איך, איך האב ליב געהאט די הויכע פאל, אוי ויקרב. Exactly, איך האב געפילט, איך האב געפילט אז ס'איז א אלבום פון 1995, ס'איז שיין, אין מיין קאפ איז, איך האב נאך יעצט די picture און איך וועל דיר עס אפזינגן, פיל איך עפעס א געוויסע קאפל ניגון, ווייסט א אוי ויקרב. יא, ברענג אריין די קוגל, ברענג אריין די קוגל, מושי ווי ביסטו? מבין הגוים, זייער גוט, אויך דו ווייסט אליין די 86 האט געארבעט ווייל ס'נישט געווען קיין אנדערע. הער. You got it הער דא ערשט, אסאך מאל די זאכן וואס ארבעטן נישט ווייל יעצט איז א. So, ווער ס'האט נישט געהערט דעם ניגון, מ'האט עס נאכנישט אנגעצינדן אפילו. So מיט דעם לאמיר אננעמען ויקרב פזורני composed by הערשי. אביסל נישט קיין יושר, מ'האט אזוי אראפגעריסן דעם ניגון נאך פאר די ניגון ארבעט. נאך פאר וואס ווי ווען, הא? אבער אזוי גייט א פאדקעסט, א פאדקעסט איז meant to be, לאמיר הערן. דאס איז א שיינע שטיקל, דאס strings. די לעצטע פון די intro. אויכעט, כ'האב נישט קיין סאך שטאטע tracks, כ'האב דרשו, הביטו און ויקרב, פון 12 tracks, דאס איז א דריטל, sorry, א פערטל. כ'מיין איך בין מקבל מיט פון די next אלבום מאכן נאך סאך בעסער פון דעם. מ'גייט דאך ממדריגה למדריגה הערשי. Exactly. כ'טראכט מיין next אלבום זאל זיין א ענגלישע אלבום. אזוי קלערסטו? האלטסט דערפון? איך וואלט געמאכט א קליינע change. וועסט נישט מאכן ענגליש? איך גראדע האלט איך זאלסט מאכן אידיש. אידיש האט א פלאץ but ענגליש מיין clientele איז סאך מער English speaking, כ'האב עס געזען ביי Unspoken Words. So איך וועל באלד זאגן ביי א זינגער, איך גיי נישט זאגן זיין נאמען, וואס ווען ער האט אנגעהויבן צו זיך צוצושטעלן צו די ענגלישע clientele, דארט האט זיך עס געענדיגט. אהא, so זעסטו? ער דארף דיך ווייל דו זינגסט אידיש. Interesting. ס'איז נישט בייגעפאלן, got it. פארוואס איז די ענגלישע track געגאנגען אזוי גוט? ס'איז א גוטע ניגון. א ניגון געהאט א bunch א bunch views. וועלכע? האט ארויסגעגעבן א ניגון אין Unspoken Words פאר א organization יסודי התורה. דאס איז א צווייטע זאך. אדירי התורה. ס'איז גוט פאר איין track, דאן איז גרויס איז דאס. אט דא באדערט מיך די chord. מאך העכער. כ'האב ליב די trombone. עס קען אויך זיין די key גראד זיין העכער. יא, מ'גייט באלד ארויף גיין. ס'דא צוויי ניגונים אויף די אלבום וואס הייבן זיך אן בית מקדש ובשמחת עולם. ס'נישט אזוי נידריג. וואס זאגסטו? אז ס'דא צוויי ניגונים אויף די אלבום וואס הייבן זיך אן נידריג, ויתן לך מיט ויקרב. וואס זאגסטו אזוי? ניין, זאגסט נישט יעצט. וועלכע key איז עס? דאס איז אין א F, באלד גייט זיין צו F sharp. שלום וואגשאהל האט זייער ליב צו זאגן שלום יעדע מאל ער זינגט די ניגון והביאני לציון. ניין ער זינגט איך געדענק נישט די ווערטער ווייטער. אה אזוי ווי איך זינגען? יא. קום מיר צו די שטיקל האסטו יא ליב די קומענדיגע שטיקל. מאמא מאמא דאס האב איך ליב. מאמא מאמא. סארי. ניין, ס'דערמאנט מיר פון די נא נא קען נישט אה, קאלבאך. השם מייקען, יא. האט א קאלבאך. סאו מ'האט דאס צוזאמגעשטעלט. כ'וויל דיר נישט נאר דערמאנט מיר אביסל פון משה גאלדמאן. This is what I like about it. אוי גלי כבוד מלכותך עלינו מהרה ואויבינו כ'האב די ניגון, ס'קומט חול המועד פסח חול המועד סוכות, האב איך, דאס איז א ניגון וואס איך קען נעמען זינגען. כ'האב באמערקט א אינטערעסאנטע זאך, ס'קומט אויס אמאל דא דארט אז איך זינג לייוו אויף דזשאבס, דא אסאך יא, און איך זינג אייביג, איך זינג מיט די שפילער, אמאל איז עס בענדס, און ס'איז דא, ס'איז נישט דא קיין סאך טרי פארס, רוב אונזערע ניגונים זענען א גוטע בעלעד, טרי פארס, כ'האב מיר געכאפט אז איך האב איך האב אסאך טרי פארס, ויתן לך, פאר דיר האב איך געמאכט קל מסתתר, בני חלא, וקרוב פזורני, ס'דא, ס'דא א ניגון וואס איך ווייס נישט קענסט יתברך שמך זייער גוט. פאר דיר, זייער גוט זייער גוט. יא. אזוי באט וואטעווער כ'האב עס פונקט נעכטן רעקאגנייזד, איך כאפ מיר יעצט אויף דאס אויך איז יעצט קומט עס, ברענג אים ארויף. ס'דא גראדע נאך א ניגון איי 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 שיבונה. ווייטער עפעס א אינסייד דזשאוק? וואטס קאמינג אפ פאר מי? ניין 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 דאס איז דיין, דו ביסט די ערשטע מענטש מיט, ניין ניין איך האב א ניגון, ס'איז א ניגון, ס'איז א ניגון וואס האמער געמאכט שיבונה, ס'איז אויך א גוטע טרי פאר. האסטו די פיקטשער? ווער האט געעדיט די פיקטשערס? יאסי? יאסי גאלדבערג האט געעדיט? האסט געעדיט? אה געפיקסט די פיקטשער? גוט געעדיט, יעדע יעדע פיקטשער עדיט מען דאך, די קאלערינג. כ'מיין גאלדבערגער. ביי די וועי, יעצט גיימער רעדן נאכדעם פון די מארקעטינג און פון די דיזיין, צוריק קומען אביסל, ביקאוז ס'דא א גאנצע מסכת. זאך וואס מ'דארף קאווערן. מ'דארף רעדן דערפון. אבינו אבינו איך בין אבער, איך בין אבער, איך האב הנאה אז דו ביסט קאנפידענט ענאף מיך צו זאגן אין פנים אז דאס. וואלט געקענט זיין בעסער זאגט ער. עס קען אייביג זיין בעסער. יא, עס קען אייביג זיין בעסער. ניין אבער שוואך איז שוואך, מען רעדט דא פון א שוואכן. זאג מיר, זאג מיר, זאג מיר צו מען רעדט דא פון די שוואכסטע ניגון פונעם אלבום. ניין, ניין, איך האלט נישט אזוי. דארפסט נישט זאגן וועלכע ס'איז די שוואכסטע, אבער זאג מיר צו מען רעדט פון די שוואכסטע ניגון פונעם אלבום. פון די שוואכסטע. די שוואכסטע. איך האב אין מיין קאפ א ניגון וואס איך האלט יענץ איז די שוואכסטע ניגון אויפן אלבום. רייט, איך האב אויך די זעלבע, און דאס איז. איינס פארדעם? איך מיין איך ווייס פון וועלכע ענק רעדן אז ס'איז די שוואכסטע, ווייל דו וואלסט ארויסגעשניטן האסטו פריער געמענטשנט, יעצט איז ממש די שוואכסטע, כ'האלט ס'איז געווארן שוואך נאכדעם וואס שלום עליכם איז געווארן אזוי שטארק. דו מוזט געדענקען אז ווען דו האסט א אלבום וואס זעקס זיבן ניגונים זענען שטארק, סאמטינג איז גאטע גיוו. וואס הייסט סאמטינג? מוזט האבן פינף שוואכע זאגסטו? איינס גייט ארויספאלן! איינס גייט ארויספאלן! מ'קען אבער רעדן ביי די וועי, מ'האט שוין יא אריין, מ'איז יא שוין אריין אין שמועס, און מ'קען רעדן פון ניגונים, איך טראכט יעצט צוריק, וואס מ'האט געטשעינדזשט, איך געדענק למשל ווען מ'האט געארבעט אויף בטחי, די ניגון געגאנגען בטחי בטחי בהשם יא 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 יא, בטחי אין השם בטחי בטחי בהשם יא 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 יא, און איך געדענק אז מענדי און איך האבן געהאלטן בטחי בטחי בהשם יא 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 יא. האסט נישט געהאלטן אזוי, מענדי איך האב עס יא געהאלטן אזוי, איך בין געווען אויף מענדי'ס טיעם, כ'געדענק אזוי. מענדי האט עס פארגעשלאגן, דו זאגסט אה אקעי ער זאגט עפעס. יא און דו האסט געפייט אגענסט איט. וואס האסטו געוואלט? יא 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 יא. אזוי ווי די ערשטע מאל. און וויט אלל דו רעספעקט איי דאנט טינק ס'איז גאנא מעיק איט אר ברעיק איט. ס'קען זיין. ס'איז גרינגער צו זינגען יענע וועג. יא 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 יא. ס'ענדיגט זיך אזוי. נאך אפאר זאכן וואס איז געשען אין די ניגון. אז ווען נפתלי משה מיט מענדי האבן אויסגעשטעלט די סקעטש אויפן קאמפיוטער האבן זיי געמאכט עפעס צוויי עפעס איינמאל א מיסטעיק געדענקסט אויף עפעס די אינטראו. און די מיסטעיק איז געלונגען ס'איז געווען עפעס א חידוש אין די מוזיק ס'איז געבליבן כ'געדענק נישט ווי אין בטחי אין די צווייטע מאל פון די ניגון. באט מ'קען רעדן א גאנצע טאג ניגונים וואס מ'האט קאלעקטעד, קל אחד בראני, קל אחד בראני איז געווען א ניגון וואס מ'האט געמאכט פאר שימי. וויאזוי גייט נאר קל אחד בראני? וויאזוי גייט עס נאר? קל אחד כ'האב עס אויף מיין סידי, כ'האב דאך עס אויף דעם, נו. יא, די ניגון איז געווארן געמאכט פאר שימי ענגל אויב געדענק איך גוט. יא. געדענקסט נישט? כי לא ראה, אדער איז געמאכט געווארן פאר שמילי טא, און ס'איז געליגן נאכדעם צו שמימי און נאכדעם צוריקגעגאנגען צו שמילי. איך האב נישט ממש קיין recollection, איך געדענק נישט. יא, אוודאי, אוודאי, אוודאי. ס'איז געווען. איך געדענק די details. מען דארף האבן details דארף מען פרעגן. דייני, דייני איז אזוי, דייני איז געווען א מחלוקת, למשל דייני, זיך א piano, דאס איז וואס למשל געמאכט א לעקציע אזוי די לעצטע מאל. אה יא יא, אזוי האסטו זיך אנגעהויבן. גייט געבן אזא דאס, און נאכדעם קומט אריין אזא flute. געווען צוויי מינע flutes, איינס איז געווען א whistle, א פיקאלע, whatever. א פיקאלע, די געדענקסט דייני פלאם האט געשיקט. מ'קען אריינגיין די, איך געדענק ווען נפתלי משה האט געמאכט דעם intro פון קיימא סטאטאריץ, ער האט אליין נישט געקענט נאכזינגען עס איז א הארציגע intro. ס'איז מורא'דיג דערהויבן, און זאכן געשעען און זאכן ווערן. און ס'ווערט בעסער, זאכן ווערן בעסער און בעסער, און קוק אן. קען איך פרעגן א קשיא? נו. דו האלטסט אז קיימא סטאטאר געדארפט האבן רחובות הנהר? יא. יא? יא. יו לייק איט? כ'האב עס ליב. ס'סעט עס אזוי אוועק, ס'שטעלט עס אוועק אין א געוויסע פלאץ. זייער שטארק, איך געלאזט וויסן וואס ער טוט דא, אזוי ווי די intro גרייט אן, okay יעצט זעץ דיך אראפ, גייט אריין א trip. קיימא סטאטאר איז געווארן געמאכט פירע פארטאגס. But לאמיך ענק פרעגן, לאמיך ענק. צוויי hyper אידן אין א סטודיאו. As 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 artists און producers, ס'איז דא צוויי מיני מהלכים, ס'איז דא א מהלך וואס איך זעה זינגערס נעמען אז מ'געט ארויס נאר גוטע זאכן און מ'ארבעט אויף tracks און מ'ארבעט אויף ניגונים און מ'ארבעט עס אויס און מ'ארבעט עס אויס און ס'קומט ארויס א סידי איינמאל אין צען פופצן יאר און זיי זענען busy מיט דעם. יא, נאכדעם איז דא א צווייטער ארטיסט וואס האט נישט די בעסטע סחורה but ער שטעלט ארויס און יעדע פופציג שטיק כאפט אים דריי פיר ניגונים און אין די end of the game האט ער 20 hits. So ס'איז זייער שווער צו זאגן, אבער אויב זאגסטו מיר, okay, דאס וויל איך זאגן, האט ער אין די end of the game 20 hits אדער איז ער סתם געפארן, ווייל איך קען זינגערס וואס פארן און זיי באקומען נישט אן אין ערגעץ. יא, so מ'דארף האבן talent, but די question איז אפילו דער מיט talent, עט זאגן איך גיב נישט ארויס נאר די בעסטע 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 און עט זיך אפהאלטן א גאנץ לעבן פון ארויסגעבן סחורה. קומט מען צוריק פארוואס געט ער ארויס א סידי? געט ער ארויס א סידי פאר זיין career? ער וויל push ן זיין career ווייטער אדער ער געט ארויס א סידי ער וויל push ן זיין career ווייטער but ער ווערט stuck אין א פלאץ פון איך מוז ארויסגעבן נאר גוטע סחורה און דאס איז נישט גענוג גוט און די ניגון האט שוין א צווייטער געזינגען און די ניגון הייבט sound ווי דעם און די ניגון קען איך נישט. א געפערליכע פראבלעם. ניין סתם איך טראכט איך האב אין מיין mind אפאר זינגערס וואס זענען זייער גוט but זיי געבן נישט ארויס ווייל מיליאן תירוצים און נאכדעם טראכט איך אויף מיך אז ס'קען זיין it's not the perfect CD ס'פעלט דא ס'פעלט דארט אבער but מ'דארף ארויסגעבן געב ארויס okay קוק אן מיכאל מיכאל שניצער האט געהאט אלע זיינע ניגונים זענען געווען hits? ניין. האט ארויסגעגעבן האט ער 15 סידיס האט ער געהאט אלעס צוזאמען, פון אלע זיינע 15 פון האט ער האט ער 150 tracks פון דעם האט אים געכאפט 35 האט ער קנאקעדיגע זאכן האט ער דאס, נאכדעם האט דער אנדערער וואס האט געמאכט דריי סידיס אין זיין גאנצע life time, און ס'איז אבער גוטע רייכע produced סידיס, און פון די דריי סידיס האט ער 30 tracks, און פון די 30 tracks האט ער צוויי וואס האט עכט געכאפט, so וואס. דו האלסט אבער ווען אונז ווען technically בלייבן מיר אונז ארבעטן אויף די נעקסטע סידי, אויף די סידי. נו. האלסט ס'וואלט געווען בעסער מיט א פערסענט? אויב יא וויפיל? איך האלט נישט ס'וואלט געווען בעסער, איך האלט אונז וואלט מען אריינגעגאנגען אין א פלאץ פון זייער being repetitive, זיך איבערקאפיען און גיין נאכאמאל אין א פלאץ, איך האלט אז איך האב געדארפט האבן די די step back און די break מיך אליינס אויסצואוועגן און זען וואס איך וויל, איך האב עס מסביר געווען פאר אסאך מענטשן, דו האסט די פראבלעם, יוחי האט די פראבלעם, איצי וואלדען, ס'נישט קיין פראבלעם, but די fact איז, ווען ווען מענדי הערשקאוויטש produced זיינע זיינע סידיס, צו די זינגער איז טישלער, צו די זינגער איז שוועקי, נישט קיין חילוק ווער, אדער ווען איצי ווען איצי וואלדנער produced זינגערס, produced אויכעט מרדכי שפירא, אורי דוידי, האט עס א סאונד, יוחי בריסקמאן האט געמאכט שוועקי, ברוך לעווין, שמחה ליינער, האט עס אויכעט געהאט א סאונד, דו האסט געמאכט בערי, גרינפעלד, מיך, אברהם ליפא, דו האסט אויכעט דיין סאונד, יא? זיכער האסטו דיין סאונד. ווייסט די ווארט איז סאונד, די ווארט איז style. Style, דאס אנהייבן שלום עליכם, וויאזוי האט זיך עס אנגעהויבן? טאראראטאטאטאטאטאם, די ניגון פון שלום לעמער, אלע אלע arrangements וואס דו מאכסט הייבט זיך אן מיט אזא מין. Arrangements יא, נישט נישט production. דו פילסט נישט אז אז די נפתלי משה שניצער סידיס האבן א שטארקע שמעק פון נפתלי משה? און יוחי סידיס האבן? ניין, איך האב געמאכט זייער versatile זאכן. יא? פון שימי ענגל classic ביז, איך רעד שוין נישט אפילו מיין arrangement קען זיין versatile but let's put it like this, obviously גייט יעדע מענטש האבן א style און א סאונד. ווייל א מענטש איז א מענטש, ווייל א מענטש איז א מענטש, but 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 כ'מיין פון אלע producers בין איך געווען זייער successful ארויסשטיין און מאכן זייער separate, I don't think א הערשי וויינבערגער סידי גייט sound anything like, איך קען נישט זאגן אז מאטי אילאוויטש sound anything close צו. גרינפעלד. אפשר ווייל זייערע קולות זענען אנדערש but די production, די סאונד, די arrangements, די style. וואס שמילי מיינט צו זאגן. דו מישט אריין arrangements. ניין ניין, וואס שמילי מיינט צו זאגן אז למעשה ווען דו produce ט די אלבום, סאטינער מאכט די arrangements, און דיין דיסקא האט אויך האט א געוויסע טאנץ. רעדסט פון מיין arrangement? יא יא, ס'קומט. אין מיין arrangement האסטו anyway, איך רעד יעצט נישט פון arrangement. Right, but ער רעדט יעצט פון די picture, let us say ווען א מענטש ארבעט מיט עפעס איז דא א metaphor. איך ווייס וואס ער מיינט צו זאגן, איך disagree. ער מיינט צו זאגן אז זיינע ערשטע דריי albums האבן געהאט א train. I don't think so. That's what he thinks. אלע דריי, איך פארשטיי, איך זאג I don't think so, איך disagree. די האלסט מדריגה sound אנדערש, okay. מדריגה sound אינגאנצן אנדערש ווי מאך א ברכה, מאך א ברכה sound אינגאנצן אנדערש ווי שמילי טו, און On Stage האט זיך זיין distinct flavor. איך הער, איך הער. איך מיין, סתם אויב קען איך זאגן, איך מיין אז ס'איז דא סתם אזוי א מהלך אמאל א מענטש פארט אויף עפעס א highway און ער וויל נעמען א step back צו זען ווי שטייט ער אויף די וועלט, כ'הער. זיך מתבונן זיין. דאס מיינסטו צו זאגן? ניין, איך פיל אז שמילי אונגאר האט אויך א sound, און הערשי וויינבערגער האט א סאונד, און יעדע מענטש, נישט קיין חילוק צו מ'איז יא talented צו מ'איז נישט talented, יעדע מענטש האט זיך זיין סאונד. וואס מיינט סאונד? מיינסט צו זאגן style און taste? יא, style, taste, יא, סאונד איז א כולל פון די גאנצע זאך as a whole, so מיין זינגען איז אפשר נישט די most musical, but ס'האט פרייליכקייט און ס'האט character און ס'האט מער, ס'האט מער ווי just אפגעזינגען די ניגון און pitch און ארויפגעצויגן ווען מ'דארף ארויפציען. So איך האב געפילט אז די שמילי אונגאר sound אדער style אדער vibe וויאזוי דו רופסט, ווערט פארלוירן ווען איך ארבעט מיט א מיט א producer און ס'ווערט א צווייטע taste ווען איך מאך עס אליין. But אויב דארפסטו but אויב דארפסטו מארגן choose ן א producer, צוריק דארפסטו גיין next album מיט וועם גייסטו? דאס איז א גוטע קשיא. דו וואלסט געווען א שטארקע שטארקע contender, ווייל ס'איז plain comfortable און ס'איז גוט און ס'האט געארבעט. But ס'וואלט אריינגעקומען די component פון אפשר וויל איך try ען עפעס different, מ'האט שוין געהערט דאס, ס'וואלט זיין אנדערש. But honestly איך זעה נישט אז צו מאכן אזא מין אלבום פון צאמשטעלן 12 tracks. מ'רעדט פון 12 tracks, לאמיר זאגן דו צייטסט, געסט א קוק אן דיינע ערשטע דריי albums, לאמיר זאגן, כ'ווייס נאך נישט, די אלבום איז היינט ארויסגעקומען, און ביי די time מענטשן גייען הערן וועט עס שוין אביסל קלארער, but לאמיר זאגן דו געסט זיך א טרעף, אז למעשה האב איך נישט קיין יראת שמים, למעשה האב איך נישט דאס, למעשה וואלט איך געוואלט האבן אזאנס, למעשה וואלט איך האבן אזאנס, און לאמיר זאגן דו decide סט for whatever reason, כ'דארף גיין נעמען א producer, וועם וואלסטו גענומען? טראכט יעצט מיט דיין eeny meeny miny moe. קודם לאמיר זען ווער ס'איז דא. ווער איז דא? כ'האב דיר שוין געזאגט, אין ישראל האסטו אזוי. יוחי, okay, יוחי בריסקמאן, יצי בערי, אלי קליין. יצי בערי, לאמיר שוין זאגן, קודם די אמעריקאנער חברה. האסט יוחי. יצי וואלדנער. יצי וואלדנער. דני גראס. דני גראס. מענדי הערשקאוויטש. משה קרויס. שרגי גערשי שווארץ. גערשי שווארץ. נאכדעם האסטו פארטני. פארטנוי, מענדי פארטנוי, thank you השם. יא, פארטנער, like ער איז א producer, ער קען, ער איז נישט overpowering און ער סתם מיך לאזן טון וואס איך וויל. כאפסט? איך דארף טרעפן אזא מין producer. נאכדעם האסטו יצי, און יעצט האסטו יצי בערי מיט אלי קליין. א רגע, נפתלי משה, מ'האט שוין גערעדט נפתלי משה. יצי בערי אלי קליין. א רגע, אין אמעריקע האט מען שוין אלעס אויסגערעכנט. יא. נישט דא קיינער אין LA, נישט דא קיינער אין שיקאגא, אלעס איז אין ניו יארק, נישט דא עפעס וואס מ'האט פארגעסן. יוסי טיבערג. יוסי טיבערג, יוסי טיבערג איז א producer. יידל. יידל ווערדיגער. יידל produce ט אבער נישט קיין albums. זעסט יוסי טיבערג טראכט איך, איך בין אייביג געווען, איך האב אייביג ליב געהאט יוסי טיבערג, איך האלט ער מאכט vocals like no other, ביי אברהם הער איך קיינמאל נישט קיין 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 auto-tune און קיין Melodyne, איז איט just me? איך ווייס נישט, איך הער זיינע vocals זענען top notch, טיבערג. But אויך ס'איז נישטא קיין chemistry, כ'וועל דארפן ארבעטן דריי פיר חדשים just מיך אנצואווארעמען. 4 יאר מיינסטו? 4 יאר? וואס האב איך געזאגט? 4 חדשים. Sorry. ניין ניין ניין. Okay, כ'האב יא געמיינט 4 חדשים. כ'מיין, ווי לאנג record ט מען א אלבום? 6 חדשים? So די ערשטע פיר, I would just work on the chemistry. דאס איז אויך זייער שווער צו, מען דארף זיין vulnerable אין סטודיאו. מען דארף זיין vulnerable ווייל די voice איז נישט אייביג גוט, און נישט אייביג sound מען גוט, אסאך מאל איז מען הייזעריג, אסאך מאל קען מען נישט ארויפציען, און אסאך מאל you just don't get וואס מען דארף דא זינגען, אוי וקו, ניין ניין, אוי וקו, דריק די קוף, איך ווייס נישט וואס מען וויל פון מיר, איך דריק דאך דעם קוף, וקו רייף, און מען קען אריינגיין אין א פלאץ ווי מען הייבט אן ווערן פארשעמט און צובראכן, אויף וואס טו איך דא? So אז דו ארבעטסט מיט איינעם וואס דו האסט גוטע chemistry, ביסטו just comfortable. אויב פילסטו א טראפ אז יענער judge ט דיך, אדער יענער האט נישט קיין צייט פאר דיר, אדער יענער טראכט מיט אים ארבעט איך, איך וויל ארבעטן מיט פאוואראטי, בין איך stuck דא מיט אונגאר. אז דו הייבסט אן דאס פילן, ארבעט עס נישט. So צו האבן א chemistry, דאס איז זייער וויכטיג. Anyway, so מיט דיך האב איך מסתם די בעסטע chemistry, so דאס וואלט געווען אויך א מורא'דיגע plus. פאר וועל איך, אה, זאגסטו די reason פארוואס איך וויל מאכן א אלבום צוריק מיט א producer איז ווייל איך זעה איך האב נישט קיין יראת שמים, איך האב נישט קיין מאך א ברכה. לאמיר זאגן, איך ווייס דאך נישט. קען זיין איך האב דאך דא אבער אנדערע זאכן, איך ווייס טאקע נישט, I don't know. I really don't know. יצי בערי און אלי קליין איז געווען זייער גוט צו ארבעטן מיט. זיי האבן מיך דערמאנט אסאך פון דיר. On time, נישט גענומען קיין געלט, און. און מיט דעם וועלן מיר גיין צו א זכיה וואס איז די לעצטע, די אונטערשטע track פונעם אלבום פון שלום עליכם שמילי די executive producer הייבט זיך אן פרייען אז מען גייט שוין צו די לעצטע track. כ'וויל זאגן אז מ'זעט נפתלי משה אמת'ע producer, ווייל נפתלי משה האט געזאגט מ'גייט דא זיצן ביז פירע, און ער האט מכוון געווען צום אמת. געוואלדיג. Almost, almost. Alright, track 12, גיי, א זכיה, composed. די מחשבה פון א איד. וועלכע, ווער נאכאמאל דאס arrange ט? לערן גערי. גערי מיין איך הייסט ער, לערן גערי. But the composer איז אויך נישט קיין. ס'געווען א סייעתא דשמיא ביסט אנגעקומען צו צו LA. ניין, ער איז דא געווען, איך בין נישט געווען. אוי, ער איז פונקט דא געווען. יא, יא. און די ניגון האט אויכעט composed איינער א nobody. איינער נישט א nobody, א talented individual. Talented individual, און יעצט גייט ער ווערן באקאנט. די ניגון האט ער מיר געשיקט אדער ער האט עס געשיקט פאר ביידע? מיין איך נישט געשיקט. כ'ווייס, ער האט עס געמאכט פאר א בחור פאר א חתונה. יא. ווי נאר דו ביסט, וואס נאר דו טוסט, דיין כח איז אזוי גרויס. שריי אויס בקול רם, בחר בנו מכל עם, א זכיה צו זיין א איד. שריי אויס בקול רם, בחר בנו מכל עם, א זכיה צו זיין א איד. שריי אויס בקול רם, בחר בנו מכל עם, א זכיה צו זיין א איד. שריי אויס בקול רם, בחר בנו מכל עם, א זכיה צו זיין א איד. כ'האב זייער ליב דעם שטיקל. דאס. די זינגסט זייער גוט א זכיה, א זכיה. א זכיה צו זיין א איד. די מחשבה פון א איך וואלט עס זאל אריינמאכן, ער האט עס נישט פארשטאנען. איך פיל. כמו אזא גוי. א גוי קען נישט אלעס פארשטיין, right. דער רצון פון א איד, אוי דער רצון פון א איד, הארץ פונעם איד, דאס הארץ פונעם איד, די מחשבה פון א איד, די מחשבה פון א איד, די נפש פונעם איד, די נפש פונעם איד, דער רצון פונעם איד, אוי כ'קען זען אויף די picture אז דו טראכסט פון מיר. דאס הארץ פון ווער ס'גייט master ן מיין אלבום. דאס הארץ פונעם איד, ווי נאר דו ביסט, וואס דו טוסט, דיין כח איז אזוי גרויס. ברענג ארויף די volume אביסל. שריי אויס בקול רם, בחר בנו מכל עם, א זכיה צו זיין א איד. שריי אויס בקול רם, בחר בנו מכל עם, א זכיה צו זיין א איד. שריי אויס בקול רם, בחר בנו מכל עם, דאס האב איך ליב. א זכיה צו זיין א איד. שריי אויס בקול רם, בחר בנו מכל עם, א זכיה צו זיין א איד. שוועקי. אזא זכיה צו זיין א איד. גייט עס גייט אפ. איך וויל דא פארציילן א אינטערעסאנטע מעשה. די music געווען א סייעתא דשמיא ווי זיך צוזאמגעקומען די לעצטע רגע, ווייל ביז דעמאלטס איז געווען א arrangement פון א prominent arranger, נאך אביסל שטילער, און איך געדענק אז שמואל איז געטרייט צו record ן, איך בין נישט געווען אין touch, איך געדענק איין טאג זאגט ער מיר הערשי איך דארף א guide אויף דעם ניגון because, און איך בין ממש געווען choked, at that point איך האב געארבעט יעדע נאכט, און איך בין געפארן קיין ארץ ישראל, so at one point האב איך געבעטן מוצאי שבת, מיין ווייב האט נישט געוואלט, דאס דאס דאס, און איך געדענק איך האב געטראכט איך פאר דאך קיין ארץ ישראל, so איך קום אן קיין ארץ ישראל, איינס איך פאר דאך business, איך וועל אנקומען, איך וועל גיין אין סטודיאו, נאכדעם גיין צום דזשאב, נאכדעם אהיים גיין, זיך מורא'דיג, זיך ממש געגאסן. אבער למעשה. מעשה הקדוש ברוך הוא, ווייסט דאך ווען מ'פארט קיין ארץ ישראל שלאפט מען דאך נישט אויפן וועג, כ'בין אנגעקומען איך בין צוזאמגעפאלן, און כ'בין געשלאפן ביזן דזשאב, און איך געדענק נישט פונקטליך וואס איז געווען, but I couldn't make it, but וואס איך וויל ארויסברענגען איז, אז איך בין למעשה יא געלאפן נאכן דזשאב אין סטודיאו, און איך האב געטרייט צו זינגען, איך האב געטרייט מיין בעסט, וועגן די music מיינסטו? אוודאי! וועגן די music. געזעצט די music. די music איז מורא'דיג. דאס איז ממש ווי געגאסן, סייעתא דלעילא. Sound amazing. אינטערעסאנט אז די. אינטערעסאנט צוויי tracks וואס זיך ענדיגט מיט די ווארט איד. א פייער ברענט אין הארץ פון א איד. און דא אויך. אזא זכיה צו זיין א איד. Because that's the proudness און די pride פון זיין א איד, און נישט נאר דאס שמואל איז וויסן אז יעצט קען מען דא זיצן מען לאכט מען קוקט עס אן און אונז האבן יעצט די back stories מיט די details האבן מיר געהאט גערעדט פון דעם but אין די big picture inspire סטו כלל ישראל און דו ביסט משמח אידן, איך גיי בעזר השם מארגן זינגען ביי א חולה, און היינט האב איך גערעדט האט מען געפרעגט צו איך קען שוין די נייע ניגונים פון שמואלי אונגאר'ס אלבום, מען רעדט דא פון א סתם random ליד, איז דאך זאל מאכן עפעס אינטערעסאנט. Point איז האסט א זכי' צו משמח זיין, און same goes נפתלי משה, און סיי די music פון אמאל, איט קיפס אן גאוינג, ס'ארבעט. ברוך השם, ברוך השם. ס'וועט אפהילכן ביז משיח'ס טאג און ווייטער. מיטן אייבערשטנ'ס הילף און דו אין דיין דזשערני, דו ביסט אויך משמח, און נפתלי משה דו אין דו אין דיין דזשערני, נישט דא וואס צו רעדן, אונז אלע טוהן מיר הייליגע ארבעט און וויכטיגע ארבעט, און זעמיר אראפגעקומען פאר א תפקיד. און שוין, אז מ'גרייט זיך דא צו פארמאכן דעם פאדקעסט. מ'גייט שוין פארמאכן ווייל מ'פארמאכט סארי, איין זאך וואס כ'האב מיר געשריבן אויפן צעטל אנפאנג און איך וויל עס פרעגן. שור. די איך וויל מאוסט קודם זאגן עפעס. אדער יוני. ברוך השם שמילי, דו האסט א ביוטיפול קעריער, דער באשעפער זאל דיך העלפן פאר לאנג לאנג לאנג. אמן! נאו וואן איז טעיקינג איט פאר גרענטעד, נישט איך, נישט דו, נישט אונז אלע, און איי דזשאסט וואנט טו סעי, דאס איז א ביוטיפול ביוטיפול פארט אוו דיין קעריער, איי עם ווערי ווערי העפי ענד בלעסד טו בי. ביסט פראוד? זייער פראוד. ס'איז ס'איז שמילי איז עווריטינג. דער יו גאו, דער יו גאו חברה, אזוי. זייער גוט. און ס'איז ביוטיפול, דו גייסט ווייטער מיט דיין קעריער, באשעפער זאל העלפן זאלסט אנהאלטן די עמעזינג ברענד, יו דזשאסט, דו גייסט מחיל אל חיל, קיפ איט אפ, און אמן. איך בין דזשאסט פראוד צו טוהן מיין פארט. טענק יו, ווערי נייס, ווערי נייס, ווערי נייס. און וואס איז געווען דיין קשיא? צוויי זאכן, קודם גם אני מצטרף להנ"ל, נאכדעם וויל איך סתם אדרעסן, כ'האב געזען פריער אזוי צווישן די שורות האב איך געזען האסט מיר געשריבן זייער א שיינע שכוח אינעווייניג און איט וואס טאטשינג, שיינע ווערטער, רמז, געשמייכלט, אה. איך גיי מוזן זאגן גם אני מצטרף. גם אני מצטרף, נא. וויל איך פרעגן, דו האסט אונז אויסגעפרעגט, אונז האמיר אויסגעהערט, אונז האמיר געקאמענטעט, אונז האמיר גערעדט פון סטאריס, מעמאריס, און איים שור וואס ס'איז איז עס און ס'איז גוט. די מאוסט אינטרעסטינג עקספיריענס פון די אלבום. איז א גוטע קשיא. די מאוסט אינטרעסטינג עקספיריענס. איי שוד סעי עז א האול איי גאט טו נאו מייסעלף. איך האב אריינגעטעפט אין שמילי אונגאר. זיין מיט א פראדוסער, זיין מיט איינער וואס נעמט קעיר פון אלעס. איך פלעג ארויסוואקן פון סטודיאו, איך האב נישט געוואוסט, האסט מיך געזאגט, כ'האב דעם, די ניגון איז געענדיגט, און איך האב געפרעגט, יא, זעמער דאן מיט וואקעלס? איך האב וואס איך דארף. כ'בין אנגעקומען אין מיין קאר, האב איך שוין געהאט א באונס, ס'איז געליגן, ס'איז געווען געטון, ס'איז געווען וואס איך האב געדארפט. כ'בין אנגעקומען אהיים, האב איך שוין געזען א צעטל וואס דו האסט ארויפגעשריבן, אקעי, טרעק וואן האט זיך אנגעהויבן אזוי, איך האב שוין געהאט אלע צען טרעקס אויסגעלייגט, און כ'האב נישט געוואוסט, ס'איז יא אריין אין קאפ און מח אין דעם. און איך האב גענומען זאכן פאר גרענטעד, און נישט נאר איך, עניבאדי וואס ארבעט מיט א פראדוסער וואס די פראדוסער נעמט קעיר און די זינגער איז דער וואס זינגט נאר און נאכדעם האט א פראדוסער וואס אווערסיט די גאנצע פראדזשעקט, איז מען ווייסט נישט די עכטע ארבעט וואס גייט אריין, איך געדענק דו האסט מיך געזאגט נאך א אלבום, כ'מיין נאך א אלבום, נאך אלע ארבעט ווען מען האלט צום סוף פון די אלבום און מען דארף אריינלייגן די כוחות און דו האסט געארבעט נעכט און נעכט אין סטודיאו, און איך האב נישט איך האב נישט פונקטליך פארשטאנען וואס טוט ער וואס דארף מען, מען האט דאך שוין געענדיגט רעקארדן, מען האט דאך שוין געמאכט קווייער, ס'ליגט שוין ביי די מיקסער, וואס האט ער ארבעט? און למעשה סאו וואס כ'האב מיך געלערנט איז אז ס'דא אסאך אסאך חורין וסדקין, ס'דא אסאך קליינע נואנסעס וואס וואס קען זיין סעטבעקס, און א קליינע פיצי זאך קען דיך קען סעט יו בעק פאר א חודש צוויי חדשים, יעדע זאך נעמט לאנג, סאו די ביגעסט עקספיריענס איז טו געטינג טו נאו מייסעלף, און מאכן אייגענע דעסיזשענס, נישט נישט ס'איז גרינג צו לאזן יענעם מאכן דעסיזשענס, באט ס'קומט א פוינט אין לייף וואס דו מוזט אליינס מאכן, און אויב ס'איז נישט קיין גוטע דעסיזשען, טו און איט, טו און אפ טו איט, און זאגן כ'האב געמאכט א מיסטעיק, און אז מ'לערנט זיך פון די מיסטעיק איז עס שוין עפעס, איז שוין א פלאס. סאו סאו איי ממש איי גאט טו נאו מייסעלף. אקעי נאך איין זאך. אן א פאן אן א פאן נאוט, געב אונז עפעס א גוטע פאני. עפעס א פאני סטארי. א פאני סטארי? Wow. איך דארף זאגן פארדעם וואלט איך מיך אפשר עפעס אנגעגרייט. דו ביסט דו ביסט ספאנטעניעס, אז נישט דאס מאך אויף עפעס. וויאזוי גיי איך דיר געבן נאך א קוועשאן, וועסט טראכטן ווי יענץ אויך, יענץ האב איך דיר געוואלט פרעגן די לעצטע זאך, וואסערע עדווייס קענסטו מיר געבן, האסט געמאכט יעצט א אלבום און איך מאך יעצט מיין ערשטע אלבום, דו קענסט מיר זייער גוט, קענסט מיינע אינס מיינע אוטס, מיינע חסרונות מיינע מעלות, וואסערע עדווייס קענסטו מיר געבן פאר מיין אלבום? מארקעטינג. מען פארגעסט אז מען לייגט אריין אזויפיל ארבעט, 2 יאר צייט, 150,000 דאלער, יעדע טרעק זאל געלונגען, און מען פילט ס'קומט סוף אלבום מ'איז שוין אזוי דרעינד און יו דזשאסט וואנט טו סי איט אוט, און מען זאגט אקעי מארקעטינג גייט קאסטן 30,000 דאלער, ביטווין די באס סטאפס און ביטווין די עדס און קול מבשר און געטינג די ווארד אוט איטס גאנא קאסט יו טערטי טו פיפטי טאוזענט דאלערס אין ארץ ישראל קאסט עקסטער און דא און די זינגער וואס איך ביסט משוגע מען געט עס ארויס און מען פאוקעסט נישט אויף די מארקעטינג, נישט ס'איז א ריזיגע פארט ס'איז קי. ס'איז key, that's where the rubber hits the road, you wanna get the word out, קיינער האלט נישט מיט פאר 2 יאר אז דו האסט געמאכט א CD, קיינער קערט נישט אז דו האסט געספענדט 150 אלפים, אויב זיי ווייסן נישט פון די אלבום, האסטו גארנישט דערפון. So דארטן ווי מען דארף ספענדן די געלט, to get the word out, אז מענטשן זאלן פון דעם וויסן, דארטן טראכט מען ס'איז גוט, איך האב דאך שוין אריינגעלייגט אזויפיל ארבעט, איך האב שוין א שיינע cover, I'm good. און דאס איז א גרויסע טעות. כ'האב דיר פארגעסן, איך מיין כ'האב דיר געזאגט, איך בין געווען אויף קול מבשר 2 וואכן צוריק און ער האט מיך געגעבן אזא, דו קענסט מאכן א אינטערוויו, כ'האב נישט געוואוסט וואס ער וויל, און ער געבט א גיי איבער א ליסט מיט זינגערס אלבומס, און ער ענדיגט דעם לעצטן אלבום, זאגט ער אחרון אחרון חביב, איך בין געווען זיכער אז יעצט קומט שמילי אונגאר, אחרון אחרון חביב, ווי דיין על, זאג איך אים, ביי יענעם אינטערוויוער, whatever, זאג איך אים, pause, דו ווייסט שמילי געבט ארויס אלבום? שמילי געבט ארויס אלבום? זאג איך אים, יא, שמילי געבט ארויס אלבום. דאס הייסט ווען? זאג איך אים נעקסטע וואך, 2 וואכן ארום. אז, okay, געב מיך א רגע. Okay, און מ'גייט מאכן 19 אלבום, כאפסט? So the point איז, אז יעצט ביסטו אויף יעדן status, יעדן טאג א נייע ווידיאו, ולא דרכיכם דרכים. דאס איז א חידוש. דאס איז א חידוש, און דאס איז א hit, און דאס איז ווארעם, און דאס איז, וואס היינט דאס איז קלאסיש. קלאסיש. וואס איז מארגן, קענסטו זאגן? מארגן, מארגן קומט א music video, ניין, וואס, יא, מארגן קומט נארמאנ'ס יוגערט. So וואס איז דעמאלטס דאס? און דארטן טרעפט מען א נצחי, א ניגון וואס איז נצחי. כ'מיין דאס איז אין דיין line. נצחי איז צאלי'ס line. צאלי'ס line, וואס ער האט עס געקודם געברענגט. איך מוז דיר זאגן, סעם קאפ, איך קען אים at least, און כ'מיין, נפתלי משה קענסט אים אויך, ניין? סעם קאפ? זייער out of the box און ער איז זייער bold, און being your character, bold און חסידיש און like, ס'פיט. די ליל שישי, מ'עט דא רעדן א שמועס פאר 1000 מענטשן, דאס suit דיין character, און ער האט עס ארויסגעברענגט פון דיר אויף זייער א שיינע שטארקע bold אופן. ברוך השם. דאס איז א, פארשטייסט? ס'איז א חידוש, דאס איז So די marketing איז ממש א געוואלד, מורא'דיג מורא'דיג שיין. האסט נישט געענטפערט א fun story, but I guess. די גאנצע process as a whole איז fun, fun מיין איך נישט אזוי קינדעריש fun, ס'איז fulfilling, ס'איז satisfying, און מ'טוט עס אין א גוטע spirit. איינער האט מיך נעכטן געזאגט אזוי ווי דו realize וואס פאר א מתנה ס'איז צו ארבעטן מיט עפעס וואס דו האסט ליב און עפעס. יא, 100%, 100%. פארצייל מיר פון א זינגער וואס האט געהערט די אלבום פארדעם און איז געווען jealous. So קיינער גייט מיר נישט זאגן אז ער איז jealous. אבער וועם דו מיינסט, דו א זינגער וואס דו מיינסט ער איז אלע jealous? פון זיי, אלע הערשי. יא? אלע קוקן, אלע זענען אזוי jealous, ווייל ס'איז, you know, סייעתא דשמיא. סייעתא דלעילא. סייעתא דלעילא, איינעמ'ס phone דריזלט. מיין phone. אה. צייט איז זייער טייער, געלט קומט און געלט גייט, אבער צייט, ס'ווערט ווייניגער און ווייניגער, און איך האב מיר אוועקגעגעבן פון די צייט פאר מיך און פאר כלל ישראל, און ס'גייט ארויסקומען א געוואלדיגע קידוש השם פון דעם, איך בין זיכער, מענטשן גייען הנאה האבן, און ווי זיך ענדיג אלעמאל, אז דאס איז מיין פאדקעסט. א גוטע נאכט. Thank you. כאפסט? כאפסט? אזא זכיה צו זיין א איד. שמילי! דאס איז מיין פאדקעסט.